Tiɛ ti good morning. So ɛn yɛn just mi tɔn ma lat ni ɛ gat amar ɛ video di jɛk ni ma lat. Ba tiɛ kɛ cuɔ̱ŋ bä. Ɛmɛ guic mɔ da tiɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. But ci cak bä jɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ because you know, the confusion, there is a problem. Confusion a problem. But ba lɛ kɛ di bol kɔs kɛ thil mi di mi ko rɛ cɛ gak bä tu ɛ gat amar, I know that is sometimes you feel hurt when there is anything. But if there is something, yeah, going on in Gambela, la bi bä bä gak bä bä duac piny, bä bä duac piny. Bä thilɛ dee kɔ. Okay, let me play this song. Then I think let me give myself maybe 20 minutes. So because tɛmɛ dit mi lat alɔŋ. Naka dit duel kuɔth mi. Jɛn dit duel kuɔth mi ci payɛ dit mi dit mi kan mɛni. Dit duel kuɔth mi na. Hello. Oh, thank you, thank you. Thank you, Uncle. Good to see you. Just maybe two verse, remember the Bongo Kamada. Yeah, no, but I've seen it, but I like the Lord that I walk with, which is so good. But sometimes, people. It's for everybody. Yeah. But I feel Mi ca lat jɛn. Kä kɔn nɔ dhɔr bär na ya dee mɛ päl. Ca ya dee mɛ päl. People. Ba ji̱ naŋ kä kɛɛt ko̱r mi dɔ̱diɛn. Kɔn ti ram mi lany kɛ na kɛ ba. Ni ɣän i̱ like the end appeal ko. How, why? I didn't want to insult it. Anyuak, maybe ci wee experience ma dɔŋ ɣän jari yieen kä. And then that is only one thing that, because I feel like, even though they are really doing wrong, and then I can correct them as a human being. Ko mi lät yɛn ca ji̱ pen mar kɛ bär. Ban ŋäcni yɛ bär lät kɛn dueer wä to. Mi tëëk dueer mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lat ni ɛn yɛ yieen. Cien dee nyuur guɔ̱mɛ ila jɛ, okay. Nuɔ̱ɔ̱ri they doing good when they are doing wrong to Anyuak. But Anyuak, they are the one who do the wrong thing. Right. I feel pity Gadama. Because imagine, mi ca ji̱ jek kä kɔnɔr. Kui̱ kɛ jɛ liŋ ni ji̱n kɛ ruac. Dee ji̱ nyäk. Dee ji̱ nyäk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee ji̱ nyäk kɛ bär. Kɛ ɣöö thilɛ bär yaga. Thilɛ bär bä kui̱ thok bär. Ɛ yɛn ni ma dɔ̱ŋ ŋäc thok bär. Thilɛ bär mi kui̱ thok bär. Ɛ run ɛ kɔn mi yi lɔcdu thia̱a̱ŋ ko̱o̱n nɛnɛ i̱ bi ji̱n ɛ bär mɛ ci ben te kui̱ kɛ mɛl in di ilɛ läŋ kɛ thok bär. Cɛ bia nyiɛ kɛ ŋu kɛ di̱t jiöt kɛ ŋu kɛ something that mi ci rɔ bär thi̱n mi ci yɛn wä ɣɔn yɛn ɛ dhok bär yɛn rɔ bär cɛ liŋ. Cäŋ ni language la di. Ɛ cäŋ ni kuɛn bä mi ci kuɛn kɛ na. You didn't portray your family as well too. You have to judge people a way nan ɛn lat kɛ ŋuak ci jɛn. Nɔmɔ kan nɔ. Ko ji̱n rɛth ji̱n guri rɔ kɛn a for no reason. Mi di nuɔri kɛ duer just la ni jɛ ti yɛn kɛ duer. Thil reason mi dɔŋ di wä ɛ ba ni lɛ ni ɛ cia nɛ mi bi lɛ ni ɛn so on. Mi kuc lɛ mɔn mi gɛri mi moc kɛ. Min moc kɛ ŋa̱t di. Ba kulɛ lar ni. Mi moc ji̱ jak wä nɛ bi lɔcdu bɛc ti wä nuɔri ŋu. Dhɔrun yɛn ji̱ guan mut go̱o̱t. Ŋot bä. Oh, I don't know what to say actually. Yeah, I don't know. I just don't know you. Dhɔr guan mut go̱o̱t right. Nɛy ti nyiŋ kä Gambɛla cɛ dee bar mi di dee dhɔr nan dee päl mëë dan i̱ kɛ bar bä kɛ kuany luath than no. It's only you, right? You the good now. Ci video du kɔn ci tɛkɛ tam mi a gak nyit ni kɛ nyam mɔ. And then you have to ala wä ci cuɔ̱ŋ kɛl kɛ nyam kä ci rɛ go̱r kɔ. Bi bä gak kɛ ji̱ and then ci block ma duŋ wa ca wä rɔ kɔn i̱ ca no̱o̱ŋ a nɛy ti la ya no̱o̱ŋ kɔ mi tëëk mi lo̱o̱k kä ji̱ ba ji̱ rɔ kɔn ba ji̱ kueth ji̱ mad person ji̱ di̱t ni and so on. Ci ram kɛl wä ɣän ɛmɛ guɛy ɛ tëë gar bä kɛn and so on. Gat man ŋu bi rɔ no̱o̱ŋ riɛk. Ko I am telling you mi ci wä Gambɛla bɛ nan ɛ cuŋ rɔ wi̱i̱ yiër kä kɔn nɔ dhɔr bär na ya idɛ mɛ päl. Ca idɛ mɛ päl. Ɛn la di ɛn rɛn mi la wi̱i̱ kä social media ca idɛ mɛ päl. But sometimes you have to judge people in a good way too. But ca gua rɛn. It's not even fair. Ya na mɔ. Kan nɔ ko ci rɛ go̱r ko bro go na ko guic kɛ ji̱ ci jɛn. Cäŋ ni nuɔ̱t dee nuɔ̱t nak dee bar nak ko bar mu kɛ ji̱ nɛn wee nɛn ga̱r ku da̱ŋ bakɛn. Ɛn wi̱i̱ ku i̱ ŋa̱ni i̱ gua̱a̱r dɔɔŋ i̱ cualɛ dɛn guc kɛ. Thil ram dee mili. Nobody can even understand dhɔr bar, no. Ci wä kä generation ni da̱ŋ di̱t täm. Dhɔr bär. Bär pua̱ny kiɛn kɛ nyiny kɛn gaat kiɛn la kɛn a näk ni kɛ a kua lar nɔn ci language la lat kɛ jɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn. But pua̱nydu, you are really long way kä ɣöö bi ji̱n ŋa̱n. Ciötdu kɛ ciöt guur kɛ ciöt guur dɔ̱ŋ kɛ diɛl kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱ri. A yɛn nyuuth ni ŋa passport thilɛ bar ɛ thi̱n. Cä gɔaa. Ɛn inɛ ji̱n mi ci ji̱ rɔ jek bi rɔ jek bi te kä against your own community. Every time, 'cause sometimes you have to judge yourself. Sit as a human being. Judge yourself. What I'm doing wrong? A ji̱ ca judge ni dee kɔkiɛn. You think you doing good, right? You're not doing right, actually. You doing wrong to yourself. People, they think ci kɛ mental problem. They think a ji̱n drug, you mocking something. They think a ji̱n ŋu cuali di drunkard. Because imagine, your community is your community. Ɛn i̱ yɛn mi la nuɔ̱ɔ̱ri duɔ̱ɔ̱r, lät kɛn mi jiääk alɔŋ kä bär, lät kɛn mi bär kɛ mi jiääk. Ɛ yɛn ba ŋä kueth ta̱a̱ kɛ right. But cin bi kueth ni gɔaa, and then I have to educate them kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa. Mi lät nuɔ̱ɔ̱ri bä lät kɛn mi jiääk bä cɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱ri bä dee kɛ educate kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa, kɔ mɛ lät yɛn kɛ ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱ɔ̱ri mi jiääk. Ba nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ, ta̱a̱ kɛ lɔŋ kɔ bikɛ duɔ̱ɔ̱r ma lät kɛ na. Ta̱a̱ kɛ lɔŋ. Because when they get up, they act. And our action, when they take it, it just is out of control. Ciɛ jɛn kuɛ la tekɛ wi̱i̱ mi di̱t kä social media gua. Jɛn kuɛ la tekɛ wi̱i̱ mi di̱t kä social media. Bia ti jiɛk lät kä nuɔ̱ɔ̱ri, bia ti jiɛk lät kä nuɔ̱ɔ̱ri, mi na ti ni thi̱n, mi na ti ni thi̱n. A ni kɛn yɛ ŋäc, cia raan a guamɛ, bia kɛn diaal ti la̱t kɛ kä na. Ni mɛ ti na kä teŋ ni. Ɛ i̱ teŋ mi kɔn wä ni nuɔ̱ɔ̱ri, mɛ ba wä kɛ lo̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p bin diaal. Mɛ teŋ ni te ci wä liet, la kueth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni wi̱i̱ carä. La kä kueth kɛ kɛn cieŋ wä ni kɔn ti. Pala bär ku bɛ ni kɛ wä ci wä nɛnɛ. Ala kɛn a lat yin wä ni na lo̱ŋ juɔl mi bär. Ci nuɔ̱ɔ̱ri na nuɔ̱ɔ̱r juɔl bär kɛn bär. If you want, ko everything you have to be against nuɔ̱ɔ̱ri. Use another language. That is, I'm begging you guys. It is just simple. Ko bi tekɛ against the community min bi thi̱n. Mi your name in that community. Thilɛ mi ciɛ ciɛny thi̱n. Kä bi ŋot kä ɣöö kukɛ insulted bi rɔ kulɛ jiäk. Let's say community du kɛɛliw mi tëë ka again, you check yourself. You doing wrong. Unless di tekɛ few people kɔ ca ran na kɛ area. Check yourself. Cieŋ ran ji̱ rɛ̈th bä. Rɛ̈th bä, cieŋ ci ko̱r ben tuɔɔk, kamadan kui̱c mi, ala kui̱dan kui̱c mi kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. I know what you were doing. Ŋut ku, ku preach ji̱n nuɔ̱ɔ̱r, ji̱n gan nuɔ̱ɔ̱r ɛn ji̱n. I don't know. I just feel pity for my nephew. Again, my nephew, ku he's really doing a lot of damage. Ci jɛn, ca gua, ku rɔ jak ku nɛnɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱ri di ŋuan a nyieri for no reason. Kɛnɛ yieen kɛ thɔŋ mi ko kɔn ŋa̱c ji̱ jɛn dee kɔrɔ mɛ dan la bee gua̱a̱ mɛ bɛ ben kä la video. I'm a landlord kɔn diaal, yes landlord, yes landlord. Ko ci nɛ go̱o̱r i̱ bi nɛ gua̱c kɛ jɛ hɛ landlord. Yes, this is landlord, yes. La cual kɛ coni i̱ ci landlord ben, i̱ ci landlord ben. Look, ya mal mi gɔaa nyam mal teti. Look, we give you your title. La rɔ rɔ kuli landlord, we say yes. Ci ben kä ci, oh, bring your womb, bring landlord, and so on. Ci jɛ, an ɛ ci wur nɔk di cie muɔri. But ko bi raar wa cuŋ social media, i kuthini nɛy di la cie muɔri. Use Anyuak language. That is what we want. Instead ko bi ben, thili, cɛ ŋa thok bär dee ŋuɔr blue. Dee ran ŋuɔr blue, yɛn ran ran thok bär. Kä ŋuɔr ɛ jɛn ko bär ko kɛ depend. Really? Ti gua. I like that gentleman. Cɛ lat kä wä ni kä ni mi ni kä tuk ni mi na ni kä wä halɛ pala. Take a both side and then he judging them ko kɛ family de. She should not choose one side. La nyuri la disappear for a reason. Ko cɛ go̱r ko wä nɛ. But kui̱ mi cɛ bär nɛn bä kueth kɛ nuɔr bä tu. Mëë danɛ wee kä cu wä ni cɛ kä cu ja̱a̱n because wee kä jiök nɛ no, this is not the right way. Ala wä nɛ ti dɛ nɛ mɛ nɛ cuɛ plan kɛ ni kɛ Dinka language. Kɔn diaal kɔn di confuse kɔmɛ. Kɛ nɛ use ni thok nuɔrä. Which is good too. It's good ko ba liŋ a ja̱a̱ŋ diaal ko ni diaal ni kueth kɛ nuɔri kɛ duŋ ko bär. Cɛ wä plan kɛ duŋ cɛ lat kɛ thok nuɔrä dɔ̱ŋ ci ja̱a̱ŋ diaal dee liŋ. Cɛ wä lat kɛ thok ja̱a̱ni ɛn ca lat. Ca liŋ ni diaal. Which is good. Ɛ jɛ ram mɛn dee kɔn ŋa̱c. Kä kɔn diaal kɔn ku wi̱i̱r kä social media. I think she's really close to Anyuak than all of us, even though te kɔn Anyuak kɔn nɛy dee kɔ̱kiɛn diaal thi̱n. Ko jɛn man. Palä ɣöö dɔ̱ŋ i̱ bi tekɛ two, three, four yɛn i̱ bɛ wä guut ɔ. No. Ca ran pen ɣöö nɛnɛ ci kɛ rights ko bi na bikɛ lɛl. But cu community du kueth. Community du yɔ mi bi ben thi̱n cu ci insulted. Mi tëëkɛ duer mi guic ji̱ la̱t kɛnɛ mi te bär kɛ duer moc kɛ duer. Because ca ji̱ bi lo̱k bär ni yɛn ca bi lo̱k to bär tomorrow la kɛnɛ bä guamɛ kɛ kɛn ci kɛn a kueth. Why? Because la̱t kɛ mi naan guic jɛ i̱ wrong kä kɛ. Because la̱t jɛ kɛ way mi bi kɛn understand. I̱ ko mi la̱t kɛnɛ ni ɛn ko̱ri ti ni ɛn ko̱ri tɛ̈r kɛ ti mi cäŋ ba kɛ displace is cause kɛn kɛ nɛy ti cause kɛ this reason kɛ you have to give people point. Cia kɛn ɛn mɛni wi̱c jɔw wi̱c lɛ yesterday kä kuɛ comment kä my video guamɛ. Did he insult me? No. Ɛn ɛ amɛ kucɛ insulted ɛ kucɛ lɛ kueth useless kiɛ ŋu. Cɛ insulted a little bit, not that bad too, but because ciɛ ni nhɔk ko the Anyuak people, they going through it because of him. He's the one who caused it. Kä kɛn ŋä kueth ci ŋä garɛ dɔ̱diɛn ɛ cuɔl ɛ Abɔŋ ti kɛn ŋä kueth as well. Why? Because ɛ wɛy nan kual lat kɛ ku this you Anyuak ti yɛn kɛ duer inɛ ti yɛn kɛ duer inɛ ti yɛn kɛ duer inɛ. Mi lat in wä nuɔri ti kɛ duer inɛ ci kueth in nuɔri. I think te ram dee nɔ di jiɛk ji̱ lɔ. The reason you insult in Nuer is what reason? Te Anyuak people kä kɛ right kä bikɛ Nuɔri kueth. Because mi tëëkɛ mi lo̱k kɛnɛ. But parɛ ni nyiti ti̱ti̱ cien bi lo̱c kä yɛ buk te ram mi ci video dee ciɛ lo̱c ciɛ jɛn thil mi bi ɛ naŋ thi̱n kä panɛ luäk ɛ luäk cɛ wä cɛ wä. Puɔ̱ny bar guɔmɛ kä ci kɛn kueth. It's because the way lat duɔ̱ɔ̱r. Nyuur and educate yourself. Ey, ca Anyuak, ca ka lɛl ni, ca lɛl ni kiɛn ma cin 2013. Ɛ lɛl ni anaŋ ka Anyuak. A kuan lar ko, ka kuan kɛ wi̱i̱ diaal tɔn, ko tu diaal tɔn, tuɔɔkɛ. Cäŋɛ ni, kɔn diaal kɔn generation mɛ kan kɔn ni da̱ŋ. Mi tekɛ lɛl ni Anyuak ti ca naŋ long time ago. But even ni itäŋ wan mɛ. 80 plus. Wi̱c lɛn diɛn ca naŋ ka Anyuak. Thilɛ lɛn. There is no lɛn mi ca naŋ ka Anyuak. A ciɛ mi dee ji̱ kɛ ben tekä pät pät kä social media. You guys grow. It just is, it's other people feeling shame. When you see someone who cannot even speak their language, and then ja thin guɔmɛ, kueth these people, kueth Nuɔri ni kɛ thok Nuɔri. For what reason? Landlord. Landlord, you have to go back. Rɛy bär. Ko cɛ ni wut kui̱ thok bär. Cɛ ni wut dɔŋ kui̱ thok bär. Mi guan guan nɔ guan nɔ dɔŋ jɛ. Yeah, maybe wut dɔŋ. Dɔŋ ca ŋi̱c. Mut dɔŋ ca ŋi̱c. Ma dɔŋ ŋi̱c. But I don't think so. Kuak ŋäc thok bär nɔ. Cɛ thok bär cɛ ŋäc. But cin mi jiök ci tekɛ rac ba cu kueth. Cu na lac jɔ. Ca yɛ lo̱k nɛy riaal, ca yɛ lo̱k nɛy ti tekɛ Libya, tekɛ thin mɛ ja̱a̱ŋ kä Libya. Ti ni Nuɔ̱ɔ̱ri thin kä Libya kärɔ. Mɛ bikɛ ni kä ŋa̱t idu. A ji̱n South Sudanese mi Nuɔ̱ɔ̱r. Kui̱n yɛ lar ɛn Anyuak nɔ. Thilɛ jɛ. Document ni ku 100% ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Don't, please, guys, don't put yourself down like this. It is sad. It is sad looking at you insulting Nuɔ̱ɔ̱r. Ku ji̱ thok bär, a yɛn jiök ji̱ bär, ruac ni kɛ thok bär. I want to know. Hey, may that my grand grandfather like myself, and you get it. Yes, my dad, my grandmom, she's Anyuak. I don't know even Anyuak language, even. Oh, they are introduced. I just know who my grandmom, she's Anyuak. They ŋu word bär tɛ nyin because, you know, I cannot even say anything. A jɛn ɣa̱a̱y ŋu nonsense ni ti kɔn ɣa̱a̱y. But ci deep language, know the language first. Gat ma go back home. Learn thok bär. Yɔ ci ben bi nɛy ben kueth, kueth nɛy kɛ thok bär. We like that. Ko mi kueth nɛy kɛ thok nɛy ni tɔ̱tɔ̱. Mi ji̱ ram mi wɔɔr ja̱a̱ŋ bä. Ko wä go̱o̱r wä bi nɛy kueth kɛ thok ja̱a̱ŋ bä. Kueth nɛy kɛ thok ja̱a̱ŋ, we like that. Ko ci nɛy ŋa̱c, you are not a part of us. Cu nyuur kä wä bi rɔ cɔl a lɛn wä. Ɛ kä bi nyuur kä community, kä computer. You insulted Nuɔri. Shame on you. Shame on you. It's sad. Bi Nuɔri bi wä kueth, hey to that. At the end of the day, ɛ ji̱ Nuɔr. Thilɛ language mi ku speak ɛ duel, then a thok Nuɔra. Ɛn ya yɔt kä bar ciɛ dämi tekɛ 1 minute speaking Anyuak language. No. This is the advice I want to give you guys. That one is not good. Learn thok bär. Yɔ bi ben nyuur kä social media, bi entire Nuer community, bi kueth kɛ kui̱ kä thok bär. We like that. Man mi gua. Ɛn a thok ci go̱o̱r because imagine kɛ bi raan diɛl guic kä social media ɛn nɛy ti tekɛ tɛr kɛ Nuɔri cɛ wä thaay kɛ kɛ. That one, that one alone. You can't even ask yourself. Even mi cieŋ wä ni ji̱n kä bathroom bi rɔ a thiec ji̱n kä ruac. What I'm doing is right or wrong? And why I have to be against my community every day? What is wrong with me? You can judge yourself. Judge yourself. Instead ko ba ji̱ categorize a la mental illness, mad person. Di ni. Ji̱ mi kuth kɛ ji̱ mi nan gat amar kä community wä thiaŋ piny. Di ŋin wä, yeah, mad man. Kä ma ciɛ guɛy yɛ tëë gar bä kɛ. You see? Kä ci kɛ ŋgɔk. Ciɛ ji̱ ram mi jiäk, but jɛn wä ciɛ lath wi̱i̱ duŋ bärɛ mɔ, ciɛ jɛ, you know, päri ta̱a̱rɛ. Don't worry, everybody. Ci rɔ la lo̱c nyɔk. This topic is for everybody. Oh, yeah, man, you go. This topic is for everybody. Yeah. But I pity my nephew. Ku ci rɔ go̱ri dee ham. My nephew is alone, my nephew alone. Mi ram rɔ ku ŋic. Mi ti kɛ area bi rɔ ŋic ala ji̱n. Okay? I don't know. Nya thiaŋ ti kaani. Canɛ ɣän ɛ lip ɛn ca thuɔk. Ran wä ŋi̱c ala jɛ. Ala wä kɔn. An a ŋu lo̱k ben kɛ jɛ mɔ. Ɛn go̱o̱r wä ba kɔ gak jɛ mɔ. I feel my nephew. Bɛ bi yɛ kuɔcä kueth kä cin den kueth. I just feel for you. Kuɔcä kueth, kuɔcä kueth kɛ. An a lo̱k ji̱n kä a liŋ kä lo̱k ben. Ya cɛ rɔ nyɔk ɛ lel ɛn lo̱k ben bi nyɔk ba del guic tɛm. Jɛ na mɔ, and then bi nyɔk ni nya thiaŋ. Ja ka diŋ yɔ cɛ rɔ cancel gua̱a̱m ba kul nyɔk a hat ya. Jɛ na mɔ ba pek thin. Ɛn kɔn thil ram mi kɔ control ni ɛn yɛn ɛn a lar i̱ bär tɔ, I didn't feel like ni ɛn yɛn ɛn bɔ. I didn't feel like, oh, ya bi ni nya thiaŋ. I didn't feel like, oh, ɛn i̱ dee bär dee bi kuth. My spirit gaŋ ŋä ko dee bär dee bi kuth. That is how it is. Kä thilɛ nuɔr mi ciɛ mi jɔk why you say something like that. It's because that's how I feel. I didn't feel good. Thank you, ni. Thank you, ni. I didn't feel like, oh, ba bär kuth. Kä thilɛ nuɔr ci mi ben kä ŋä. You know, bi. Ɛ jɛ ba lo̱ŋ a la people jɛ ba lo̱ŋ. Video na pɛn na ben ŋu. Mɛn nyɛ ma lo̱k ŋu nɔŋ jɛ. Ɛn nyɔk ɛ guic. Ɛ yɛ guic ɛ kä lanyä. Bi yɛ kuli jakä request. Ɛn ci send invitation. Teddy. Mal, Mal, my beautiful sister, how are you? Sarah. Teddy. Ana ji̱n ka diŋ. I think bi duŋni ni tëë mi ca yi dee a thin fat. Teddy, wä bi ram lɔŋ i̱ kärɔ. Yɛn ko ɛn ba kɛ peace. I feel sorry to my nephew. Wä ciɛ bi liŋ ɛ, and then bä wä kä my block list bä wä kam raar yɛ bä kurɛ bä ŋa kä ŋa̱a̱n ti. Why? Kä cɛ dee ruac thok bä rɛ ŋuɔt kɛ ni an ɛ bɛ lɛ an ɛ ŋuɔt dok yɛn ben ɛ nyaman nyakä ŋuɔt an ɛ ci nyɔk ɣɔt ruac kɛ ɣöö no̱o̱ŋ ɛ ji̱ rɛc kä luk ɛ ben kä ci nyaman wä ben. Ɛ ŋa ci lac ni yär ɛ luk ɛ ben an no̱o̱ŋ rɛc ɛ why? Ciɛ mɔ wi̱i̱ kɛ tayɛ, wi̱i̱ kɛ tayɛ. You wi̱i̱ kɛ tayɛ. And then I want people to learn the other people language. Mi go̱o̱r wä bi support ni Equatoria, learn their language. And then bi ni wä kɛ thok Equatoria. Mi go̱o̱r wä bi support ni Bär, learn Bär language. Yeah. Okay, okay, yeah. Mäni ji̱ nyamal bä ci wä jɛ kä duŋdu nin. Yeah. I think they could have done that, because, you know, I'm not in a position ko bana correct, but this is advice I give. Ko I value the mar. I value the mar, but yeah, man, you looking bad. You looking bad from, and like if 100% of your community, they don't like what you doing, turn away from that way. It's not even good for you. It's not even good for your kid. An a te di dɛ bä nyɔk a jiŋ ŋui̱ tuɔɔk a pan in gak kɛ ni jɛ wi̱i̱dä. Why technical, huh? Hey, nyɔmal ji̱ lɛl ɔ. Ɛŋu tuɔɔk ɔ? Ciɛ ma ci na bä an a ji̱n ni kä ci nyɔmal bä kä ci an a bä ca jiɔn ni ta kɛ technical issue. So ram a ran mo jɛ credit kä what is going on between Nuɛri kɛnɛ kɛn Anyuak is my sister Anna. That is the only person. Teri nyathia. Anna. Teri bär yɛn bär bär kɛnɛ Nuɛri. Kɔnɛ thin yɛn teri ni nyathia. Kɔnɛ thin teri teri mal yɛn a. Ci wunɛ kä duŋ a col pan kä jɛ, but thank you. A jɛn jiɔ ji̱ thank you. La wä ram mi ci kan wä understand is good ko bi yɛ la lɔcdɛ kä thok diɛn a bɛ liŋ is good. Kä mi lät kam Nuɛri kɛn bär. I do appreciate you ci min ca lat mɛ dan. Ko kɛn dial kɛ your family. Thilɛ thaay mi di pik. Then mi te ram tekɛ duer kä dɔŋ ci bi nhial ɛlɔŋ dɔŋ jɛ di jiök, but te lɔcda bä ko ji̱n ji̱ ram mi gua̱a̱r ni tekɛ du. Mi ŋäc kɛn idiɛ like myself ɛn a jiök kɔn ɛn a te ni kɛ over 20 something year. We didn't kä nɛ mɛ gua̱c mi dee kulɛ fix ni jɛ. It didn't happen. It's because, you know, she understand me, I understand her. Maybe that's the main thing here. But thank you. Kɛ wee ci wä handle it kä duŋ a col. Cäŋ mi ba ben pan because cä gɔr already ti kä kini ni wä kä la a col because I was mad kɛ nyithi. But mëë ci wä ɛ jɛn ɛ ci language ɛ dan ɛ teŋ bä cä ben ciɛ nyɛ mä kiɛ jɛ language ɛ dee ben kɛ ŋɔ bä tu. Dɔ̱ŋ tëë di ci rɔ kiɛn dee kɛ lat. But ki wä mëë ci wä la lɔcdɛn ɛ ci kɛn understand, then bä ben jiök ni kɛ wä thil mi naŋ jɛ thin ɛ dɛ mɛ. Yeah. Jɛn the main thing, but tɛ lɔcda kɛ bä ci lat dɔni. Ko dee mi ram mi näk na di ran kɔak a thok bä. Ɛ bä jur di ran kɔak a thok nuɔr ɛ bä jur di ran kɔak bä a thok jani bä jur. Some of us here, nothing. Welcome. Yeah. Thilɛ riɛk alo̱o̱ŋ ŋäc jiɛ mɛ la problem ŋäc jiɛ Nyalul tha̱a̱ŋ nath ɛm. La problem la rep kɛ jɛ ba dhit ba dhit. Ciɛ wut i̱ cɔl i̱ ji̱ ɔ puc. Cɛ yɛ bat ni yɛn dee tɛn tɛ cɛ ko. Dee kɛ ciöt ɛn kɛ yɛn dee ruac ban kɛ ciöt ban dee gɔl. Ko tɛ ciöt mi cɛ guic ni cɛ wä yɛn cɛ wä ɛn cɛ wɛth a muɔ dɔŋ a bar bi nɛ ilam. Ɛn in kɛnɛ ko la ji̱ puan. Cɛ wä ɛn ɛmɛ Nyalul ɛn ɛmɛ mɛ lat kɛ mandɔɔn ɛ wɛth a muɔ dɔŋ a bar bi nɛ ilam mɔ ci nɛ ibi päl cɛ wä Nyalul. In mi tekɛ jɛ lam bal bä, even me too, I will do the same thing. Ko mi bä kɛ lam bä bä bä. Rɔ wo jɛ. Ko ci riɛmdɛ cɛ ka̱a̱c. Ko riɛmdɛ cɛ ka̱a̱c lo mɛn. Mɛ la ŋa gɛ yɛ Nyalul kä ji̱ ka̱a̱c ni ɣä. Raan lo mi la raan duɔr gɔaa ni wä bi raan duɔr bɛ lat kɛ gɔaa. Mali la mana jiɛn. Oh, Teddy, Teddy, nyanya thiaŋ, how you doing? Duɔr ciɛ lɛ kup ciɛ liap a loŋ nyɛ nyaadä. Liap video cɛ päl jɛ kanɛ guic. Kɔrɛ jiɛn kä video ni cuɔk jɛ te bɛr bä cɛ jɛ kɔc kɔc wä kɔc jɛ päl. Ŋäni lapä video de cä wa na mɛ cä päl cä päl thin cä wa wa ka jalä. Ey, mɛ yɛ tuk tuk ɛn ɛr kɔn kɔn wä tuk ɛn cɛ jɛ gɛ la ca riɛm ja wä nhial. He just use any language na ci ben wi̱i̱dɛ mɛ ci kɔ kɔn wä rum gɛ gak kɛ video cɛ kɔn wä wa tɔ rum kɛ dhɔr kueth kɛ man. Kä ba te ca jɔny kä lany already ci jiɔm ci wä piny. An tɛn kɔn wä rum kɛ video. Ey, alan mi di̱i̱t ciɛ nɛmɛ ɛ ciɛ mi go̱o̱r kueth ram mi bi kueth bɛ kueth ciɛ kɔn. Ciɛ ŋä ram a ŋäc ɛ ta̱a̱ kɛ mar ma len i̱ te ma len a kualat inɛ Nyalul. Nyam a guur maar dhɔrɛ tëë kä a buɔl. Kɛnɛ nyiëëkɛ da̱ŋ rɛw tin tiani tekɛ kä a buɔbä a jɛn gua̱c ciɛ ŋädiɛn. A kualat inɛ. Ɛ ka̱n ni yath piny a buɔl ɛmɔ ŋun nani kä i̱ täŋ wan ma len ɛ kɛɛk. Tëëkɛ dhɔr mi te kä a buɔl ɛ dan ci a buɔl ɛ cikɛ kulɛ ben thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö mëëdan la tëë thiëëkɛ kɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ täämɛ wa ca lɔ nööŋ raar. Tëëkɛ cieŋ kä a buɔl kä tëëkɛ cieŋ kä nyikuɔɔ. Nöörä ni wi̱can dhɔrɛ tëë kä a katdä. A lɔ gua̱a̱r dɔɔni da̱ŋ rɛw mɔt kɛnɛ kuäär jut. Tekɛ dhɔr kä piny ŋiɛw. Kɛ dhɔr kɛɛl kä mi cɔal a kua bilä ti tɔni kɛ gua̱th ciɛŋä ti diaal tɔni cien wi̱dɛ cien dee ku cak jek te mi latdä. Kɛ ɣöö ɛn jiɛn a kä Gambɛlɛ bänydu piny kɛ ŋa̱di. Wi̱cɔ ma I don't think ɛn ɣöö lɛ na la wä kɛ jɛ bä ŋäni la bä ni na kä a buɔl direct. Kä jiɛn a kä a buɔl bi na ben kä piny ŋiɛw jiɛn du kä piny ŋiɛw bi cuɔ kä a katdä. Kɛ ɣöö jal kɛ jɛ thur biɛli ca lɛl jäl kɛ ŋu ti diaal tɔni. Thilɛ mi dee cak ri̱n ni jɛ. Köni ɛ kɛn ciɛ na̱r tin kɔ̱ŋ kakä peny idu cien dee mi ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ gɔal juätdi ti tɔ̱ni a lo̱o̱k kɛ circle bi la̱a̱t inɛ. Kuanɛ te nananä kɛ kua päl ŋuudɛ within Gambɛlɛ mindan te na tekɛ thi̱n. A ciɛ mi dee raan ruac ɛ bä wee dɔ̱ŋ tekɛ mi bä lat ɛlɔ̱ŋ la kua thiäŋ ni cäŋ te mi guɛcɛ dee ri̱t la ka̱n ni wä dɔ̱ŋ a bi ni ŋän kä kɛɛl kɛ ɣöö mi wa̱a̱ riet i̱ ɣöö bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛn wä cä kɛ offense. Ciɛ te lat kɛ nin wi̱i̱ ji̱ te lat ɛ nin kä ci gua̱ckɛ kɛ ŋiɛthä. Cien kɛ nhɔk. But i̱ yɔ kur kulɛ wä lat iɛ lɔc raan a kua lat inɛ ci refugee la lat kɛ refugee Nyalul. Mëë ci 2003 cɛ tuɔɔk. Ci nɛ diaal cikɛ ben kä Kenya mi ŋäc kɔn diaalɛ. Ci bär diaal cikɛ ben, cikɛ ben te process ni ci na ben kä US guamɛ. Ten ci wä kä Canada cikɛ wä. Australia thilɛ bär ti nyin ŋuan ti ci wä thin dɔ̱ŋ dee ka bär ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ŋut ɛ bä kɛ di̱i̱t ɛ bä na kɛ refugee kä ɣöö ca na allow ri gɛ ŋa̱t ɛ Kenya government cɛ na nhök rɛc ɛn ɣöö bi na ben kä Kenya. Mäni mi ciet tämɛ nɛy tin thil baŋ tɛ bä ni kɛ 92 ka kä Kakuma mäni ɛ cäŋ ɛmɛ cä wä gua̱a̱ palä kɛ last year kɛ pay bärɔw. Tɛ group leader da mi kä group ŋa̱t ɛ wun mi te kä group ŋa̱t ɛ group 15 mi cɔal i̱ Lual, Lual Ater. Mi raan a wil ŋot a ja̱a̱n kä Kakuma mäni mi ciet tämɛ thilɛ gua̱c a muur mi cɛ wä thi̱n. A ciɛ mi dɔ̱ŋ mi dee rɔɔdɛ ben lɛl ɛn ɣöö mi tuɔɔkɛ ji̱kɛ. But nɛy tin bɛl a nyalul, nɛy tin bɛl a kɛ nɛy tin la problem a cause a lo̱o̱. Ba ti diaal ba wee nɛ mɛ ba lɛl nɛ ba lɛl nɛ ciɛ tämɛ tɛ nɛy ti ci li̱w kä kɛmni. Nɛy tin ca ti̱i̱kiɛn waŋ. A kua̱l lat inɛ ciɛ ma len ɔkɛ ca duelkiɛn ca kä waŋ kɔrkɔrkiɛn tin ci kɛn kä la̱t ca kä waŋ. Ŋut ɛ run another process ɛn ɣöö bakɛ ben yath piny nyɔk. Dɔ̱ŋ cikɛ bi ŋa̱ luny wi̱c dɔ̱ŋ bikɛ te kä nyi kuɔɔk kiɛ dɔ̱ŋ bikɛ te kä nith cɛn a ŋäc ɛn gua̱a̱ bikɛ te thi̱n ɔ. So nɛ mɔ mi guici mi tuɔɔk mi bɛ ben yath puɔ̱nydu. Ciɛ easy ɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ biɛ jiäk i̱ bi ruac thi̱n. Cɛ lat ɛ puc ɛ den wi̱i̱ jiök liɛkä jɛ cɛ gua̱a̱th mi ca liŋ thi̱n jɛ ka̱t gak kɛ na. Cɛ kulɛ wänɛ mɛ ciɛ mi go̱o̱r gak ɛn ɣöö bi na gak kɛ na rɛy telephone ni. Cɛytan ɛ ci na jek ɛn ɣöö bi na gak ɛn i̱ ciaŋ kam nikiɛn. Ɛ mi go̱o̱r ɣöö dee pal jɛ jɔ̱ɔ̱r. Yeah. Ram mi tekɛ common sense bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti ci ben i̱ wal a kua̱l lat inɛ gua̱a̱r dɔɔŋ ni kuäär jut puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ ciekdɛ mi nyɛ lɔɔkä mi cɛ kuɛn mi te ni kɛ nyaadɛ mi cɛ dapɛ ni ɛ nyaadɛ ni mɔ bɛ ben li̱w. Kä yi täŋ kä nɛ kɛ wëë li̱w ni kä a katdɛ. Cua wä kuny ni kä jɛn a katdɛ bä. Ni ɛ nyɛ ma len ni nyɛ luaak mi te tëëkɛ te mi dɔ̱ŋ jakä kööbä ni mɔ kiɛ dɔ̱ŋ te somewhere. Kɛ dak ɛ ci ben tekɛ na ni kɛ 91 kɛ na lɛ jiäk nyɔk. Ta̱a̱ kɛ gat ma len bä mi tekɛ Nairobi ni. Man bä a lo̱ tëë rɛy lɔɔkä thɔ̱ŋ mi kä ŋut ɛ lo̱ cɛn dee lan wee nɔ ndi kɛ na mix on both side. Cɛn dee mi wä dɔ̱ŋ tëë kɛ kui̱c ɛ jɛn la na jiök kä ŋän mi tëë mi tuɔɔk rɛy ja̱a̱n I can't involve. Kɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛ side of me tëë rɛy ja̱a̱n, ta̱a̱ kɛ side of me tëë rɛy nuɔ̱ɔ̱ri, ta̱a̱ kɛ side of me ja̱ rɛy bär. Ɛ jɛn nɛ mëë cɛ lɔcdä di, mëë cɛ lɔcdä da̱a̱k ɛn ɛ mëë lat kɛ nyi̱di. Cɛ ŋä li̱i̱t kä ɣöö cä request ni kä cä kɛ ja̱k, cä kɛ ja̱k mäni mëë ci kɛn ɛ nhɔk bä. Ca lo̱k kä ɣöö nɛ ca nhɔk ɛn ɣöö dee wä rɛc, but mëë cä kui̱dä mëë cä lat, ca wä lat kɛ ɣöö cien wä kɛ ko̱r go̱o̱r ni ɣöö ba wä lat lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö i̱ ŋu ci tuɔɔk ɛ kɛ ɣöö thiec ɛ cä thiec ni kɛ mäni ɛ kɛn diaal bä. Cɛ kɛ moc kɛ ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ wä wä piny kɛ ɣöö cä kɛ jiök kä kɔn. Kuɛ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä lat yɛ kɛ thok ja̱a̱ni ni. Ya, kɛ ɣöö tëë thiec mi cä thiec ni kɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Cu kɛn diaal cukɛ luc piny ni kɛn diaal. Tëë lat kɛ cua kɛ päl. So jɛn ɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ ciɛ ma ram mi jɛn ɛ gak ɛ cu rɔɔd muc high blood pressure ni ɛn ɣöö jiök. Cɛ rɔ muc high blood pressure mi a kui̱r kɛ jɛn ni. Kɛ ɣöö la wee lia̱a̱ tukɛ. Problem. Wi̱i̱ jiök ɛ jɛn cause the problem, honey. Ɛ jɛn wee jɛn i̱ jɛn ni gaat i̱ jɛn ŋuɔ̱t dɔ̱ŋ i̱ bar i̱ bi ni i̱ lam. Even if they have that spirit, I have it too. I will do it too, the same thing. That spirit. No, thilɛ jɛ nyal bär ni ɛ jɛn go̱o̱r dee gak bä nin kɛ ɣöö jɛn i̱ yɛn gaat nyiet bär tɛn ci bɛ raar. But I don't see thilɛ ram ci bɛ raar. Ram ci ruac kɛ thok bär kä ruaadɛ wä kuny. Wä kuny ɛ jɛn cä nɛn ci ruac kɛ thok bär. Däŋ cɛ ruac kɛ thok bär ya cɛ bär jiök ɛ nin i̱ yɛn i̱ cia ko̱r. Cia dee lɛl kɛ Gambɛlɛ, Gambɛlɛ ni mɔ tëëkɛ history ni ti ca la̱th thi̱n wal. Ɛ jɛn. Cä ciɛɛr jɛ den kal ca wi̱c kɛɛliw. Ya, cɛ ruac kɛ thok bär ɛ kuny. Alo, jɛn puɔ̱nydɛ wä jiök ɛ jɛn i̱ tëëkɛ Gatluak Bum i̱ kɛnɛ ŋa̱di. Buɔ̱m pal i̱ kɛnɛ ŋuɛn dhol ɛ tɔɔt mɛ. Mak Thiaŋ. Mak Thiaŋ cɛ wee kɛt yɛn ɛ te na̱k kɛ gaat Nuäär mi tëë gaat Nuäär mi ci li̱w ɛ walɛ. Ɛ mi tëë gat bär mi ci li̱w bä dee count ɛ lo̱ dee count on him. Yeah. But tëë mia̱a̱ mi ken ɛ ŋa̱cni wi̱c jiö. Tëë mia̱a̱ mi ken ɛ ŋa̱cni. Ai biɛr a jakä tämɛ ŋäni ŋäc yɛn ɛ tëë kä ŋa̱t i̱ tämɛ. Tëë kä ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ lat kɛ jɛ cɛ mäc cɛ wä go̱o̱r ɛ wä bɛ mäc bɛ kä kɔk ni tëë ko̱r mi wëë tɛɛr kä Africa kɛ South Sudan. Wi̱c jiö bä mi wëë jɛ wä kui̱c lel bä nɛ ni ɛn ɛmɔ dee a puɔ̱nydɛ cop. Nɛɛni jɛ cɛ pua̱a̱r lɔ̱ŋ ɛnin. Kä ni ɣöö Kuoth malä te kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö bi riɛmdɛ bɛ wä piny. No, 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 nyamal, nyamal. Ni mal cɛ dee duɔl ku jiök bɛ tëë piny guɔ̱m a pal ni ŋi̱c yɛ ruac jɛ bä piny kä cɛ jiök ji̱ puɔ̱ny cin ɣaar bä ri ca display thi̱n ti wä tɔ̱ rɛy kɔc ti rɛy nhiël ti kɛ te thi̱n ti ca näk ti tëëk kɛ te thi̱n. Mi jɛn ni ibi ibi nɛ i̱ kuiɛ kile mi nɛ nɛ kɛ gaat i̱ kɛ gaat nyieth bär nɛ nɛ bi nɛ kɛ ka̱th. Mɛn ɛn ba I will do the same thing. I will do it. I have the same opinion. Diɛ wä ni jɛ, diɛ wä ni jɛ dɔŋ tɛ mi ca lat jɛn diɛ wä jɛ dɔŋ kuɛ assume ni jɛ ni wä. Liŋ ŋa pan te nyuur te liŋ ŋa pan. Ala comment guamɛ. Mi jɛ ni ba ŋa pan. Kä gula jɛn ta duɔrɛ cɛ gul ŋa cɛ ŋa ji̱ ji̱ ni ti kɛ kar. Ti jɛ ni mɛ pan comment ni ka thin. La de ni ŋa. Ijɛ ni bi kɛnɛ ciɛn. I will do the same thing because the spirit tɛ jɛ mɔ. Mi spirit ciɛn tɛ ŋa, but I will do the same thing back to him. Back to the sender. Yo, back to the sender. La de ni ko tɛ ŋa comment ni guamɛ pan. Mɛ cɛ kulɛ jiök. My grandmom cɛ la de direct too. Cɛ la de ko my grandmom, I will never hide it. Ko iɛ bar 100%. But you guys are very selfish and I will be na nyur kɛ yɛ kɛ. This and this ji̱n wi̱c jiök ji̱n table ji̱n like They have practice today. Ji̱n move ji̱n kɔth iriɛk mɛ kä gaat bär cäŋ mɛ ca ti kiɛn waŋ ca ka display is you. Is all you. Kä mi cɛ liŋ ŋa la jɛn ca lät ɛ go̱l ɛ ko̱ ti kä kɔmɛn guam ɛ pan. Ɔ gula jɛn tha duɔrɛ cɛ lat ɛ nɛn ɛ puc ko̱ ŋän duun ɛ bä wa lɛm ni jɛ lɛɛr cua kulɛ ɔ guic ɛ mäth ni. Jɛ i̱ cɛ wä yɛn yɛn. Cɛ kɛ jɛ ko̱ jɛn yɛn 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 te yɛn yɛn te lɛl ɛ rɔ̱dun tɔ̱ ni mandɔɔŋkun kɛ bär. Ba yɛ ciɛn, ba yɛ ciɛn, cia bi pak rɛy kä nɛmɛ kä. Ya, no, cɛ jiök bi ba diaal luk kiɛ bakɛ display dhi dum. La comment, kä cɛ comment, kä comment, kä cɛ comment, kä cɛ comment. Mɛ cɛ däk kɛ ran piny. Yeah. And then my what back to, he has to go back to sender, my dear, because kɛn bär, you destroying them. Dhurkiɛn ni gɔw ri kɛn kɛ biɛl, kɛ you kiɛn kɛ hard earned money. Ca kɛ waŋ because of him. Because of you, wi̱c jɔw gɔw dɔŋ bi ben yɔ. But you know that is spirit. You guys know how to curse people. I damn it. You will see it. I'm gonna curse you. Mini ɛn a ra ci na ni ra. Ci wä ci na mi. But I will do the same thing. You will not get me. Ɛn nyɛ mal bi. An a cɔ ni. An a bɛ ciɛ ti rɛ. I have the same spirit. I don't. A thilɛ duɔ̱ɔ̱r te tɔ̱ni kɛ nyin kɛ ruaacni kɛ jiɛ luaacni kɛ nɛ lo̱c ci lɔcdɛ jiääk. Tɛ cuɔ̱ŋ bä kɛ cä la ti jiääk bä pan bä ti. And then mi ci raan lan mi jiääk, then you has, biɛ ŋa̱c kɛ bɛ ji̱ nyɔk wala bɛ ji̱ nyɔk cop lɛ ti. Ci la ti jiääk dee nyuur ɛn gua̱a̱m. Kä thuk mɔ na kä thuk mi jiök jɛ la cause of this problem an. Ko bɛ na ben nyu i̱ ba gua̱a̱m ɔ attack kä ba gua̱a̱th wä attack pic. Ŋu bi wut again. Kä pan mi ca ben jiök ɛ nyaari inɛ nɛ i̱ wat ni inɛ gat kɛl mi tekä jiɛn. Kɛn di diaal. Ci nyaadɛ ca nyaadɛ dee näk ɛn ɛ duel gɔ̱rä kɛ ko̱r ɛ nhiam ɛ. Cuɛ kulɛ kään kɛ ta kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2023. Nyaadɛ gɔ̱rä rɛy bunyni. Wee ɛ kään kuth ɛ lo̱ ca mi duŋ kään buny ben ɛ lo̱ dee li̱w. Oh, nyaadɛ wi̱c jiök. Cuɛ kulɛ bɛ lat kä social media cɛ wee kään kuɔth nyaadɛ ca dee näk ɛ walɛ. But cɛ wuɔr cɛ dɔ̱ kɔth an mun a kä thuɔk kä den bär. Thilɛ lɛ di lɛn mun go̱r this time. Nɛ mɛ ni wä ba dhor kiɛ näk wala lar jɛ ŋu jiök mɔ. Ko wee jɛ ni kɛ i̱ ŋuan. Thilɛ dhɔr män mi ca ni claim mi ca naŋ nuɔri. A jɛ näk ni understand. Cikɛ jiök kɛn ciɛ man ni guɔk tɔ̱ ni pan cikɛ jiök yɛn. Mi ci raan wuth rɛydun kɛ 30 year bɛ wa bar. Why you don't do that? Kä jɛn a lat kɛ nuɔri män mi ciɛ tɛn. Why you don't do that? Ɛŋu lo̱k kä bi na thiek ji̱ kä jɛn number one wun jɛn kɛ wä piny instead kä bi number one bɛ wä nhial. Kä jɛn wä la kɛn move here and so on. You see ciɛ di jul a rat ɔ dhɔr mɔ lɛni dhor kɛn ca kɛ däk. Now it's because of him. Ŋa ci jɛ kɛ rɔ kuɛth. Ci jɛ kɛ rɔ kuɛth. Ya lul muɔ̱n muɔ̱n na kɔ ciɛ muɔ̱n tin pa i̱ kuɛn a temɛ. Kɛ muɔ̱n ti ŋa̱c ni kɛ cikɛ muɔ̱n ti lar kɛ ŋä kɛ ti ŋa̱c ni kɛ ti ci ni la nɛ wä thin. Bi nɛ jiɛn bi nɛ wä thin. Kä temɛ kani cikɛ li̱w kɛn ji̱kiɛn thilɛ ram mi lɛl lɛ cɛŋ ɛn muɔ̱ɔ̱r. I know. Ko ci nɛ diaal cikɛ li̱w ŋuan ni nɛ tɛn ci li̱w. Piny nyɛ wä jɛn ko jɛn wecdɛ wi̱c ɔ. Ey, tekɛ kui̱ yiër cɛ te kui̱ ni ɔ cɛ te kä piny nyɛ ɔ. Piny kiɛw. Cɛ rɛ mi wa te dɔriɛn i̱ piny kɛw ni kiɛ pɛ kɛw. Ya piny kɛw ya ca gɔr thil piny kɛw. Ɔ te kɛn kui̱ yiër. Cɛ rɛ mi piny kɛw. Kui̱ yiër kui̱ kat kui̱ mi kiɛ kui̱ yiër kui̱ gäbrɛ. Ɛ tekɛ ya kui̱ kat alo di̱t ɛ opposite alo keni ni cop kä kat ɛ. A lo tëë ni kui̱c a lo tëë kam, I don't, pekɛɛdi ni tëë kam pekɛɛdi kɛnɛ ŋu. I think so. Jɛn. Oh, ŋa̱c ni wä yɛ bar Akobo. Oh, gula jɛn bar kä that area. Ran badu pena, kɛ ji̱ badu pena. Kɛn jɛ wi̱i̱ kiɛɛr kä ni ɛ kɛn pulum ni din pulum ni te ma wa thilɛ nɛy ti cieŋ kɛ. Ni ɛ Makir Ber, Makir Ber mi a ci nɛy ti thin ɛ nɛy ni ɛ lo̱o̱. Kɔn ɛ ma lɛn ɛ lo̱o̱ lɛ tiɔwdɛ thɔŋ ɛ mi ɛ wa thilɛ raan. Tëëkɛ mi cɔal i̱ pi̱i̱nɛ. Kɛn diaal ɛ wa gua̱th ɛ tɔ̱ ni thilɛ nɛy ti te thi̱n ni ɛ piny malɛ ka nyääl i̱ thilɛ ram mi te thi̱n. Oh, thilɛ ram tekɛ piny malɛ ni mun ɔ. Ɛ wa thilɛ na gua̱th ɛ tɔ̱ ni wa cakɛ päl kɛn diaal. Ma tëë ram mi cä thiec, cä tëë ram mi cä thiec pan kä jɛ ca wä cakɛ päl ɛ ti diaal tɔ̱ ni thilɛ bär mi te thi̱n. Kä kuɛl wi̱c ala wä kun an jiɛn ciɛn i̱ kiɛn i̱ ba kɛ wuc. But nɛ mɛ go̱r wä bi na ruac jɔt kä wä kä märä. Dhur kin thil dee go̱r kɛ ti bigi wä nɛ. Gambɛlɛ ciɛ kanɛ nɛ ni dhɔriɛn Gambɛlɛ ɛ tɔn mi den, Gambɛlɛ ɛ tɔn mi den ɛ diath thin. But i̱ yɔm mi ca kulɛ ben display dhur i̱ kiɛn ciɛ mi cɛ tuɔk bɛ ben tuɔk jiɛn lɔ a ciɛ jɛn. Cɛ tuɔk kɛ wä nɛ nɛ lath kɛ jɛ ŋa̱c kɛ i̱ kɛ wä go̱r kɛ ni gua̱th kiɛn. Ŋa̱ ruac jɔt. No, it's okay. Alo di di. Mɛ la problem nya lulɛ. Oh. Na duɔla guɛc kɛ ji̱dɛ. Cieŋɛ ni tɛmɛ lo cɛndɛ la ri wä ŋak bɛ jiɛn kɛ dɔŋ bɔkɛ kɛ tet kumɛ. Ɛn ɛ ti ca law tɛ kumɛ ci kɔn ɛ tɛn ci ben kä Western world tɛmɛ. Ci kɔn dee mɛ jiɛn ɛ bi kɔn. Ci kɔn dee mɛ jiɛn, ci kɛ liŋ li̱th cɛ kɔn dee mɛ jiök i̱ bia jiɛn ɛ gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö yɛn i̱ you came as a refugee. Thilɛ jɛ kɔn ci kɔn ɛ citizen i̱ kä ci gaat kɔn ci kɔn dap ɛ röl mɛ gaat kɔn kɛ citizen i̱. Cɛ dee mɛ i̱ tuɔɔk. Kɔn diaal ɛ lo̱o̱ ti kɔn ɛ gua̱a̱mɛ te mɛ ɛn i̱ do̱r kɛ li̱w te röl mɛ. A kua̱r la den ɣöö nɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Ram ɛ ken ben kä America kuacä jɛ kiɛ ram ɛ ken ben kä Western world kuacä jɛ. Kä bä na as a refugee ci na ba lo̱o̱ dɔ̱ŋ i̱ bi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdu mɛ ŋäci nɔ. Bä ni ji̱n kɛ mɛ ji̱ wä ji̱ riɛkdu mɛ ji̱ wä ji̱ jɛn ci raan nööŋ röl mɛ. The same thing bä kɛ refugee ten ci wä kä Ethiopia ci na kɔn refugee ni wal. Kɛ 1980 something. Mëë ci da̱ŋ mɛ ŋi̱th mëë cɛ ben. Ci na puɔt ci na jiɛn. Mi ci na lɔ luc thin a walɛ. Kɛ 2014 kɛ dak 2013. Guɛc jɛ ciɛ problem kɛ refugee bä cakɛ lath gua̱thkiɛn. Ken kɛ wä rɛɛk. Okay, mi tëëkɛ ram mi tekɛ permission mi ci wä rɛɛk kɛ tëëkɛ duel ti ca la̱t. Nɛy tin tekɛ muɔ̱n. Cikɛ duelkiɛn ci kɛn kɛ lɛl mi tëëkɛ ram mi jur ca dee pen wä jur ɛ dee rɛɛk. Nya lul mɛ ti nɛy kä Gambɛla ni wal gua̱th ɛ ŋa̱c ɛ lo̱o̱ tëë ciɛŋ kɛ tëë la nɛy ɛ wä thi̱n. Bär thur ciɛŋ ɛ bär ni ɔ mi ni ŋa̱c ciɛŋ ɛ bär. Ciɛŋ kuar ciɛŋ ɛ bär. Tiɛɛr ki̱di bä nɔnɔ bä ciɛŋ ɛ bär bä kä Gambɛla. Dee lat kɛ kui̱ yiër ni mi tëë thi̱n ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c kɛ ɔ dɔ̱ŋ kui̱ na bä. Ti diaal ɛ tɔ̱ni. Thilɛ mi nɛn ɛ lo̱ dɔ̱ŋ i̱ problem ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi te mi ci rɛɛk ɛ te mi cɛ ku di̱t a kual a rɛɛk cɛ ku di̱t kɛ ɣöö wa te kui̱ yiër kɛ ŋut ti diaal ɛ tɔ̱ni. Cikɛ lɔ ben. Na mi cieŋ na kɛɛl a go̱o̱r kɛ ni ciaŋ malä ɛn ɣöö bi na cieŋ malä kɛ ɣöö kɛn gaat tin ca dap wi̱c ca bi lɛ go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ yar kɛn duel gɔ̱rä kɛn. Kɛn tin diaal ɛ lo̱ mäthiɛn kiɛ tëkɛ danɛ cikɛ wä thi̱n ca bi go̱o̱r ɣöö ba lɛ yar i̱ jɛ nyɔk dee go̱o̱r ɣöö ciaŋ a ku rim ni rɔɔdɛ. Kɔ mi ca kɛlɛ nööŋɛ ni lia̱a̱ ciɛ nɛy tin ca näk kä kɛm ni pan. Nɛy tin ca näk kä Gambɛlɛ. Ci dhul dhul mi ci riw nɛy tin ci wä gat bä bɛlä kɛ bä nya lul kɛ wä tëë dhul. Mi ca näk. Mi dhul nuɔrä. Cɛ wä gat kɛ martaba cua näk on spot, näk kɛ kumɛ. Pan kä jɛ. Kɛ ko̱rɛ ci tuɔɔk pan kä jɛ. Näk kɛ wä cɛ martaba wä gɛl wä kap bek kɛ kap martaba very innocent. Cua bar tup tup inɛ nɛ jɛn kumɛ bunyä. Guicɛ cɛ wä li̱w baaŋ. Ni ɛn ɛmɔ bä go̱r ɣöö dee kɛ luäk kɛn dhɔl ilɔ mi tɛɛr kɛ ko̱r a cɛ kɛ cä guic ni ɣöö bikɛ ŋɔaani bi kɛn kɛ wä naŋ kiɛ bi kɛn wä gat. Kɛ kɛ tɛɛr. Kɔ nya thiɛŋ ko ci nɛ cu bä kä private kä ŋa̱t mɛ thin kä jɛn private na ruac thin ci jɛn. Ko gua ko kɛ luäk ko wä nɛnɛ, tɔtɔni. Ci kɛn gɔw kɔ ci ram ci dhori ci lar ci liaw ji̱ kɛ wä nɛnɛ wä ni jɛn wee rɔɔd kap duɔr kä bi wä liw, wi liw kɛ mi something mi simple ma tɛbɛ. Ma tɛbɛ is what? It's nothing. But dee life dee wä jakɔ bɛ bath. It's a good point. Just ruac ni kɛ kui̱dɛ dee nɔm kɛn liŋ kɛ video. Yeah. Nɛ mɔ bä cɛ gɔaa bä kɛ te thur ni ti ca thur pan ci cäŋ kuɔth cɛ na jiök i̱ wuɔcɛ kɛ cäŋ kuɔth nyäk. I believe ci kɛn liŋ ca kɛ wuc. Tëë ti ci tuɔɔk, Nyalul, tëë ti ci tuɔɔk alo ko ɛn cieŋ kɛɛliw tëë kä Gambɛlɛ nɛ tin ruac kɛ na lät kɛn kɛ na tin ci tuɔɔk. But i̱ yɔ bi ram ɛ kacdɛ bɛ naŋ raar ɛ gua̱a̱mɛ ko ci nɛ lar ci thil mi bi raan ɛ lat kä social media. Nɛ tin lat kɛ ka̱a̱cni bi kɛn ka̱a̱cni kiɛ lat. But cu nɛ tin lät. Ɛ nyaŋ ci kɔn ral man. Oh, tëëdi, tëëdi, Mary Simon, malɛ. Alo, nɛ tin lat kɛ ka̱a̱cni, Nyalul. Bi kɛn nyinkiɛn, bi kɛn lat ko la ram a go̱o̱ri ɣöö tämɛ. I̱ ba liŋ kä ŋä, ba liŋ kä ŋä. Yɛn ɛ tɛla information yɛn, ran ala nööŋ ala full information mi gɔaa. Ca bi la la nöö wa. I̱ kɛ nyin social media wen ɛ tuɔɔk gua̱a̱ŋ kɛ ko̱r tɛn ti ji̱ dee lia̱a̱. Mi wi̱i̱ wä ben a bäŋ, please. Ci bi raan ruac kɛ kui̱dɛ nɛmɛ ni nɛn ɣöö i̱ mi ti kɛ gat mi te ti lät ɛ kudu la mi jalɛl. Ti nyin kɛ ti mädɛ guamɛ. Alo, ɛ jɛn Nyalul alo ti tɔni. Ya, go̱o̱rä ɣöö kɛn gatdi. Go̱o̱rä ɣöö mi tɛɛr kɛn ko̱r. Ɛ kɛ gui̱cni mɛn da̱a̱n ɛ lät kɛn ɛ ciɛ nɛy tëë ca thur pan bä ci kɛn la nɛy tëë ni kɛn i̱ ba wä lat ni kɔn ɛ tɛɛ kä social media. Ciɛ mi tɔt. Social media tɛn ca problem kä tha̱a̱ŋ nath. But gɔaa kɛ kui̱ information ni mi tëëkɛ lɛr mi la̱r kɛn a dee lat. And I believe dɔ̱ŋ bɛ wee mi kɔcɛ mɛ. Jɛ mɛn a riek jɛ thin mɛ ma thin. Ala wä kɔn bä mɛn yɛ kɛn kɔn ji̱ social media mi ci kɔn kɛn ɛn cikɛ bath thiɛ kɛ video mi ci dho̱r bath thin. I̱ kɔn ti ni ca yɔn i̱ juɛk kɛ dɔr gua̱a̱mi. I don't know. Ya kä jɔwɛ, kä jɔwɛ dho̱l mɔ ya kä jɔwɛ ya. You have to give your enemy information. Kɔ kɔn wä mi ci kɔn ju nɛn banɛ ju thiɛŋ wä wuɔl kɔn bi enemy ni kɛ yu wä naŋ to laugh at you. Ci kɛn kɔ ciɛn ci kɔ ji̱n kɔ duŋ ŋa̱t kä duŋ ŋa̱t kä na yɛ jɛ ni wuɔl thɔk nyiet mɛn nyiet ja̱a̱n bä tu. Ci ca kɛ lɛn jɛ mi ci kɛn kɛ la da jɛ no mi jɛ na a kuɔl kɛ ŋa̱t. Ci kɛn kɛ la kä wuɔl kɛ. It because how ala wä wi̱i̱ kulɛ wi̱i̱ kɛ dhɔr ni nɛ ca nɛ bän mu duac ma jɛ bär ni so won kɛ dɔdɔ ni la wä mi ca lɔ jɛ bär ci kɛn la kä social media. Don't put it on your wall. It's okay. Watch it there. Kɔn ni yɛn jɛ kueth raan ŋa ciɛn a ciar. Ɛn mi tëëk mi lo̱k kä video la diɛl yɛ guec guam yi mi go̱r wä bä bä loc bä bä loc jɛ la wä ka̱n lo̱ŋ bieu ni tokɔ kiɛ. No, no, raan ca bi nööŋ ya, ca bi nööŋ ɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Mɛn dɔ̱ŋ bä a lo̱ di̱t ya tëë mi go̱o̱r kɛ ɣän ɣöö ŋa̱t i̱ ciɛ mak ɛn ruac kɛnɛ Gatluak Pal go̱o̱r ɣöö bi kɛn ɛ clear bä kɛ ɣöö ka̱a̱c ni ci kɛn gɔw kɛn ni. Kɛ ɣöö tëmɛ mɛ cɔal i̱ Pagak ɔ thilɛ a i̱ ɣöö mi te thi̱n. No. Thilɛ a i̱ ɣöö mi te thi̱n te ni dec kumɛ thi̱n, and I don't think so kä dec kumɛ dee mum naŋ bɛ ben i̱ tëëk kɛ ko̱r mi bɛ ben tɛɛr rol bunyni. Ɛn White Army nan kɛ lɔŋ cikɛ dee cu cop within a day kɛ gua̱a̱m mi jal kɛ dɔŋ 2 days, 3 days kɛ cop. Cikɛ dee cu cop. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛ te lo̱ la ram rɔɔdɛ wa muc ni a thuri ni te wal te tɛɛr kɛ ko̱r wal kɛ 2010. Cikɛ nɛn pan lo̱ te nɛy ti ciar kɛ kɛ. Kä ti tɔni bä they don't make sense. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ pay tuɔɔk. Ti tɔni ci kɛn gɔw. Ram mi ruac i̱ yɔ yɛn ɛ te ruac ɛ te kɛ kui̱ ko̱ri ti tini. Mi go̱o̱r ɣöö bi ruac ɣöö ji̱ ɣöö bi ɛ la̱r mɛ la duŋdɛ ciɛ te lat kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ mäc kɛ ŋu. Thilɛ mac refugee bä, thilɛ refugee mi te mac kɔn ci kɔn refugee. Let me take an example kɛ ŋa. Cä kɔn refugee kä Kenya. Ci ŋän refugee kä Uganda kɛ 95. And I don't think so, you know, but yeah, mɛ te nɛ kä Uganda tekɛ dee ni ti la rɔ̱diɛn ɛ gaŋ kɛ lo, gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ min cɔal i̱ Toŋ Toŋ. Kɛ ɣöö Toŋ Toŋ la kɛn ɛ bä kɛ nhial kɛ gunship ni, go̱rkɛ kɛ gunship ni, kä nyieenkɛ kɛ dee ni kumɛ by then. Ɛ jɛn ɛ CDR, ɛ jɛn ɛ la kuäär by then kä lɔ bä ni kɛ nɛy. La kɛn wa nyieenkɛ lo nyieenkɛ kɛ dee kɛ rebel i̱ Uganda, which is good, but mɛ tekä Ethiopia, I don't think so, you know, refugee kɔn tekɛ mec. Kɛ example ba naŋ ni kä rɔɔdä, mɛ ta̱a̱ kä Kenya thilɛ mac, cɛn ɛ dee lar. Nɛy tëë la yieth, mi yieth, mi ci na wä yieth na kɛ Equatoria ni yɔ. Equatoria ni na kɛ na wa juc kɛ daŋä. Mi cɛ lɛ ben nyieny na, especially kä kɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kä Zone 2, Group 15. Mi ci na lɛ nyieny ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn, bo̱ŋ na ni rɔ̱diɛn kɛ do̱l. Kɛ ŋa̱t kɛ pääm alo, kɛ pääm kɛ la bo̱o̱k kɛ kɛ. Tëëkɛ group ɛ ta̱a̱ thi̱n, tëë ji̱ maarä ti la ŋa̱l rum alɔŋ wi̱i̱ köör. But i̱ yɔ bikɛ rɔ̱diɛn, bikɛn ɔ reserve kä rɔ̱diɛn, bikɛn wä nɔ kɔn i̱ ci kɔn bi nyieny kɛ ɣöö ti kɔn kɛ mar. Ti tɔ̱ni kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö mi tëë ram mi ruac bä bɛ yi̱k lat ɛ gua̱a̱r ɣöö thilɛ mi ti tɔ̱ refugee. Kɛ ɣöö tëë dɔ̱ŋ dee wä bɛ wä wi̱i̱ kumɛ bunyni ba wä puc refugee tini tekɛ mec. Ɛ temɛ bä a wa ca side naŋ a lo̱ guɛc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ Nuääri ɣɔar kɛ kɛ. Ɛ Nuääri ɣɔar kɛ kɛ kumɛ Ethiopia, and I don't think so. No. Kɛ thuɔ̱k ɛ gɔaa ni ɣöö bi na ruac kɛ thuɔ̱k. True, true. Nyalul ŋäc yɛ mɛn danɛ. Lɔcdɛ cɛ thia̱a̱ŋ nin mɛn cä video jiök guic nin ca dee go̱r dee ben tëë te dee lar jɛ. Ni kɛ thuk bär kɛ dee kɛ tëë te guic jɛ te gɔw te dee lat ka lɔcdɛ gua̱a̱mɔ. Kɛ dee thiec dee kɛ la go̱r te duŋ nhɔk jɛ bi nɛ debate. Dee nɛ debate kɔn jɛ kɛ tëë te go̱r te dee thiec ni jɛ. Good. But kɛ gua̱n wä bä dee lat ci te mɛ ci duŋ cɛ ben dee di ka lat wi̱i̱dɛ di ka lat thok bär kɔn ne di ci thok bär liŋ ti. We can just be in there. Ya te te go̱o̱rä kodi. Ana thok kuny ni ŋäc math ki ci dak. No, thok buny ya ca ŋä dek a lo thok buny kɔ mɛ jiɛ na ne ŋäc jiɛ ca gɔr ci ne tok bat kan cuɔp a wäni. Ci na cu ben jiɛn thok buny ni bumɛ buɔmi ci nɛn ni cärɛ ni kɛ thok Kikuyu ni thok buny ni. Bumɛ buɔm. Ɛla pan tëëkɛ video mi ca translate, ca translate in a different. Ɛla ba ya liŋ a liŋ a liŋ a mɔ jɛ. Tëë thurɛ mi ca kɛ thur thin kɛnɛ nyam tɔɔt cɔal a kuɔl a lo ca kɛ thur. Ca kɛ moc ridɛ. Ji̱ social media, but mɛn cä guic Nyalul kɛ thuɔk in thuɔk yar kɛ ni kuäär ciek mɛ kɛnɛ wut mɛ. Kɛnɛ cɛ car ya yar kɛ ni kuäär ciɛ ɣöö i̱ tëëk kɛ ŋu kɛ ŋu. Kɛ munɛ ilɛ mun ciɛ maar mi dee ben a lɛl cär nɛ gua̱dɔɔni ca kɛ joc kä köp ni wal. Ni mɛ go̱o̱r ɣöö ba lar kɛ kɛ gua̱dɔɔni kuäär jut puɔ̱nydɛ. A kulɛ te gaat kɛ ti tin te te nɛɛni tini. Jiɛn kɛ kä köpɛ kɛ 1980 kɛ ko̱r la yɛ dum kɛt kɛ ko̱r la liɛŋ a di̱i̱t kɛ ta wa puɔ̱ny bäri ba däk. Hello. A jɛn ɛ jiɛn kɛ kɛ. Hello. Mɛrɛ ma. Yɛ ma rɛ kɛ kun a math rɛc. Yɛ ji̱n ŋa. Ɛ na nyi. Ɛ mɛrɛ David. Ɛ mɛrɛ David. Nyama la ji̱n nya ji̱ mɛ tɛ di nya nya luak malɛ. Ɛ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa nyima mal mi gɔaa. Tɛ di mal puɔ̱nydu ci nɛn nin ci ruac nin tɛ di bir ni di̱i̱t di̱i̱t jiöt. Wala an der der a mana kɔ manyɛ wä jiök gilɛ di cie. Na nyɛ wä jiök gilɛ manyɛ kɔ nɛ cɔt ni tuni cuɔri. Bi kamɛ cuɔrɛ kɛnɛ. Bi ŋuanɛ gɔnɛ bi kamɛ cuɔrɛ kɛnɛ bɛrɛ bɛrɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dee ben wä jiök gilɛ den a debate. Wä jiök gilɛ ci riɛmdɛ pua̱r, ci riɛmdɛ pua̱r nyamaar a ci bi li̱w. A ci bi li̱w at. A ci riɛmdɛ cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ nya ji̱ mɛ ciɛ ni lo guɛcɛ lo high blood pressure de cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. A bä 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 wal ni pan lɔcdɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ guɔ̱rkä. Kɔn te tek jiɛk caŋ kɔn. Kä nyam nan tharal cual a kuɔl ŋu päl yɛn a jɛ nyidi. A kuɔl kä mɛ ci nɛ ɣɔn ɛnɛ lo ci nɛ thilɛ mi go̱o̱r a kuɔl ɛnɛ mɛ. Mɛ cɛ luc bä nyam nyam mɛ ni ci nɛ kuɔl bä jɛ ɣɔr wɛdi ala wä cɛ thuɔk puɔny mɔ. Nyama nyɛ kɔn jɛ ni I cannot see you here. Nya ji̱ mɛ kui̱ ni di gin mi cani kɛ pɛrɛ nyuɛ. Gin mi dɔm du car. Piny dɔm du car kɛ pɛrɛ nyuɛ dec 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 kɛ pɛr. Lumana gɔnɛ tɛ kɛ puɔ̱ny ɛnɔ. Cuec mara bɛ miɛn bärɛ bärɛ. A gin ni ti a gin ni ti jiri kɛ pɛr nɛ cuec minɛ. Gin mi tɛr kɛ pɛr jiök gin a gin mi rac dec kɛrɛ cɔn. Kɛ pɛr a cäŋ ni wa bär a pɛny kakɔ i̱ tɛŋ wan ka nyuay. Boŋ gin mi ji̱ nyäk kɛ pɛrɛ. Ɛnɔ ɛ ni tuni nuɛr tuni dhamɔ bi many pɛny ɛnɔ. Ala many kɛ thara dec na pɛny baŋ jiök gin a. Moc kɛ video di yɔ kɛ dhany ma moc jiök kɛ video dhany ma di yɔ. Cani jirɛ kɛ dhany ma manɛ kärɛ. Manɛ bärɛ kärɛ cɔ. Kui̱n wä jiök gilɛ anɛn jirɛ da̱c cuaŋ kɛ yini. Na cɛn kɛ gɔ. Mɛnyɛ bä nɛ ti jirɛ ni wä bä ni yini bä thɔ bä manyi thuni pa pa bä bɛ yɛ. Na pä yɛn ɔ wä jiök gilɛ lu manɛ gɔni wur canɛ kɛ manɛ kärɛ. Ni dɔny wiee mara. Kɔr nɔ a car mara car car jirɛ. Dham rac dec kɛrɛ jɔn. Ɛ nɛnɛ. Malin. Nyali. And then he's gonna see it actually. Yeah. Tɛɛ di Nyarik malɛ. Ɛn te dee kulɛ ku jɛn cɛ kulɛ te rin dee mi cɛ ku tuɔɔk. Ko ɛn bä riɛm yɛn ciɛ riɛm bo̱r. Ɛ riɛm dɛɛr. Ci ri kɛ riɛm nuɔ̱ri. Mi kuɛ nhɔk dee na ku kuɔth kä America. Ku jiök gilɛ bä ɛn bɛ la Bol Bärɔn. Ko Bol Bärɔn jɛn ɛn am dee kɛ wä kuäär kɛn ɛ jɛ kɛ tit kiɛn. Ay, dee Bol Bärɔn puɔt. Ay, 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 jiök dhok ɛlɔ̱ŋ. Nyamal, nyamal, nyamal. Jiac dee mɛ na dee pin yɛ Bol Bärɔn. Dee cɛ ri nyɛ puɔt ma kuɛ kɛ nyay gany. Go̱r, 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 go̱r nuɔr mi dɔŋ, go̱r nuɔr mi dɔŋ mi bi wä jiɛn kɛ wä jiök gilɛ ciɛ Bol Bärɔn. Ee, kä cɛ ku tɛth ɛ cuɛt ba nuɔ̱ɔ̱c kulɛ ji̱n kɛn dee. Ee, wä jiök ni wä ikɛ wä ni kaw tum deri ni thɛm yɛ wä cani moc. Ee, wi̱ni wä na pɛn kɛ. Otherwise, why you didn't get the number? And then fine. Kɔ ŋa̱c jɛ di an dɛ lɛ gɔaa. Ɛ wi̱c yɛ wi̱c yɛ yɛ jɛ gɔaa di an dɛ. Mu jiök yɛ dee wä cɛ nɛ thilɛ cɛ dee nhɔk, cɛ dee nhɔk nyieny mɛnɛ. A lat ji̱ gɔaa America mɛ ma ram mi pɛl pɛl ji̱n dee nhɔk nyieny ciek. Ko dee lar harassment. Kä i̱ tɛŋ ni mɛ tuɔk ko ca tuɔk thabuny. Thabuny lɔk thil a puak na thabuny riak a bär. Ca thabuny dhol nuɔrɛ ca naŋ kɛn dhol thieni dhol larɛ. Cikɛ puak a jɛ. Cɛ ku wä gaarɛ a yɔ bia lɔ lɔc kä thabia. Ciɛ thabuny mɛ näk nanɛ ba näk buɔrɛ dit kä i̱ tɛŋ. Ciɛ thabuny bär ni la tuɔk ri thabuny bi na nyieny kɛ jɛ bi ni dial liw. Ciɛ ji̱n thabuny mɛ wa näk na kä piny duk. Mi wanɛ iduɛ mac kä bɛ lɔk tuɛlɛ. Ba näk jan ti jan ti 40. Mɛ wa i̱ wa dak ri ŋɔr jɛ i̱ cɛ wä i̱ cɛ 40 ciɛ tuɛlɛ kɛ jaŋ ni thin. Ɛ ta thin di kär kɔn ɛ ti tuɛlɛ jɛn ta mɛ dan nɛ kä bɛ lɔk tuɛl. Ci kär nɛ ni ko̱r mɔ. Kär kɔn ɛ dak kä bɛ lɔk tuɛlɛ bär. Kɛ tha wat kɛ cäŋ dɛ. Cuɔ na pärä kä ci kɔn wuɔth jiɛn. Cuɔ wec yuan mac. Okay, ji̱ mɛ mi ni ba ma na ne di. Nya dɔ buɔl ko wa, nyamal ko wa, nyamal, I cannot even see you ka la ngwa mɛ nya dɔ buɔl ti jɛ ka rɔ kuɛth bä ko ci bɛrɛ. Lu ko bɛ inu. Ara wo lo jɛ jɔk bia ko lo lu nyɔk dɔm bä ko lo bin. Thank you. Ɛ ko nya ji̱ mɛ, sorry. Yeah. Ya, nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Ala wä kɔn tämɛ, kä ni diaal a ruac. Ɛ rɔ duɔ̱ɔ̱p mi nɛn kɛ ci cay rɛl a muac kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ruac mɔ wala ti i̱ nuäär i̱ tekɛ kɛ mäc i̱ kiɛ rɔm ji̱ tekɛ kɛ mäc. Ɛ kɛ wä kɛ wä bɛ lɔ̱k ni ŋa̱c kɛ kɛ. Ba kɛ wä tem ti̱i̱ ba kɛ wä jek thilɛ kɛ wä mäc. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ca lɛ nööŋ kä kɔn. Kɛ ti lɛr go̱r wä ba na lɛ rɔk kɛ kɛ. Ɛ mi la nonsense kɛ jɛ nhɔk. Ci kɔn bi lɛt kɛ jɛ. Ala kac cɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th thuk kɛ cɛ ben dɛɛ. Nuääri cäŋ mi ca lar ɔ ci Kuoth kɛ dee cak Kuoth bɛ kɛ cak ni ciaŋ. Ni Kuoth kɛ dee mi nyɔɔt. I̱ Kuoth in diaal tɔ̱ kɛ kuac cak kɛ nuääri. Ci raan ɛ nyɔɔt täth ala dɔ̱ŋ. Mi nyɔɔt na kɛ täth in dee bɛ nyɔɔt nuääri kɛ rep wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ti tɛɛ mi ya Kuoth ɛ bar pan ca ji̱ bɛ ɛ li̱w ɛ tok i̱ jɛ nɛn ɛ nuääri ci Kuoth kɛ mi ya Kuoth ɛ kɛ nyiŋ. I̱ cɛ kɛ ni kɛ la bɛn. They can fight with people. I was just laughing. Ɛŋa wä nɔ? Ɛ kɛn bär mi ciɛ gɔr cɛ wä nuɔri. If they still in heaven, they still fighting with people in heaven kiɛ jam. These people, they are funny. Ala ŋɔ bä la wi̱ci kɛ kɛ nyi̱n kɔn ci mi la di te bɛ kɛ dunia mi yual a kuɔl a kuɔl cɛ. Cɛ ŋɔŋ ni na kɛ ɣän ni yin ni kueth ɣän ni ba cɛ ŋä la li̱p thaai na ɔ mɛ ci ni kueth cɛ thuɔ̱k ɛnɔ mɔ ci. Riɛk ŋɔk ja piny dee lim riɛk ŋɔk jiök jɛ riɛk ŋɔk lipɛ. Riɛk ŋɔk kɛn ni thuɔ̱k. Ci kɛ family kɛ kɛn bär. Ara nyi ni kɛ ci ni kɛ border kɛ kɛ kä te ni kɛ rim kɛ kɛ. What is the connection between you and them? Nothing. Ko ci thil mi buni nyuɔ̱n nyuɔ̱n yɛn a bär. Thilɛ mat tekɛ yɛ kam mi kɛ kɛ bär. Cia kuän kɛ bär too as well. But ɛŋu naŋ jɛ thi̱n mi bia kulɛ wä cuɔ̱ŋ kiɛ gur jɛ rɔ bia ciɛ nuɔrɛ bia yar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa thok mɔ na kɛ ni nyɛ wumi ca i̱ dhɔr bär. Ci wä la. Bia thi̱n ɛ jɛn kuän kɔn ben kɛ jɛ rin mi na liɛ mi jɛ la nya ji̱ mbɔk rɛ bul ben kɛ ran mi na ci ruac kɛ na ɛn bi ram rɛ kuŋ ni jɛ la jɛn. Ba kɛ kɛ duŋ ka dɔ̱dɔ̱ mari rɛth kɔmut. Because rɛs mi na ni kä video ti mi cɛ nɛn, I was not happy. Ko ɛ ca gar tëë gar bäkɛl. Kä rɛs ɛ dee mi ca kä bä bar. Ai di̱i̱t ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Dee jek cuɔt cualɛ rɛs, thilɛ bar cualɛ rɛs. Dee ciöt gua̱n dee jek cualɛ kuak, thilɛ bar cualɛ kuak. And then dee ciöt gua̱n dee jek mut, thilɛ bar cualɛ mut. Ŋuɔ̱t dee nap cäŋ jɛ ni kuc ɛ kɛ lem mi ko wä nɛ nɛ i̱ ran ni wun. Mëë ran ca ka̱m title ko lɛ rɔ da cualɛ i̱ ŋa̱t i̱ landlord. We all agree with him. Ɛn mi cɛ ben kä ciötdu, oh, landlord, welcome landlord, welcome landlord. But nɛy ni kui̱ kɛ rɔ thok bär ci ji̱ ni a ji̱ mɛ dee mi ŋäc thok bär. Hani pala ŋäc thok bär. These are the people in the kueth kɛ nuɔr kula kueth. A wä na a ji̱ kɔ ba nuɔr kueth thok nuɔr kä cɔl rɔ nuɔr. Kä kueth thok nuɔr ji̱ kulɔ ɔ. Tha̱a̱ŋ na ɣɔr kä kueth thok ja̱. Tha̱a̱ŋ na ɣɔr kɛ bär kä kueth thok bär. What kind of life is this? Even gat dämaari la kɔk too, because raan rɔ raan ɛ gɔc cɛ jiɔ I feel pity for you. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi ram rɔ ku ŋic, ram mi ci cup, ram mi ci rɔ ŋic yɔ mi go̱o̱r ci ci jɛ. Ala, you see? Kä jɛn naan mɔ nɛy di dee kään ci tha̱a̱ŋ na dhia kuɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni dee ram ŋuɔ̱t a bar ɛ tɛɛw ni ko cɛ mi ci cɛ rɔ dee depend kɛ thok bär. Kä cäŋ kɛl, cäŋ kɛl. A ci naan nɛ kɛ naan. Ci tɛ nyam kɛl mi thok a wa̱i̱ dee wa̱i̱ thok a wa̱i̱ la nɛy lɛ wun ɔ mi nɛ ruac kɛ jɛ. Kɛ thok a wa̱i̱ ni yɔ mi ci wun jɛ tɛ kɛ wäni. La na dhal i̱ yɔ bi rɔ wä naŋ thi̱n. Ŋuan yɛn dee yɛ ruac kɛ wum. Ɛ cäŋ ruac yɛn kɛ wum mi nɛn ɛ gɔaa. Mi ca ku tɛl ɛ walɛ nyam kɛn mi te thi̱n. Ɛ cäŋ ni jɛ ŋuan rɔ da̱ŋ kɛ gua̱c kɛ jɛ. Cɛ ŋuan ni thok a wa̱i̱ ni bä ŋuɔ̱t a ta̱a̱ kɛ gua̱c ni riet bä la na dui̱. Thok ŋuɔ̱t a ca ŋuɔ̱t gua̱c ni thok a wa̱i̱. At least, Nyalul, at least you ruac kɛ thok Lili ni kä social media. Kä kɔn lo̱ŋ nɛ ci nɛ ruacdɛ ca go̱o̱r kä social media. Kɔn a wal ruac kɛ thok Nuääri. Ji̱n ruac at least la ruac jɛ kä social media kɔn ci nɛ ruac. I just throw some word actually. Ala duŋ bɛrɛ ni. Ala bär mi te bär ti gua̱a̱ mi ti kui̱c da̱a̱n kä ciökdun cia lɛp ɔ. A kä bär kɛn bär banɛ bi li̱w kɛ. Banɛ bär mi wä politic kɛ jɛn politic bä ku jɔɔc thin politic bär. Ala wä bär mi ci politic. Ala di di nya jimɛ. Ciökdun kɛ bär ti la ŋa̱c jɛn ti la politic a play de. But ci kɛn a ben blog ni ci but ci kɛn dun diɛn ben wä lɛl underground. Ɛŋu ni wä kɛn ɛ nyɛ cuɔt dämuɔr. Ɛŋu ben ɛ ben ɛ bɛɛr yɛn ɛ nyɛ man, ɛŋu ben ɛ ben ɛ kä ɛ bi ci ram dädiɛn ben ɛ yɔ bɛ ben ɛ nyaari malɛ. Good to see you, my sister. Good morning. Kɛn nya guur. Duŋda kɛ bä ni rɔ. Kɛ dɛk mi di̱i̱t lɔ̱ŋ malɛ nyidi. Malɛ gɔaa. Tɛɛdɛ. Cɛlɛ mi ji̱, cɛlɛ mi ji̱. Cɛ lu nyuɔ̱th gat dämaar walɛ, ɛn ciɛ dee mi bɛ na. Ɛ rɛ̈th kɔk cä ga̱a̱c kɛ jɛ, rɛ̈th kɔk kɛ ni nyi pi̱i̱ni ma yi ka video ni cä luɔt kui̱. Aka ti̱i̱ di wä ni kɛ juɔk rɛ̈th ni wala. Ɛn jɛ mi na tɛk ɛ gat dämaar. Ɛ bi ɛ gat dämaar. Rɛ̈th kɔk cä ga̱a̱c. Mɔɔr ɛ bär kɛ jɛ kuɛcɛ. La ban ni yɛ duŋ jɛn a ban la ban la ni riɛk ɛmɛ. Kɛ tha ban rɛ kɛ bɛ jɛ jam. Tha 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 ba ka duŋ ni run ban ɛ bɛ jɛ. Tha tha ni kɔn kua bär kua kɛ lɛ. Guani nya guani mɛrɛ do kɛnɛ ana. Mi kua kɔn kɛ bɛ dee kɔn ŋuɔt nyini ya kɛ dee ŋuɔt dee. Dee kɔn ma dɔk bär. Ɣöö ana dee la kɛ thuk bär kɛ lin nya ji̱ ma dee la kɛ dee kɛ kɔn. Kä ni di kɔn kɔn ana ana mɛ ana ana wä ku yiëë kä da̱a̱ wɔ. Ana lɛ nɛ wä ku yiëë kä da̱a̱ wɔ ni kä Malual. Bi nɛ wä mith kɛ maŋgani. Bi nɛ bɛ ŋa̱r thok waath kä bɛthɛ kɛ bär kɛ. Ala ɣöö tëë nɛy ti ci Nuääri kɛ ɣɛ̈t bäädɛ ca ciötkiɛn cɔal kɛ ciöt Nuääri raan yɛ käth ŋuan kä bɛ clean. Yeah. Rani diɛn bä ala wä kui̱c ni jɛ dɔ̱ŋ guandɔɔŋ ɛn mɔ yɛ cɔl yɛ ciöt bä bä wä yɛ mat yɛ guandɔɔŋ yɛ ba. Nyari bä may waŋ ni gani nyaji mɛ kɔni. Yɛ wi̱dɛ dhal ala ŋa̱t yɛ ala ala guan leni tɛ ŋa̱t yɛ tɛ gat tɛ. Bä kä a buɔl a buɔl. Tɛ däman gua̱a̱th cal kɛ ciöt bär kä cikɛ rɔ kɛ claim kɛ bär kä cal kɛ. Kualɛ wä tɛ bia kɔn ŋä nyiɛ ma ba a buɔl ba wä yieth. An tɛ ni riɛk. Bi cu cieŋ thi̱n ɛn ba i̱ kuany ala president bɛɛr. Tɛ ni riɛk bä ni i̱ duɔl yio̱w. Bä kuɔn cieŋ bi kulɛ wä yieth ma buɔl tɛ raar kiɛ mɛn tɛ rɛc ɔ. Min gua̱a̱r ana nak thi̱n jɛn gua̱a̱r ba kuɔt thi̱n. Yieth wi̱c caar ala a buɔl tɛ wi̱c caar. Thilɛ riɛk. Jɛn gua̱a̱r bä kuɔt thi̱n yieth wi̱c caar. Yieth ni mɛn tɛ wi̱c caar. Ala gua̱a̱r mɔ jɛn gua̱a̱r bä nɛ kua̱r yɛ kɔn i̱ ti thi̱n cieŋ Gambɛl. Ɔ dho̱r dee Gambɛl. Ala rɛɛth go̱o̱rɛ jɛ derɛ ciöt ɛmɛ cɔal rɛɛth ɛ derɛ kɔn woc derɛ kɔak derɛ woc derɛ mut derɛ woc mani ɛ go̱o̱r bä. Ciɛ ciöt bär bä. Dee ɣöö män kulɛ ɔ lath, dee ɣöö män kulɛ ɔ lath. Ɛ ya ca. Ala ŋa̱t ɛ ala kuma. Ɛ jiɛn ɛn gat ma kuɔth thilɛ la mi kui̱ ɛ support ɛ gat ama jɛ compute. Ɛ wuman ɛ jɛn derɛ, ɛ wuman puɔ̱nydɛ jɛn derɛ ciöt bär wä jek thi̱n ɛ köö mi guic rɛɛth, mi guic kɔak, mi guic mut, mi guic go̱t. Cikɛ ciöt bär kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɔn ɛ a buɔl ja̱ ben ka a buɔl nɔ. Ɛ la wä jɛ gat kɛn an. Ɛ kä dɛ kɛn an. Ala ma yan kɔn cɛ kɔn piɛth ɛ cɛ thɔk. Ɛ dɔ̱ŋ ni jɛ ni ŋa̱c kɛ thok bär ɛ gat ama. Ci bi wä jɛ kɔn kɛ thok ri computer. A buɔl ba gɔr jɛ, ba gɔr jɛ jiök ki̱r. Ba cɔl wec gaa jiök. A buɔl. Buɔl. Kiɛ ba cɔl i̱ ci Nuɛr ben. Ŋäc yɛ ci Nuɛr ben thiek kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ wec in cɔal ŋä. Ŋuŋ thɔk kɔt. Ci Nuɛr ben thiek kɛ thɔk kɔt, thiek kɛ tiɛ lul wan. Thiek kɛnɛ thɔk kɔt. Ala jiɛn thin ci Nuɛr ben bi kulɛ wä kä mɛn cɔal piny malä. Wi̱i̱ kä piny, kulɛ wä piny malä. Jiɛn kä piny malä bi wä kä anyɛli. Jiɛn kä anyɛli bi cu luŋ ni jɛ wi̱i̱ kä akadɔ. Wä kä akadɔ. Ɛn piny kiɛ wala wec, wec thok gilɛ. A tëë kui̱ yiër, ɛ kän kän a cuk a kat. Ya, tëë kui̱ yiër kɛnɛ mi cɔal i̱ Pekɛɛdi kɛɛl tekɛ kui̱ jɛ. Pekɛɛdi kɛɛdɛ, wec wec jiök gilni. Ɛ jɛn wec ɛ bi kɔn kɔn ba. Piny kɛw, piny kɛw, kiɛ cɔal i̱ piny kɛw. Piny kɛw. Wec jiök gilɛ, jiök ni jɛ berɛ wec na nɛ dɛ ba wä thin wec. Pal wec wec jiök gilɛ jɛ. Nya ji̱ ma kɔn na. Nya ji̱ ma. Ala wä kɔn bɛ jɛ ben guɔm mɛ ci jɛn. Cɛ ku jiök bäri cu jɛ kui̱du. Cɛ la di jɛ cɛ jiök ji̱n puɔ̱ny ci na ni thok. A walɛ wa jɛ walɛ ni video mi dun a kɔn nyari kɛ la ne kɛ wan ka nyiet kɛ ma lɔr kɔ bär kuay. Kɛ la ni wä bi ne yɛ. We will curse you. Ci jɛ. Nyalu jɛ ŋɔl jɛ ca dɔl tok pa lɔcdɛ cɛ tɛth kulu kulu ni pat kɛ jɛ te ci tok lɔ ci rɛ ja dɔl tok kɛ walɛ. Ɔ cɛ wä wee bä kɛn kɔn ciɛn. Ɛ cɛ wä as lɔk muɔ dɔɔk, muɔ dɔɔk mi cak a bar. Para jɛ guɔmɛ kɔ jɛ. Ɛ rɛ rɛ jɛ rɛ rɛ jɛ kɔn ka man dɔɔk ni kɔ kɔ bar. Jɛn bi kɛn kɔn wä ciɛn. Cɛ wee, cɛ wee cɛ nyuuri nen kɛ wer kɛɛl nɛnɛ dee ran lam dee. Wa. I know how to sit down. I will do the same thing. Ko riɛm a tekɛ jɛ ma ba ba tɛk. Ai, ai, ko ja bɔ tɛ bar ma dee nuɔn luɔŋ kɛ ciɛn ko duŋ thuk kɛ nuɔr kɛ ciɛn dee kɛ liw. Ala kɔn tɛ ni riɛm, di ni riɛm nuɔrɛ yɛ kɔn luɔŋ ciɛn a ku ciɛn thɔŋ. Nyari gɛ. Aŋa ciɛn yɛ ɔ nyari. Lo̱k ni a cä wee cä nyalul kulɛ jiök i̱ jɛn high blood pressure dee cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ wä jiök. Go̱rɛ ɣöö dee kɔn bin go̱rɛ ɣöö dee moc counseling. Ba mi jɛ wä nɛ kɛ go̱rɛ. Ala mɛn kuɛ ko̱r kuɛ jɛ continue la ɣöö jiök na nyieny. Puɔ̱ny dee wut na lät i̱ ciɛ ca ciɛn. Kɛ ɣän tɛm bä ya nyɔk yuɔr ar jarɛ i̱ kaar i̱ ciek i̱ yiäk cäŋ. Ɛ wadi manɛ, wadi manɛ, wadi manɛ ci ca kueth, ca kueth nyi di bä da̱ŋ rɛw. Dee man jakɛ wumɛn ɛ ŋa̱n dämɛ math ɛ ni cat. Ja wi̱c ca rac Gambɛl. Ɛ wa te dee man ni tëëkɛ juey ro̱ŋni nyari kɛ lo̱c cuk dee man ɛ wa te juey ro̱ŋni. Ram dan te yɔ̱ŋ wari kɛ. Kɛ ri kɛ. Ɔ nyin kɛ rɔ gɔm na ka nyin kiɛn kɛ ɔ jɛn go̱r kɛn pi̱th ŋi̱c kɛn ɛ wi̱c ɔ däk kɛn dhɔr yɛ. Ŋäc yɛ kɛ ri kɛ te la te bɛ lat kɛ ɔ jɛn cɛ yɔ̱ŋ. Ɔ kä nyin kɛn kɔn din ɛ lɔ ca ko̱r dee tuni ɛ ko̱r ben rɛ nhiam din dee tuɔɔk kɛ jɔkdiɛn bat ci kɛn ɛ kulɛ lo̱k kɛ ŋäni ci gua̱ndiɛn cɛ lo̱k kiɛ ŋa. Ci kɛn wä dee yɛn cɛn ben tuɔɔk kɛ ciötda kui̱ny nɛ. Ci ruac gɔaa lɔŋ nyɔk bärɛ. Kä ni wä jiök ilɛ ca. Lo̱k kɛn wä din ba cien wä tuɔk kɛ jɔɔdiɛn jɛn ɛ kuël ɛ lat ikɔn ti nɛy kɛ mar. La yio̱w ti ŋuɔ̱t bi nööŋ dɔɔr bi Facebook bi nööŋ ku jiök ɛ kɛn kɛn ma ku jiök jɛ lɛ cɛ wä. Ramadan thilɛ lai ala lai dɛ jiök ɛ dɔ̱ŋ jɛ lɛ tɛ dial jiök ti lɛ dɛ. Puɔ̱ny ɛ wi̱c wä gilɛ ca yuɔr raar ciek ɛn gat dɛ kɛl tɛ jɛ. Cualɛ wi̱c wä nyari kɛ cualɛ wi̱c wä lɔ duɔ̱ɔ̱p kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ duɔ̱ɔ̱p cualɛ duɔ̱ɔ̱p. Cualɛ duɔ̱ɔ̱p gilɔ gilɔ jɛn yier mɔ. Ala jɔk ala jɔk gilɛ ala gilɛ mi ca. Yɛ yɛ cualɛ duɔ̱ɔ̱p. Cualɛ duɔ̱ɔ̱p. Oh. Dɔ̱ŋ ba bi da bi ni mɛ cakɛ juɔc ra köpɛ. Jɔc jil mi ca. No, I don't think iran köpɛ ken ɛmɛ ila dɔ̱ŋ ken ɛmɛ wä iran cirɛ. Ey, ala ŋa̱t. Aŋa̱t ɛ peri. Aŋa̱t ɛ peri. Aŋa̱t cirɛ. Ana gilɛ gilɛ tëëkɛ pigor ɛ gilɛ mi car jɛl ni ma ithil wi̱i̱ kɔ thin. Oh. Ɛ gilɛ mi car. Ala gilɛ mi car ŋäc guam bee ben yiath thin kä jɔp pi bor yieth ɛ yɛ thin kä rum yier yi kua yiɛn kä rum yiɛn ɛ nyaŋ cu gilɛ mi bor kulɛ ben kä kɔn cu gilɛ mi car cuɛ wä rɛy bär nɛnɔ. Jiɛn ni kä rum yier ya, jiɛn rum yier ya, wee yian ni ka buɔbɔ. Rum yier yi nyaŋ, rum yier yi kua yiɛn kä rum yier yi cie nyaŋ. Wee ni ka buɔbɔ. Wee ni ka buɔbɛ. Cuɛ kulɛ ben ŋuɔk raar ala wee ŋuɔk raar wee ni ka buɔbɔ. Ee, pi calɛ nanɛ lɔŋ, nya lul pi calɛ nanɛ lɔŋ. Nya mi cɛ wä kä ka buɔbɛ. Gilɛ mi car yɛ wä ka buɔbɛ. Wee kä jiör. Wä kä roman, wä kä roman jɛn jɛ jɔ ŋa̱t kä. Ee, mi la wee ciec ni kä min cual dal rɔw. Ko ŋäc jiɛ jiɛnɛ kɛ ŋa̱t wee ni kɛ wi̱i̱ kɔ diɛl kɔ rɛɛdɛ kɛ wee ni kä bil nyaŋä. Bɛ wä bɔ ni kä dal rɔw. Wee ni rɛy bär ni deri ti̱ti̱ mi. Ala wee bɛ wä pɛn rɛy päm ni bɛ nɛmɛ wä wä pɛn jɔ a kopɔ. Mɛ jiɛnɛ kɛ piny kɔ. Ci nɛ bɛ ŋok nɛ ca bɛ kɛt ca wä jɛ romdiɛn. Jiɛn gua wä ŋa̱c. Mat ŋäc yɛn ɛ nyarik. Kɔ jɛn ɛ jɛn yier amɛ la nɛ mäc jɔɔdɛ kä ni kä mɛn cuali rum yieri. Bɛ rɛɛ raar wen ni kä mo bo wen ni kä wakan jɛn te kan kan liŋ mɔ. An kan kan puɔ̱ny te jɔ te jɔ gilɛ. Nyarik jɛn wä na kon ɔ kal wä kä rom. Wä kä rom kɛ na buɔbɔ. Tɛ bä. But yier a bɔl ŋäc yɛ nya luak a lɔ yier a bɔl ŋäc yɛ yier a bɔl cɛ wä kä cɛ te kä yier a kat ni mɔ yier a bɔl a göl. Ɔ. A lɔ ŋäc yɛ lɔ mi ci nɛ ko jɛ ni yɛ ci nɛ jɛ de guic nɛ nɛ cɛ ri kɛ ta yier mi. Mɛ dɔ̱ŋ ni puɔkä ni kä piny mal mi nan because ni te ni kä ci nuɔr ben ni ci jɛn bi ni wä kä la guan dɔŋ nyɔ jɛ kuɔth la kat kaŋ gam. Tä kɛn kä jɛn nyɛl mi nan. Ɛ dhil a ji̱n yɛ wä bä nan bi wä puɔŋ ni wi̱i̱ ŋa̱t kä mi wi̱i̱ yieen nan. Ŋäc piny malɛ lɔ piny malɛ kɛnɛ pulum ku kɛ rɔ̱diɛn car kɛɛl kɛ pulum. A wäni kä ŋa̱t di thɔŋ mi kɛn diaal kɛɛl kɛɛliw. Ɛ lɔ wäna kɛ bat temɛ wa thilɛ na thin. Wa ci nɛy diaal jiɛn. Ɛ wa ci nɛy diaal jiɛn thin. Gur luak, gur luak ni jiɛn. Ala piny jiö ci na jiɛn thin. Ɛ la piny jiö thil nɛy ti thin. Piny jiö, piny jiö jɛn ɛ car kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ daa wɔkä. Daa wɔkä jɛn ɛ ku jiɛn kä ŋa̱t in. Mɛn thiek kɛ ba nup da̱a̱k. Mɛn thiek kɛ ba nup da̱a̱k. Gur luak kɛnɛ piny. Thilɛ na thin. Ala bär bɛ kan ku yiër ku jɛ mi kä Maker. Maker bä wa thilɛ na thin, mäni piny na bä thilɛ na thin. Bikɛ bi jɛ kä Malual. Mäni piny muɔr bä, piny muɔr wa thilɛ na bä. Kä wur luak. Thilɛ raan ka kä Malual. Wa thilɛ raan kä Malual wa ci na jiɛn thin. Kä jɛ gari ti thin kä kɔn kɛ kɔn bä kɛ dhɔr yɛn ɛ wur luak. Ya wa cikɛ jiɛn Paul Julu Bir ni di wee kɔny wanɛ kɛ nyiŋ mieri kɛ mieri yinɛ nyuan ka yinɛ ŋa̱t pi cala mɛnɛ yinɛ ŋa̱t bä tu pen a wee. Duny kany. Kany mɔr ŋa̱t jiö. Mi ŋa̱t jiö rɛ kɛn cim. Lath kä mut ruac ŋän kä ruadä. Paul wee manyɛ ŋa̱t ni duny kany wee wee kɛ nyi kɛ män kany a Paul dɔk kany ni manyɛ cɔt di mɔ kɛ dhakɔ. Wala ruac ŋän kä ruadä yɛn ŋuan ŋuan thɔk. Paul Julu wee duny ni moc kɛ dhakɔ män thoth kany. Kuat duŋ gilɛ lan ŋän kä ruadä gɔyɛ kulɛ wee gilɛ ni la nɛy wa rom kä Gaaguaŋ. Kɛ Gaaguaŋ la kɛn wa la ya ji̱ bɛ yɛ kä dal rɔw. Nyit i̱ cä kɛ lel mi cä kɔn lel nyɛ pal mɛ ti nɛ kɛ Kenya te jɛ lat inyit. Alo di te ji̱ di wakä mi kuakä yɛ guamɛ jiɔk pol jul ber kɛ bi ben kuɛn. Ana. Ana. Yinɛ dee kuɛn kɛ yinɛ rɔ dee liŋ. Ana. Ana. Ana, Ana, na malin kuŋä thac yɔ cä cuc ɛlɔŋ goru. Okay, gua thilɛ riɛk ba ruac. Alo di. La bikɛ kinyɛ bɛ päl ŋä bi go̱ri nyɛ muɔc kä ruanɛ. Ci wä lɔŋ banɛ la wä. Ciɛ kä nyɛ muɔc alo ni nyɛ muɔc ŋä jiɛ alo. Nya jiɛ mɛ ban kä lɔ la tëëk nyɛ a päl kɛ tɔtɔnɛ. Ɛn kä mɛ kɛ ni jiɛ nyal bärɛ mɛ ruac kɛ ɛn thok bärɛ ni dan nya jiɛ mɛ. Ɛ nya ji̱ mɛ ni wal ɛ thok bärɛ gɔaa, nya ji̱ mɛ te thok bärɛ cɛ muɔn ɛ wal ɛ kä ni wal gɔaa. Ɛn cɛ dɔŋ. Cɛ dɔŋ ɛn te ɛ kɛn yɛn nɛn. La jala kɛ pithɛ rɛy pithɛ rɛy bär, pithɛ rɛy bär. A ji̱ thilɛ thok mi kui̱c a ŋäcɛ kɛ mä thok tɛɛt, ŋäcɛ thok tɛɛt, ŋäcɛ thok ja̱a̱ni. Ba thok tɛɛt, alo thok tɛɛt, liɛŋä jɛ kɛɛliw, liɛŋä jɛ thilɛ ɣöö dee loc kɛ thok tɛɛt. Ɛn dee thok buny jɛ li̱w bä mä tɔt jathin ca ɣɔn cieŋɛ la wa mä wanä jɛ. Mä ni a thok a cɔli bä liɛŋä jɛ ni a thok ja luɔk kä kinyɛ. Alo liɛŋä jɛ thilɛ ɣöö dee loc kɛ thok ja luɔnɛ. Thok ja luɔnɛ bi tɔt loc kɛ thok tɛɛt. A thok tɛɛt. Cɛ thok tɛɛt ɛ rɛy la ni. Yɛn a ben kam ni muɔŋ piny mi lat kɛ kuɛ tharɛ jɛn go̱o̱r ɛn yɛn. Ɛ nyalun ɛ jɛn tekɛ topic ɛn in ci nɛ tum du ci nɛ nyin kɔ ben cuɔt ɛ gua̱th tin te ten muɔny muɔny ɛ jɛn kɛ nɛni. Ɛn ba kui̱ kɛ thok bär kä la kueth kɛ nuɔri ci mi ta̱a̱ an ci cu pek kä gat dämaar. Ram rɔ kuot diɛl guic ala ci cɛ ku la rɛ kɔka gat dämaar. I feel sorry for you. Because mi cieŋ jek ni ji̱ bär tomorrow cieŋ kɛ language nan cɛ ben jek ra thiɛ my friend here. Bä wä loc ni yɛ yɔ cɛ ben mëë cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛli kɛnɛ mëë ra kuɔl kɛ tam ka kɛ nyiri kar go̱r ko. I̱ bä gaak kɛ jɛ bä kɛ bä jiöt i̱ kɛ ram mi maar kɛ yɛn then cua cɛ jaŋ ni jak ko cɛ block ma dhɔl loc ni yɔ ko go̱r bɛ video ma ben guic. Cɛ jiök gat dämaar ɛ ŋu kurɛ moc kɛ riɛk kɛ ni ɛn kɛn gaat kɛ dee dee kɛn bɛl ɛ tɛ mi jek bär kɛ dee kɛn kɛ dee puɔ̱nydɛ puɔ̱nydɛ rat puɔ̱nydɛ. Kui̱ thok ba rɛŋ ni ŋu kui̱ jɛ cɛ rɔ dee mi ɛ plan. Nyalul ŋäcɛ deri jot, ŋäcɛ deri jot kä ŋäcɛ nyiɛ. This song is the basic. You cannot defend yourself. Ŋäcɛ ɣɔɔ ji̱ rat dee thok, ŋäcɛ ɣɔɔ ji̱ rat dee thok, ŋäcɛ jɛ, ŋäcɛ jɛ, ŋäcɛ jɛ ti ta̱a̱ kɛ ɣɔk, ŋäcɛ jɛ cɛ kɔn lat. Dee yɛn a päl kä ma tɔt, ma tɔt kuën ɛ rɛɛth kɛ bä jiɛn kɛ cä ku thoŋ ben kä ŋa̱c. Okay, yeah, yeah. Gua, gua thilɛ riɛk. Nyari bä ku kam ji̱ tɛk ko a gua̱c ɔ thuk cä ku wanɛ nɛ ji̱n puɔ̱nydu. Ci na bi kä live video ala wä bi nuɔri bä kueth thok nuɔri. Ɛn ni ram mi go̱o̱r ɔ ki nuɔri kueth thok ji̱. Mi ɣɔr ni ja̱a̱ŋä ruac ni kɛ thok ja̱a̱ŋä. Mi ɣɔr ni nuɔri ɛ mi ɣɔr ni bärä ruac ni kɛ thok bär. Ci nuɔri jɛ ben kueth kä ji̱n ji̱ nuɔri kä kueth kɛ thok nuɔri kä nyieri kä. It's not fair. Cä gɔaa ci jɛ rɛɛth kɔk nan dee näk cäŋ thok ɛ ID dee jɛ näk rɛɛth kɔk mut. And then what, where is the Anyuak? Woman ba jɛ ni jɔk thok mi cɛ gaat gɔaa mut go̱o̱r cɛ kɛ lath kä risk kɛn diaal. Because cikɛ gaat, no, gaat ciɛ ti thin. Ciɛ ti thin gaat ama thil mi naŋ jɛ thin. Ɛ jɛn mɛ kɛ ruaadɛ. Cäŋ ɛmɔ ɛ jɛn kɛ ruaadɛ. Ɛ jɛn rɛɛth kɛ ruaadɛ thil ram mi diɛ mi kucɛ support kä nonsense mi kɛ ti̱ti̱. Ti la nyuur bɔr. Tëëkɛ bar mi la tekɛ gaar bä kɛl bɛ wi̱ny nyuur yäŋ ni ŋu. Mi kuën a kueth thok nuɔr yäŋ ni thok bär cɛ la naŋ la̱ny ni da̱ŋ rɔw ba kul wä bar pi̱c cɛ ku kɛc. Cɛ na ŋuŋ ɛ na lɔt ca kamɛ ŋu guɔ̱r a thok mɔ. Nɛ kɔkiɛn ɛn ram mi kueth nuɔri ni ciaŋ kɛ wä wɔr ni jur tɔn. Don't speak no language because you are not even Nuer. Ci nɛ i̱ go̱r. Yeah. Nya ni wä lɔc ni kɛ rɛth. Okay, yan tämɛ bä mi tɔt ku lar. Cä jiäk in video dee gua̱a̱m kuɔt mi tɔt mi ca kɔp kɛ ŋäc yɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r lat kä cɛ lɔc na lo̱k la ja kɔp kɛ. Tëëkɛ lany cä jiäk ca jiäk kä thi̱n. Mɛn dee ku lar gat kɔk ni rɛɛth i̱ yɔɔ bä dɔ̱ŋ biɛ wä liŋ jiäk ala ɣöö bi wä gak ni doesn't matter. Kɛ raan la jɛ lueek kɛ dhɔru thil gua̱a̱r dɔ̱ŋ la jɛ lueek kɛ thi̱n. Kɔn i̱ ti diaal iti thil ram mi nan kɛ bär. Ciɛn dee la lan rɔɔdɛ ji̱ kɔn bär in ti thi̱n kɛn bä ma dɔ̱ŋ thi̱n bä. Ala ɣöö puɔ̱nydɛ kɛ ma dɔ̱ŋ kɛ maar. Kɔn ala nanda kɛ nut kɛ bär kɛ käth diɔ̱k kɛ rɔɔdiɛn. Kɔn buk guic kɛ rin kulɛ jiɛn thi̱n kula mandɔ maar. Ɛ jɛn kulɛ wa ŋuanda mɛ la bar. Ala käth kɔ kɔn a bär kɛ diɔ̱k kɛ rɔɔdiɛn. Min te thi̱n ɣöö nɛnɛ ji̱n. Niɛ bär bä cia lɔth. Ala ciɛ ŋuurudun, ala ciɛ ŋualenidun ji̱ gɔal guic kɛ te kɔŋ. Ŋot kɛ lath kɛn ciöt bär. Ci kɛn a go̱r bikɛ ciöt kɛ ciöt nuɔ̱ri. Kɛn te ciöt bär cia kɛ lɔth. Mi dee ji̱ jiök. Ala mi dan lɛɛli ɣä. Uncle duŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ti kä North America. Ti kä white world duŋ mi ti kä ŋa̱di. Duŋ mi ti ri cieŋ dhɔran di te riɛk. Ko raan mi ti kä between two people. Ti la ji̱ ma̱a̱r la di ni peace kam nath. Cia lat ini ɣöö nɛnɛ di rɔ moc kɛ thaay mi deri ti jiɛk lat. Kɛ thaay in kul inyuur kɛ ji̱ kɛ kɛɛl. Ɛmɛ naan di riɛk jiɛk dee yɛ jiɛk kam ni nath di riɛk jiɛk a bär. Kä di riɛk jiɛk a nuɔri. Kɛ ɣöö di one thing yɛn ɛ tëëkɛ ɣa̱c di̱t ni nuɔri ti jäl kɛ ji̱. A problem ti ca ji̱ dee ŋa̱c a bär a ɣöö ji̱ raandiɛn dee ŋa̱c ni ɣöö ji̱n bär mi lään ni thok nuɔr mi lään ni thok a. Dee ŋa̱c ni ɣöö ji̱ nuɔr mi lään ni thok bär. Min dɔ̱diɛn a lar yiet a ti lat kɔn kɛ kɛ media ti däk kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Dee kɛ rat diɛn dee wä moc kɛ riɛk. Raan bä la ɣöthi bä ji̱ raan mi ciɛ jek bi ɣöth. La ɣöthi. But one thing yɛn ɛ ji̱n mi ciɛ jek ɣöö ji̱n bar a thuɔ̱k. Deri move deri wä kä lɛn te bär tekɛ thi̱n. Ala lɛn nyɛ wum ala di nyɛ wum nyɛ wum nyɛ wum bi ɛ wum ala ji̱n kärɔadu. Ko dhɔran Nathɛr ca cɔl Nathɛr, Nathɛr kui̱c kɔn gua̱a̱ ɛ bethin. Nyari, one minute. Mɛrɛ bɛ diɛl kɛ lɔw kiɛn. Okay. Ram mi ci lar wa mi what about Mɛrɛ mun nyari go wei. Ala ɣöö nɛnɛ mi dee lari. Ala ruac inan in kuɛni. Ciɛ ruac mi gɔaa kɛ kɔn. Kɔn diaal kɔn gaat in gal ɛ gaat gaat yio̱o̱k amäni gaat lɔɔkä tin te kä Kuba. Nyari, sorry. Ram mi ci comment guɔmɔ, what about Mɛrɛ mun a jɛn kuɛ la lar wä bɛ diɛl kɛ lɔw. Ala ɣöö dee ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ. A ci rɔ nɔ Mɛrɛ mun ruac mɛ ca nyuɔn kɛ duŋ Mɛrɛ mun, Mɛrɛ mun ba la jek kɛ jek de golä. Mɛrɛ mun ɛ Mɛrɛ bɛ rom kɛ Mɛrɛ ni. Kɛlɛ mɛ kɛlɛ ni. Ɛmɛn dee lar i̱ uncle. Guacä jɛ ruac mɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱ raan gɔaa ni ɣöö nɛnɛ mi ciɛ jek i̱ bi ɣöör. Deri cu ɣöth deri ɣöth ɛ inɛn tɔ̱rɔ̱. Deri cu cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. A cieŋ lɛni la pay bä di tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala kɔn ciɛ muɔrä tɔ kɔŋ ti la yiëë kua käbä kɛ ɣöö ji̱n mi ca ji̱ jiäk nuɔ̱ri tɔ. What about Mary Muɔ̱ɔ̱n? Mary Muɔ̱ɔ̱n. Ruac kɛ ji̱ mɛn te ci ni gaŋ ni ɣöö ji̱n ruac ji̱ jiäk. Gaŋ ni ni ɣöö nɛnɛ ji̱n di problem deri ji̱ jiäk. Kä between two people tin ku la ciɛ manä dan. Kä nuɔ̱ri kä nɛy ti cɔal bär ti. True. Guani ɣöö ji̱n mi ciɛ jiäk ɣöö ji̱n ran mi guan pi̱th mi tekä media. Ruac ni kɛ ɣöö bi ruac kɛ pi̱th. But gaŋ ni ɣöö ci bär cikɛ bi la̱t mi jiäk mi bikɛ ɣät kä cu nuɔ̱ri la̱t mi jiäk mi bikɛ ɣät kɛ ɣöö ji̱ ran mi ti kä two people. Ala ti kä between people ɔ tɔ̱ te ca ji̱ dap tɔ. Cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ i̱ bi ruac mi jiäk bi ɛ kuɛn kamdiɛn. Dhɔran ni na thɛt tëë bär ŋäc ji̱ ni kɛ ni dho̱r yi̱ kiɛn ti la kuɛn ni kɛ. Kän tɛm mi cɛ ben i̱ na kɛ bär. Ɛ lar a lat ni ciaŋ. La ja lar jɛ ɛ buk wi̱c kuɛr kɔ päl thaay. Puɔ̱ny gua̱a̱l len ɛ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱l len mi yual wumɔ dhɛŋ. Kɛ gua̱a̱l len mi yual bi thou dhɛŋ mani kiɛn kɛ bär. Ti bär in kɔn i̱ thiee kɛ nɛy kä Kuba. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn manikiɛn ɛ tɔ̱ ca kɛ kuɛn ɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Puɔ̱nydä bär kɛ ciɛ manäda. Kän tɛm mi cɛ ben ɛ ko̱r bär ci nɛy dee lɔ doth nyuurä ɛ ba nɛy bɛ näk nyuurä. Kɔ ci nɛy ŋa̱c nɛnɛ nɛy ti kɛ ciɛ mandɔɔnäda. Kɔn kɛ kɔn nuɔ̱ri cikɛ kɔn bär. Gua̱ndɔɔn ala gua̱ndɔɔn kɔ kuɛn jɛn cɛ mandɔɔn kɔ kuɛn. Ca nɛy ben cɔl kɛ level nuɔ̱ri cieŋ ca ral cɔl aman kɛ ciöt bär ŋuɔ̱t ɛ nuɔ̱r. Min dɔ̱diɛn ala lɛn dan. Ciɛ bi claim bia luäŋ yɛn i̱ diaal kuäth in yɛn i̱ cakɔ wä mac ni kä Nyandiŋ i̱ cakɔ ben yɔ̱a̱n ni kä ŋa̱t i̱. Ala mun ci nɛ näk kɛ gua̱a̱m bäär cieŋ ni Nathɛr bä ci nɛ näk cieŋ la wa i̱ nyɛ nhial guɔk cieŋ ka̱n kɔk kɛ nyɛ nhial kä ci nɛ ben ka̱n lɛn na. Ɛ maar gɔy ni jɛn ni thöp kɛ jɛ. I̱ bi maar ran i̱ bɛ gɔaa bia nyuur in gua̱a̱ na. But kɔn Nuääri thilɛ ram lo̱k bär. But bär kɛ lo̱k Nuääri jɛn ku la tɛɛ lɔc ɛmɛ mɛ la ti jiɛk bɛn a lat i̱ kam Nuääri kɛn bär. Banɛ ŋɔ thil mi bi kɔn luek thin uncle dee ji̱ jiök di ɣä. A ji̱ lät thin rɔɔd kä ma lat i̱ yɛ luek a ci ni luek kɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ tiek mi dee ni ŋɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ mi ci ruacni ti jiɛk mi ci kɛ lat. But kɔn ci ni go̱r bi riɛk jek. Ko lɛ thil in tɛm mi ci Nuääri ji̱ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r run cikɛ bär dee wä pay ta dee wä pay ni kɔn i̱ ti la ci muɔr ti. Kɛ mi ca jiäk gat Nathɛr dɔ̱ŋ kiɛ ca jiäk gat gan ki̱i̱t kɔŋ dee ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r i̱ ji̱n bar kɛ thok la lat i̱. Kä run kɔn ciɛ muɔr ɛn ɛ kɔn wä pay tɔ. Ɛn ɛmɔ ci wä nööŋ ci wä nööŋ between Nuääri kä rɔɔdiɛn. Kɛ ciɛ ji̱n one time muɔr ɛ Nuäär mäni ɛ puɔ̱ny guur ɛ Nuäär. Kɛ kɛ ni la ci yɛn guuri tin ŋäc ji̱ ci yɛn guuc kɛ rin kɔŋ. Ci ka ci yɛn lo̱ny. Yɛn na ni ti kɔŋ ti ci yɛn ci kɛ ŋa̱t. Yɛn ci gɔal guɔ̱ɔ̱t. Ci yɛn i̱ ciɛm i̱ nyääl ala ɣöö cia ro̱dun da̱a̱k te ni ti kä ciɛm do̱l lo̱ny te ni ti kä ciɛm i̱ nyääl. Ciɛŋ ɛ jɛ ɣöö kɛ yɛn Nuääri ɛn te mi ka̱m kɛ raa leadership ci ruëc ala bar ruëc ila ɣöö ruac ni Nuääri. Dee ji̱ jiök na uncle a ruanynikun kɔn di kä kap cuɔ̱ŋ cikɛ ruanyni ti gɔw ala ɣöö läth ni ciaŋdu kä ŋa̱t kä mi jiäk. Kɔn te duŋ mi jiök ɛ ji̱ wërɛ i̱ bär. Dee ca i̱ dee puɔl dee inäk. Kɛ jɛ li ga̱a̱r. Ala yɛn bä yɛn bä rin kɔn tin na ci cieŋ rɛy Nuääri ca yɛ kɔn thi̱i̱dɛr ala Nuääri bär. Lɛ thɛy gat guur kuac dɛɛŋ mëëdan te ni kä dim. Kuac dɛɛŋ guic kɛ cɛ jiɛɛn cɛ wä kä piny cal cɛ ti tin kɛ run diaal jiɛɛn ɔ dhɔrä mëëdan kä dim. Kä ɣöö nɛnɛ cɛ wä pit. Cɛ wä luny jɔk tëëkɛ, I think cɛ thiɛ 10 years rɛy kä ŋa̱t kä piny calä. Mëë cɛ wä kä cieŋ gua̱a̱nikiɛn. Kä kɛ ɣöö gat mi dap kɛ rɛy Nuäärä ya man kuäär rɛy Nuäärä cikɛ cieŋ rɛy Nuäärä kɛn a pit. Kuac dɛɛŋ jɛ luny ni kä buk tɛŋ ɛn täämɛ ruac kɔn. Ala ji̱l dee diɛ kɛ ɣöö ki̱n wä. Duŋ mi ci wä kɛ kɛn cieŋ guur dee yɛŋ a ci dee pit rɛydiɛn. Uncle. Kɔn la yiëë kɔ a käbä kɔn i̱ ti la cie muɔri kɛ ruany ti kɔn ti la lat i̱. Ci ni kɛ nhɔk. But ɛ ɣöö problem la ja lät i̱ cie lät ni jɛ kärɔ biɛ wä lät kä ni ti kɔn. True. Yɛn i̱ cä lar i̱ lɛ thɛy tomorrow mi ci riɛk jek ji̱ kä Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn. Kä ni ti dee ba pay tin ba i̱ col cikɛ bär kɛ kɔn. Kɔn i̱ ti la family du. Cikɛ bär dee ji̱ wä col tɔ̱ run. Min dee lar i̱ cu dhɔran cuɛ moc kɛ problem. Ji̱n mi ti kɛ ŋa̱t i̱ ti kɛ bi lät kɛ bär mäni ɛn kɔn bä mi cɛ wa riɛk mi di̱i̱t kä bär an i̱ feel bad. Ko̱r yɛ mɛn tëë ni kɛ kɛ la connection wa lätdɛ kɛ ɣöö ci ni dee nhɔk dee kɛ pinic. Kɛ ni tɔ. Niɛŋ ɣän lanyä ji̱ kɛ ɣöö ciöt ɛmɛ ca ciöt ma dɔk ya col ɛ buk ci ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri la ciöt kɛ Nyabuɔk. Ɣän cial ŋä buk ciɛk kɛ ciöt bär. Ɛ mi ŋäc thok bär dee kään ɣän kä ji̱. I guess diɛ wä jɛ. Dee ji̱ jiök diŋ uncle lueek ŋi̱i̱ni ji̱. A yɔ ciɛ wä liŋ jiäk bi gaak. But jiök ni ji̱ cu dhɔra nɔŋ riɛk. Mi tëëkɛ mi guic ji̱ la duer. Ala wec kɔ ji̱n ci gɔ̱a̱r ŋäc ji̱ lɔw. Mi dee yɛn i̱ luäŋ kɛ gony. Yɛn bär te ci ni kɛ marɛyda kɛn yɛn bär te ni yɛn te wi̱i̱dun. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ dee yɛn kɔn lep kɔt. Ɛn gua̱a̱m guic yɛn ɛ dee yɛn kɔn lep kɔt thin. Ɛ South Sudan, ɛ Ethiopia. But one thing in bia woc kɛ wudun kɛ ji̱ rɛɛth ŋäc ji̱ ɛ rolam. Bia woc ni ɣöö cia dee lar dee ni ɣöö ni kä Gambɛlɛ mɛn daan. Ɛ mänä na thɛr bi ni ɣöö thin. Cɛ dee happen. Never. Cɛ bi happen kɛ ko̱r. Kä cäŋ ni ɛn kɔɔdɛ dee, ni ɛn lɔwɛ dee yɛn luk thin ɛ kuecɛ jɛ. Lanɛ ciɛ ma dɔɔni kɛ ɣöö yɛn cia ben ro̱o̱l mi la ro̱o̱l nɛɛni kɔ̱kiɛn. A tämɛ kan kɔn walɛ liŋ li̱th kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ kala ran ni different. Ken liŋ li̱th kɔn jiök cuar bä ro̱o̱l liŋ li̱th kɛ ɣöö col yɛn. Thilɛ. Ala Nuɔrä kɔn ci ni ti jiäk di yiɛ ŋa̱c bä ni kä ciaŋ cäŋ ji̱ rɛyda. Kɔn kɛ kɔn ni ti gɔw. Kɛ kɔn ni ti gɔw di. Kɔl ni go̱o̱r ɣöö bi ni nyuur kuran ci ni jiök ni raan wurɔ. But ciɛŋ ma dɔɔni go̱o̱r ɣöö bia läni kɛ ɣöö na lak na nyuur gua̱a̱k kɛl. Koni ɛ ben ɛmɔ ka̱n wä thi̱n kä ɣa̱c thi̱n ɛ ɣöö ka̱n yɛ ta̱th wecdun go̱lä mi bia wä te thi̱n. Kɔn banɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Min dɔ̱diɛn kɔn jiɛn kɔn kä South Sudan kɔn diaal. Kɛ ɣöö duŋ mi ɛ ciɛ mi la yɛn a lar mi ken nɛ yɛ puc. Kɛ ɣöö yɛn lo̱k yɛn ɣöö bi na nyuur kudun bi raar rɔɔdɛ ben pär kɛ ɣöth ɛ ka̱n i̱ yɔ̱ɔ̱n mac. Kɛ yɛn la na yɔ̱ɔ̱n mac tɔ. Yɛn lanɛ kɛ ɣöö kɔn nyuɔ̱ɔ̱nɛ kɛɛl la family. Mi ji̱ raan mi ti kä community bär go̱o̱rɛ jɛ ruac ni kɛ. Kɛn ci yɛn guuri jiökni kɛ nɛy ti ciɛ närä dee ti ri kɛ ɣöö ci bi lɛ ka̱n ala raanda. Bi ku ka̱n ɛ ɣöö ji̱n gat nyal yɛ mal nɛy ka cɔl kɛ ciɛ mandɔɔŋda. Jiökni kɛ ciɛ närä dee ti ri ɣä. Cikɛ nɛy ti la juɔc kɛ ko̱r. Ɛn tämɛ ci ɛn tämɛ min ca kɛ displace in gua̱a̱ndan. Ciɛ min ji̱n nɛnɛ never, never. I̱ wecɛ cual i̱ ŋa̱t mɛ ca cuath a buɔl. Ca cuath ɔ thilɛ nuɔ̱r bi lät thi̱n ɛmanä katɛ. I̱ yɛn a pay yɛ. Ji̱n ɣän. Ɛ ciɛ ɣän. Ɛ nya ji̱n ci jiɛn. Ala ɣöö cuarɛ wee gua̱th in kɔn i̱ bia kɛ nyɔk kɛ gi̱i̱ny. Ɛ jɛn gua̱a̱th la, ɛ jɛn juɔc ɛ la juɔc kɛ yiɛn nuɔ̱r i̱ mɛndan. Kɛn diaal mäni ɛ yi teŋ bia luth. Kä ɣaa buɔl cia luth ɛ rueti. Cia bi luny thi̱n ɣöö wec ya duel waŋ. Go̱o̱rɛ 2 years kɛ ɣöö bia te jɔ̱ɔ̱r kɛ 1 year ɛmɛ. Kɛ ɣöö cia bi ɣööth rɛy ko̱o̱dä mi bia yian dhä lukɛ thia̱a̱cni piny thi̱n. Kä nɔmɔ lät i̱ yɛn ciɛ lät nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn te bɛ yɛ li̱i̱t kä ɣöö nɛnɛ kɛn bär bɛ kɛ li̱i̱t kä ɣöö bikɛ te kui̱ kiɛɛr bi nuɔ̱ɔ̱ri te kui̱ kiɛɛr. But rɛɛth. Uncle ɛ ruac inan pälɛ cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ ji̱. Kɔn tɛm bi tekɛ rɛw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ji̱, mi ci rɔ jiäk kɛ ɣöö mi la ruac ji̱ dee rial leader. Ciɛ mi la ruac cɔɔl i̱ ji̱ lɛ lɔt. Dee rial leader. Ji̱n mi kulɛ wä te kam nath. Ci leader ci bär bi jek, ci leader ci nuɔ̱ɔ̱ri bi jek, ci ɣöö ɛn tɛm mi ji̱n i̱ bo̱o̱di go̱o̱ri duŋ nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛy dee kɔmi. Kɛ ɣöö ci rɔ lɔaar i̱ ji̱n bär. Right? Ciɛ dee jek. Cäŋ ni ɛ nyɛ wumɛ latdi dee nɛy cuɔ̱ŋ jɔɔk mut tin kɔ̱ŋ. Tin pär rɔ̱diɛn piny tin laar ɛn i̱ ti kɛ nɛɛkɔ. Okay, mi ci rɔɔdu kä jiäk i̱ ji̱ lɛ lɔɔt ala ɣöö ji̱n gua̱nda. Why ku laar ruac ji̱ thok i̱ jiäkɔ? Bi nɛy i̱ kulɛ nhɔk i̱di? Kä bi nɛy i̱ accept kɛ cieŋ ku tin gɔw ti kulɛ lät kä nɛy. Ɛ jɛn bi nɛy i̱ consider i̱ ji̱n lɛ lɔɔt. Kɔ mi ji̱ lɛ lɔɔt mi jiäk ruac i̱ thok i̱ jiäk nɛy pay kɛ ji̱. Ci nɛy bi nhɔk bi nɛy ruac. Thilɛ leadership mi bi jek kä nɛy. Ɛmɛ ciɛ ku cak ɛn dit. Ka̱n ɛmɛ liŋ lät ciɛ mi nyälɛ ɛn dit ɛn da̱a̱n ci ku cak ni last year yɛ 2 years ago. Kɛ dit yɛ cak. Ɛn dit ɛn da̱a̱n ka̱n ɛmɛ liŋ lät jɛ kuac luath thɔn. Ɛ ciɛ mi nyälɛ ɛ ti rɛydiɛn. Kä ka̱n ŋa̱c ba lath ɛ ciɛ ŋui̱c kɛ rin kɔn ɛ tekɛ buk teŋ. Bɛ li̱w ni baŋ ɛn da̱a̱n ɛ bi ya läth ji̱n yɛn kä media du mi la ya läth thi̱n aŋkɔl. Ji̱n ɛ mi lätdi mi jiääk ɛ kɔn. I don't know what is wrong with your line. Ya bi bɛ ruac ɛ jiääk kɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy ruac kɛ ji̱ kɔn ɛ nyi yieen ci nɛy kɛr. Banɛ lɛ bä lat cam kɛ kui̱c ɛ lat kɔn ɛ thi̱n kiɛ banɛ lat cuec. But ji̱n ci leader ci ŋa̱t ci cian mi gɔaa ci ɛ luth ɛ dhɔaran. Kɛ ji̱ dhɔaran diaal ɛ kɛn giɛt mɛ̈ɛ̈t kɛ tin kɔn te latdi. Mi ji̱n go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱ri run thil ram dee cuɔ̱ŋ jɔɔdu dɔ̱ŋ dee kui̱ny ni mänku. Cäŋ ni ɛ kɛn ji̱ gɔal gööt kɛn ji̱ gɔal gui̱c kɛ rin kɔ̱ŋ cikɛ dee cuɔ̱ŋ jɔɔdu kɛ ruacni te latdi. Kɛ thil ram mi jiäk rɔm mi la leader mi la thok mi jiäk ɛ kuɛn. Thil ram dee nhɔk rɛy dhɔaran. La ni diaal la ka mik i̱ mɛ̈ɛ̈t. Pär i̱ ɣöö läthi ni nɛy ni kɔ̱ŋ kä rueth. Ko̱mi wa i̱ wä lät kä mi jiäk run bi nɛy ni kɔ̱ŋ wä pay jɔɔdu. Cɛ gɔaa. Ji̱n bä ti kɛ luɔt. Kä ji̱n ma kula wi̱i̱ ji̱n bar i̱ yɔ i̱ ko̱r tuɔɔk kä South Sudan a ti mi lat kɛ wä kuany luath thuan bi kɔn päl i̱ ji̱ raar. Wala wä kun ila bi ben ti pär tɛk kä ji̱n i̱ ciɛ kɔn nɛɛku. Cɛ lɔn wä nɔ. Cɛ lɔn wä nɔ mɔ, ya. Ɛn ji̱n kɔn tɔr biöl latdɔ kɛ thokdu kɛ yio̱o̱ku kuɛ la ŋu la nɔmɔ a lɛl mɔ. Ni ji̱n din bi ciötdu duɔth wi̱i̱ buɔ̱kɔ. Kɔ ci piɛt kui̱ni da̱ŋ rɛw diaal. Kä ji̱n bi lät ti ci ti thil mi bi kulɛ jiäk thi̱n mi bi geny thi̱n bi kä kulɛ lat ala nyin ŋukä. Gula jɛn pal ji̱ raar ci mi nyal ka la rɛy diɛt gɔaa dan kɔaŋ duɔth. Ca la ni pal ji̱ go̱o̱t than ca la ni gɔl ni. Jɛn la rɛy diɛt ko ji̱ ti kɛ between. Gaa jiök kɛnɛ nɛy ti cɔal i̱ bär ti. Yɔ yi ko̱r tuɔɔk kui̱ buny kui̱ ŋa̱t kui̱ South Sudan. Bia gɛ jiök. Yɔ yi ko̱r ben tuɔɔk kui̱ bär kui̱c ɛmɛ bi ben luɔc ala bar an kɔl. Namba cɛ gɔaa. Lueek ni ji̱ ɛ ɣöö ji̱n päl rɔɔdu piny. Ciɛ ŋuɔ̱t ɣɔr kɛ kɛ ruac mi gɔaa. Bä yɛ ba̱ny. An a yɛn nyari cä yɛ ba̱ny thi̱n ɛn lɔ lɔ ruac bä bin ɛ gärä ŋuan nu. Sun. Ɛn te mɛ. Dɔ̱ŋ bä tekɛ 10 minutes dɔ̱ŋ ba ruac. Mi ci wee guic yɛ. Niɛ nyam mɛ cual a ɣan amɛ ɛ nyam mi gɔaa. Ɣan a jɛn ciaŋ in gɔaa la göör kɛ sister. Raan mi bi ti̱i̱ kɛ between two people. La thilɛ i̱ tha̱a̱ ila miɛki. La ni ɛn te la ni a fiel kɛ ji̱ ɣöö la ni yiëë ku la ni ka jɛ bɛc kɛ lɔŋ. Kɛ kɔn cikɛ la wa ciɛ mandɔɔŋda kä ji̱n ci ɛn kɛ ci ɛn nɔri du. Bɛcɛ. But ji̱ la rɔ päli piny. Päri wä mi tëëk ruac mi jiäk mi wa lat kɛ la ya kuni na bɛ wä lɔc nath gɔaa ciɛ mi ci wä kä ciɛ nyiet ja̱a̱n mi pan kä jɛ. Ci kä kuëë ruac ni thuɔk thuɔk. Kä mi ci wee guic yiëë bä kɛ nyit duŋdiɛn yil yil. Kɛ kɛn cikɛ piɛth kɛn i̱ ti thil mi rum kɛ tɔɔl. Rum kɛ i̱ tuɛt in dan in nyieeny kɔn kɛ kɛ kɛn i̱ ti kä nyieeny kɔn kɛn i̱ ti. Ɛ jɛn rum kɛ thil mi dɔŋ mi rum kɛ. But ca lar mi jiäk family gak ɛ cu ro̱o̱d mathɛn. Kɔ kɛn pa̱nykiɛn kɛ bär kɛ family kä kɔn diɛɛr kɔn i̱ kɔn däk kä buɔt dɔr na. Kuɛ ka̱n kä ga̱a̱c jaak a bi ben ka̱n kä kɔn ga̱a̱c jiök. A wäkä lɔw ti te kä Akubä. Ni ti kɔn kɛ family dan gak ni ti family. Ka̱n a ŋäc dee wuɔr yɛn ɛ wuɔr yɛn ɛ bɛ tam naŋ mi bär ciɛ kɛ wuɔr nan because dhil nyieny kɛ kɛ puɔ̱c ciɛ ma nyieny na kɛ kɛ. But cɛ tam mi naŋ yɛ wuɔr ja̱a̱n kɛn ɛ ŋa̱t. La kɔn nyieny kɛ kɛ guɔ̱m tɔt ni kɛ gua̱th tëë kɔn ni kɛ run tëë kɔn bi na nyuur ba ruac diɛ lat. Ala ɣöö ji̱n lätdi ciaŋ mi gɔaa. Kɛ mi tëëkɛ mi lat kɛ jiäk kɛ kɛn ciɛ nööri bi bikɛ dhil jiök inɛmɛ ciɛ naar ilɛl jɛn ila mi jiäk mi kɔn ciɛ ŋuuri bi nɛ jiök nɔ. Cuarɛ nɛmɛ lɛl inɛnɛ. Kɛ ji̱n mi ci raan bi lar cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä lätdɛ duer. Ram mɔ ciɛ nhɔk din kɔk ni nyɛ mac kɛ bɛ ti jiäk ti ŋuan ti jiäk bɛ kä lat. Malä ni ya lar ɔ yɛn ciɛ ma dɔɔni ciɛ nɛmɛ lɛl bani nyieny bani nyieny. Ɛ wä ruac kɛn bä bani nyieny bani nyieny. Ɛ jɛn dee lar ɛ gat kɔŋ ni rɛɛth i̱ yɔ ciɛ wä liŋ jiäk. Ɛ mi go̱o̱ri ji̱. But ɛ kɔn bi luäk. Thil ni ti kɔŋ ti bi wä ben ti bi bɛ luäk gɔlä ruany di ci lat ci kɛn kɔ ci ni kɛ luäk ɛlɔŋ ɛlɔŋ. Cikɛ gɔw ɛlɔŋ. But ji̱ läth ni rɔɔd kuruth. Ciɛ ɣöö nɛnɛ riet in kɔn i̱ bi kɛn dhɔran däk ala dhɔran i̱ bi kɛn a ben. But bi kɛn i̱ moc riɛk rɛy dhɔaar jɛn lär ni ji̱. Kɛ ba i̱ lo̱k i̱ ciɛ muɔri tin la nuɔri kä ba i̱ lo̱k i̱ ciɛ muɔri ni ba. Ɛ jɛn dee ma thin ma. Thank you, Nyari Nyalul cɛ kulɛ jiɛn. Jɛn cia liŋ ciɛ maar rɛɛth bä sometime, Nyari. Rɛɛth ba diw tëëkɛ ti tëë thi̱n, tëëkɛ ti tëë thi̱n. Guiɛ jɛ lo̱l a wi̱cdɛ a li somewhere yɔ cɛ ben mat kɛ ti tini ya bɛ cu blow up alɔŋ. Ca tit kä jɛ ti mi la lo̱ mi cɛ ben kä live la jɛ kä jɛ tëëkɛ ti. Ciɛ ti latdɛ ciɛ ti gakɛ thi̱n. A te mi ci ko̱r mi rɔ ben mat dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ cɛ jiɛ luac cɛ cu rep kä jɛ lɔŋ, I don't know. Ca nɛn nin ba mi ci video cɛ rɔ gäk thi̱n lo thilɛ jɔw. Cua ɣɔn bä kɛ mi jiök jɛ. I̱ di rɔɔdu unmute mɛni mɛn cɛ nyan. I believe mi wee wä keri ɔ rɛɛth jɛn ca lat i̱ ɔ. Ci nyit i̱ ci kɛn mɛn lat kɛn lo lar kɛ ji̱. Biɛ lo liŋ i̱ ɔ. Mi tëë mi ri̱i̱t i̱ thi̱n. Biɛ lo ri̱i̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ guic yɛn ɣöö. Kɛ ɣöö ci gak ni na kɛ ji̱. Ca lat pan kä jɛ ni kɛ ɣöö mëë cä wä kä cio̱ nyiet cä wä ŋänä. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti guɛc kɛ jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ, tëë kɛ ti kɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ ti dee wä mat thi̱n cä wä ni ɣöö mɛn bakɛ ni cɛn bä kɛ gak. Bak kɛ ɣöö ba bɛ lat ni mɛn da̱a̱n lo̱o̱ mɛn ci tuɔɔk kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ca duɔ̱ɔ̱r ca naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. The same thing ɛ gua̱a̱mɛ bä rɛ̈th yɔ mi wi̱i̱ ben yɔ. Thilɛ ram ci ben kɛ gak kä ji̱. Nyalul bɛɛl ɛ la family, Nyarik bɛɛl ɛ la family. Mi tëëkɛ nɛy ti ku comment bä kä section bä nɔnɔ kä comment section i̱. Ca ram ɛ pen mɛn latdɛ lo̱o̱ mi tëëkɛ mi la raan ɛ cieŋ ŋän mi tëë mi latdɛ dee lat bä. Ɛn ɣöö mi jiök ji̱ rɛ̈t ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa cië mɛn ci nɛ bɛl ɛn ci nɛ wi̱i̱ jiök ci nɛ bɛl from beginning. But mɛn ci nya ji̱ mɛ ben bä. Cu nɛ mɛn tɔɔdɛ man nɛ thi̱n cu nɛ mat ɛ gua̱a̱m cu nɛ lat kɛ thok bär. But kä nɛ wä lɔ̱ŋ ci nɛ cu ŋal ka̱t kɛ ɣöö ci Nyariɛk cɛ ben rɛc. Täämɛ Nyariɛk ci duɔth ni kɔn thi̱n. Ci Nyariɛk jiɛn wëë gat ci kɔp. Ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ bi nya ji̱ mɛ bɛ te thi̱n ni tëë mi göörä mi dee lat ni te nya ji̱ mɛ tëë thi̱n. Mɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk. Mɛn dee nyɔk mɛ dee ɣa̱n na la na ruac. Mi tëëkɛ mi jiɛk mi kuec kɛ jiɛk man dɔk ba rɔ dee go̱r wä ba kɛ finish. Ciɛ rɔ, ciɛ rɔ. Mi tëëkɛ duɔ̱r mi la na dee a wä dɔk kɛ la na dee la ja la dee jɛn la ya la dee jɛn thaak. Ɛn ɣöö nɛnɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ la ŋuan kɛn kä bä kuec kɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n cu ko̱r cu kä ti̱n kä North America. Kɛ ɣöö kuk na ɣöö nɛnɛ nyieny nɛ kɛ kɛ bä ëë nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ jiɛk kɛ mɛn. Thilɛ wec mi ci jɛn. Ci gaat dapɛ ci dɔ̱ŋ ci guut dɔ̱ŋ ci li̱w thi̱n mi dee luäŋ jiɛ ci ca jɛ. A ji̱n a cu dee mɛ nhiam pan cɛ ruac cɛ jɛ lɔ. But go̱o̱ri jɛ yɛn itin kɔn ti go̱o̱ri jɛ mi dee luäk ran liŋ. Dee ran luäk dee ri thop. Ko cɛ gɔaa ɛ mi ci yɛ mi naan ɛn da ɛn lät wi̱c wä kilɛ lät jɛ. Ko ni ɛn kok naan ɛn kɔk na kä Gambɛl ɛ bɛ ran kɔk bi na muɔn tɔr yɛn kan ba ran ben jiäk cuŋä ba bar. Mi cieŋ ca lat kɛ wäär kiɛ cäŋ däär kä ka ran nɛn ca ran kä jɔɔdɛ. Dee ran näk kɛ läk kɛ ma bar ca dee läk näk ni ran cɛ kä. Kɔn lat in cɛ lɛ ɛ kuɛ gal ɛ kɔk kɛ ŋɔak. Ɛ te bär kɛn kɛn nuɔ̱ɔ̱r cɛ lɛ kɛ ni kä gat kɛ ni. Dee ba näk dee nuɔ̱ɔ̱r näk ɛmɛ nan cɛ gɔaa. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ wut ɛmɛ. Mi cikɛ rɔ̱diɛn kɛn bär bi kɛ rik kɛ ŋuan bi kɛn kɛ jɔk. Go̱o̱ri ɣöö dee kɛn ɛ duäk ɛ wut ɛnɔn. Tin kɔn ti lätdi. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi la ya guɛc bä ciɛ puɔ̱nydɛ kärɔadɛ guɛc jɛ lätdɛ. Kɛ ɣöö ram mi di̱i̱t mi ci cop kä level in tëë thi̱n cɛ ko̱r cɛ jap. La lueek ni na ɣöö nɛ mɛ jɛ a ɣöö dee yɛn. But mi nan ci put wi̱i̱dɛ guɛc jɛ tëë kɛ stress. Yeah. Ala ɣöö stress mi cɛ jiök lo̱ŋ nɛmɛ. Cɛ cal cɛ ŋa̱c kɛ tiɛn wi̱i̱. Kɔmɛ nan thilɛ ram dee jɛ nhɔk nɛnɛ yɛn a rɛl. Yɛn i̱ tɔ̱ wi̱i̱ a gua̱a̱m ba yio̱w. A jɛn i̱ jiök jɛ yɛn ciɛ ma dɔ̱ŋ ti kɛn kɛ kɛn. Kua mi cia ti kɛ run ti ŋuan a thilɛ ni ti nyi nyieny kɛ yɛn. Bɛ tɛm mi wä ben mi bi yɛ ja bia nyieny kɛ na. A pek mi di̱i̱t ba ben wä ji̱. Kä yɛn thilɛ ni ti nyi kɛ. Ni dee kɔn go̱rɛ ɣöö dee kä luäk. Cieŋ wut ɛmɛ. Kɔn tëëkɛ mi̱el a ji̱ Africa la kɛn a kɔn. A ro̱l ɛmɛ te kɔn kɛn a ŋäc ji̱ nɛn dee tëëkɛ yɔ̱ŋ ti ji̱ te kum kɛ ni ŋa̱t ni yɔ̱ŋ kɛ. Kɔn ni la bäkɛ kä media cäŋ a ram thilɛ bi rop cɛ kɛ ni tɔ̱ bɛ na ben kueth bɛ na ben kueth bɛ na kueth bi yek. Dee kɛn a ŋäc ji̱ wä ni ti something going on dee tɛkɛ. Let's say mi ku garaat diɛn ku ji̱ jiök bi moc ci yio̱w moc ci yio̱w a 10,000. Kä dɔ̱diɛn i̱ yɔɔt dɔ̱ŋ bɛ jiɛn ba ɣä näk ni puɔ̱ny aŋa dee ri̱th. Ani man gat inɔ mɔ bi lɔ ci ani man gat inɔ mɔ. Ti jiɛn tɔ̱rɔ ci kɔ ji̱n ci mi ci bi lɔ ci a lädi la lädi ci dɔ̱ŋ. Jɛn mi ci kɛn jiäk wun ɛnɛ run na ni run ni run ni kuma mi derɛ rɔ luɔt kɛ. But cɛ go̱r kɔ. Ɛn te mɛ kumɛ Ethiopia ci mɔkɔ kɔ ci kɔn ti pil kɛ ga. Ca kɔn yu pol pol. Inyienye. Ɛ solution ɛ lɛ ŋut. Ɛn thilɛ solution. Kɔ ŋa̱c ci jɛn dɛn na nɛ nɛ dan kɛ kɔn. A cieŋ can rɔ thuk kɛ lɛ dan cɛ mɛ dee tee diw. Kɔ kɔn ni ti tɔt kä Ethiopia. Kä Africa. Ɛ second lɔc. Nɛy ti ŋuan kɛn kä ŋa̱t kä Africa. Number one ɛ Nigeria, number two ɛ Ethiopia. Thilɛ kɔn luɔt kɛn lɛn dan yɛn can rɔ tuk ɛ thin. Luɔtdan i̱ ɣöö mi ci kɔn luɔtdan ɣöö bɛ jɛn luɔtdan dan cɔl Gambɛlɛ cɛn i̱ yio̱w thi̱n luɔt cɛn i̱ biɛl jɛn luɔtdan. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi thilɛ ben pen mi jiäk mi di̱i̱t mi jiäk kä ji̱ thil ram la ruac. Nhɔakɛ ni ji̱ ram ba ji̱. Ala jɛn riɛk in nan lek kɛn rɔ kärɔɔdiɛn la wä kɛ rɔ ji̱ kɛm. Dee kɛ riɛk wä jek kɔn mi ci kɛn kɛ näk ci kɛn. Dee wä teni kɛn kɛ riɛk kɛ kumɛ Ethiopia, kumɛ Ethiopia dee wä teni riɛk kɛ ji̱ kɛm. Ɛn nɔmɔ ci kɛn wec kɛn nuɔ̱ɔ̱r ci kɛn wec kɛ lacdiɛn. Ɛ ɣöö dee kɛ wä naŋ kä problem. Kɔn ni kɔn kä tek kä mi ci kɛn kɛ näk ca kä finish. Ɛ yuk ɛn derɛ wä jiök yɛ ŋu lat kɛ nɛmɛ kä ni ti nyuur kɛ ti bɛ nɛ wä. Ɛ yɔ bi jiök kɛ yɛ wä beni ba bi jiök ni tuɔk ni ni. Ci ŋu tuɔk. Ɛ luth weni wek kä yɛn iti. Tɔrɔ kɛ ti la jɛ ni ti ci gor ci yɛn a cieŋ a la ni ti ken ŋɔak. Kä kɛn bä ji̱ ram ci gɔ̱a̱r bä la wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ja̱ŋ. Bi min cual i̱ human life bi ŋa̱c ɛ very important. But ɛn mɛ kɛn thɔk thokdan in diɛt kɔn thɔk thok. Ci kɛn kɛr kɛ wun la ni tin tëk tin ja̱c kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ wun South Sudan diɛn kɛn diaal kuɛ ka̱n kä Ethiopia wän kä South Sudan cikɛ kɛɛl. Ɛ tiɛn ti ci kuɛ ro̱o̱k ti kɛ ciɛ wun ti di̱t te ni gaatkiɛn kɛ gaat nyiëëkiɛn te. Ɛ kɛn ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔt ɛlɔ̱ŋ tɔ ci tin ci kɛɛl kɛ tëk na. Go̱o̱rɛ yɛn ɛmɛ mi tëë kɛ ram mi la ran kuth mi la ran a ŋäc a ran la nyuur bɛ la lɔcdɛ. Thank you, Nyarik. Hello, mɛ la problem Nyarik ŋäc ji̱. Oh, ci ran comment send cɛ ja use. Ko ci jɛn lo wut mɛ duŋ ŋäc ji̱ ko ni tɛmɛ refugee kual luk tini. Ba example ba naŋ kä Kenya, o kɔn mɛ ti nɛ kä Kenya. Bä yɛn kɛ duɔ̱p rol bunyni dɔ̱ŋ te yɛn kɛ la̱a̱t ti gaat wec gua̱a̱mɔ kä dimɛ mɛ te yɛn thi̱n. Kɔn mɛ te Kenya. Ŋi̱i̱cnɛ Turkana ni lɔ̱ŋ. Ŋi̱i̱cnɛ kɛn lo la̱t bä kɛ la̱t UN kɛn teacher kɔ bä yɔ mi ci wä wi̱i̱ gua̱a̱ la̱t inɛ. Lo wi̱i̱ gua̱a̱ ta̱a̱ generation da lanɛ wa jiäkni kɛn teacher kɔ tɛn ŋi̱i̱c kɛn kɛn lät thi̱n ɔ. Bi raan mi ji̱ kɛ lo̱ni ɛ kɔn mëëdan mi lɛl kɛ head count la nɛ wä rɛc baŋ kɛ ɣöö kɛ teacher kɛ ɣöö te lät thi̱n. Bi raan mi jiök i̱ ŋu mi ciɛ lɛ ciɛ explain inɛ. Biɛ wä jiäk ɛ gat wec ɛ lo̱ mɛn go̱o̱ri la thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱du kɛ ɣöö dee yɛ jiök ci Nyarik cɛ jiɛn. Ɛ ta̱thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ni bä kɛ ti dee guic ɛn ɣöö tëëkɛ opportunity ni. Ɛn refugee tin te a kua̱la den refugee diaal tin te kä Ethiopia. Kɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ɛ lo̱ thilɛ kac mi mat ɛ thi̱n kiɛ thilɛ ŋu. Tëëkɛ benefit mi ca jek ko kɛ la̱a̱t UN tin lät kä tin lät ɛ la la̱a̱t UN. Ɛn salary diɛn cɛ pär kɛ min jek kä government kiɛ kä federal Ethiopia. Thilɛ jɛ. Ɛn ɣöö kuakä compare dee wä jek ɛ double kiɛ two time kiɛ three. Ɛn ɣöö kɛn tin ka̱pkɛ. I̱ yɔ mi wee ben kä Nuääri bä bakɛ jek tekɛ la̱a̱t UN bä. Ɛnɔnɔ. Kɛ citizen ŋa kɛ Ethiopian citizen. Alo opportunity ti tɔ̱tɔ̱ni mi wä kɔ jiɛn run kɛn refugee. A tɔ̱tɔ̱ni bi kɛn kɛ lɔ jek wi̱ni benefit jek kɛn kɛ ten jek kɛ te mɛ la̱t UN. Ɛn federal tëë kä mi jek kɛ UN. Kɛn buny kɛn Nyarik tëë mi jek kɛn kɛ UN. Alo tëë kɛ benefit share mi jek kɛn kɛ UN a tɔ̱tɔ̱ni. Guɛc kɛ jɛ nɔ wä jiök gilɛ mi te kä America ŋɛn a kual a denɛ wä jiök yɔ bi nɛ rum ala ŋɛn. Ɛnɔ ram mi nhɔk ɛn wä bi te mi la nɛ bi nɛ lat la ŋɛn kɔn i̱ jɛ. Ko la duɔr ɛ guic ji̱ bi comment send bi use ɛn wä ji̱n raan mi ji̱n human. Ci bi la ni wä ŋak bɛ jiɛn mɛn dan tëëk mi ca lat ken ni bɛ rɛc ɛn in. Cɛ wä gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kä piny ŋiɛw tëëkɛ mun thi̱n. Tëëkɛ mi cɔal a kua bilɛ tëëkɛ mun thi̱n. Wä ji̱ puɔ̱nydɛ nan ɛlɔ̱ŋ tëë ni thɔ̱ŋ mi tëë ni kä piny kɛw. Ɛn piny ŋiɛw kɛ a bɔl. Ɛ kɛn a bɔl puɔ̱nydɛ ma len tëë thi̱n ɛ tëë kɛn nɛy tin ca thiec kɛn waŋ. Ma len ma kɛ guuri maar pa̱ny ma rac ji̱ luk. Mɛ guic jiɛ Nyarik. Ɛn gua̱a̱r dɔɔŋni cikɛ li̱w. Muɔ̱n tɔ̱n tɔ̱n thilɛ nɛy ti te thi̱n dhar te kä piny ŋiɛw dɔ̱ŋ cɛ te nɛy ti ciɛ lɔ naŋ. Mɛn te kä a kua bel ɛnɔ. Dhar neerä ni wi̱can, wi̱can cɛ li̱w ci ji̱ gɔ̱a̱lɛ cikɛ wuɔ̱k kä piny nyutu. A kat ɛ puɔ̱nydɛ lo dhɔr mɔ cɛ duɔth baŋ thilɛ ram mi ciɛ ŋa bi ɛ lɔ continue thilɛ na. Bi na wuɔ̱thkiɛn bakɔ muɔ̱n te thilɛ nɛy ti te thi̱n a kualɛ da example a kua naŋ kɛ kɛn muɔ̱n tini. Kɛ ɣöö kɛ muɔ̱n ciɛ na̱a̱ri cɛn kɛ bi lat lo kɛ ti nan nan kɛ nyin dhuaarä. Dɔ̱ŋ dee kɔn diaal dee nɛy ti kɔn gaat nyiee dee nɛy tekɛ right lo mäni ɛ kɛn nyit tin te ro̱l bunyni. Mäni ɛ dhɔl bä dee raan tekɛ right lo bɛ wä claim. Ɛ nyɔk ma leni nyi guɔ puɔ̱nydɛ ɛn kula kɛ a cieŋ. Tëëkɛ dhɔr, tëëkɛ dhɔr kä a bɔl ni wal. Kä tëëkɛ dhɔr kä mic kä ŋa̱t mia cɔal i̱ nyi kuɔɔni mi te kui̱ yiër. Ɛ te tɔ̱ni dee wi̱cdɛ wä bak ɛn ɣöö tëë ti wa lat ŋän cä jiɛɛn ni wal ni kɛ 91. Ɛ dee kɛ Ethiopia. Mɛni mi ciet tämɛ ka̱n loc wi̱c. A wuni bä claim ɔ. Yɛn ɛ te ci ben i̱ wal kɛ 2001. Mi wi̱i̱ kɛ temɛ lo dɔ̱ŋ dee yɛ jek ɛ dhɔr ɛ ti thi̱n. Ɛ dhɔr ɛ cieŋ kua pel a kua pek kä Gambɛl ɛ guamɛ. Dɔ̱ŋ ci na lɛ ɣöö thi̱n ca guamɛ dɔ̱ŋ ca lɔ ɣä kɔk. Gua ca kɔk ɛ jɛn bi ŋa̱cni jɛ i̱ cieŋ mäni ɛ ŋän bɛ dhɔr New Land a pal ɛ tɛn dhur ɛ ti rɛy thi̱n kä New Land. Thilɛ right thilɛ mi dee wä lat thi̱n in ɣöö kɛ dhur ɛ ti nath thi̱n kɛ kuɛɛk nath kɛ gaat nath. Ci na lɛ lɔ jiɛn tëëkɛ gua̱th kɛ condition. Dhɔrun te nyakaŋ thi̱n ani jɛn dhɔrun ɛ wal. Ɛ jɛn dhɔr ɛ wal, dhɔr ɛ wal lo dhɔr New Land ɛ wal dhɔr ɛ thiek ɛ duel gɔrä. Mɛn kap ŋuɔ̱t ni ŋa̱t car piny kɛnɛ Ethiopia hotel. Ɛ lo ti tɔni guic ɛ tëë ram mi dee kɛ wä claim ɛ nyɔk nyarik. But kɛ ɣöö di̱i̱t i̱ ci wi̱c na thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɔn i̱ banɛ nyieny. Tëë mi cä lat ɛ nin bä cä wä ŋän gua̱a̱r dɔɔŋ ni kuäär jut. Jiɛn i̱ kɛn kä köpɛ mëë ci ko̱r köpɛ mëë cɛ tuɔɔk. Cɛ ben cɛ gaat kɛ lo kɛɛt ɛn ɛmɛ ca kuɛn kui̱c ɛmɛ ca kuɛn bädu penɔ. Kɛ tha̱a̱ŋ nyiet itɛn kɔ̱ŋ. Kɛ man nyɛ both. Ca kɛ kuɛn man nyɛ both ca kuɛn rɛy gɛ ca kuɛn kä ji̱ kɔ̱w. A ci nyamɛ ca kuɛn kä nyi kuɔ. Okay, mëë ci köpɛ cɛ da̱k cikɛ jiɛɛn ci nɛy tëë ci duɔth kɛ kɛ ci kɛn kɛ nööŋ. Ca kɛ lɛ ben kuɛn rol bunyni. Nɔmɔ bä mi la duɔ̱ɔ̱r thiel ɣöö mi thiec na rɔɔdiɛn kɛ ɣöö lat ni ben ŋa̱cä kɛ ɣöö ram mi biɛ gak i̱ yɔ bɛ ŋä gak kɛ ma go̱o̱r ɛn ɣöö i̱ bɛ ka̱a̱cni bɛ kɛ kum. I don't think so. Ɛn ɣöö tëë ram mi biɛ lat ɛn ɣöö i̱ muɔ̱n tëë ca ba̱ny kä köpɛ kiɛ muɔ̱n tëë ca ba̱ny kä i̱ täŋi i̱ bä kɛ ɣöö claim i̱ bä rɔɔdɛ bä nɛy ti kɔ̱ŋ i̱ bä kɛ ɣöö näk kɛ kɛ. Thilɛ right kɛ ɣöö bä gɛ ram mi dɔ̱ŋ mi innocent i̱ bä ɣöö näk kɛ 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 ɣöö nɔmɔ i̱ ciɛn. Ɛ temɛ riɛkdɛ jakɛ ŋa jakɛ män tin ca gaatkiɛn näk pan. Kɛnɛ pan kä jɛ. Kɛ dho̱rkiɛn ya cuath. Kɛ dho̱r ti ca cuath bi nyaari kɛ lo̱k kɛ kuakiɛn ti ca gät. Ti tän ɛ kɛn ti la guɛc kɛ lo̱k la raan lo̱k ci raan ti guɛc ni ɣöö ŋän. Kɛ mäni ɛ muɔtɔrikiɛn, muɔtɔrikiɛn tin diaal ɛ ca looted. Bi kɛn kɛ ɣöö jiäk wi̱ni, it will take time kɛ ɣöö ba kɛ nööŋ jɔk ɛ nyɔk. Naŋɛ kɛ ta̱a̱. Kɛn wi̱c juɔk i̱ gilɛ cɛ kɛ bi luäŋ kɛ pec. Kɛn kuak te diaal ɛ tɔ̱. Ciɛ kɛ bi luäŋ kɛ nyuur gua̱a̱ny cikɛ wä nyuur thi̱n, ɛ bi raan duel ɛ jɔp ɛ bɛ kɛɛr. Kä guic ɛ thɔl ɛ mac gua̱a̱mɛ, mi ci wee guic yɛ gɔaa ɛn nɔmɔ. Guic gaat diaal ɛ ku jal ɛ mam rɛy päämni, rɛy juɔl mi thiet duɔ̱ɔ̱m jäl kɛnɛ. Kɛn tɔ̱rɔ̱ kɛ ti gɔw. Cikɛ ti gɔw kɛ ti jiɛk. Ti la̱t kɛ ram kɛl ti bi go̱o̱r kɛn ɛn ji̱ Africa bi kɛn waŋdiɛn peny. Kɛ ɣöö tëë yäŋ diaal ila bi ben cuɔ̱ŋni kɛn waŋ ki̱i̱ bi yɛ gua̱a̱mɛ. Bɛ lööŋ ɛ yɔ̱ŋ Nuɔrä, ɛ yɔ̱ŋ Bärä, ɛ yɔ̱ŋ Jäŋä. Bikɛ bɛ lööŋ gua̱a̱mɛ thɔl kɛ mac. Ɛ yɔc ca ni ti ku thuɔ̱c raar kiɛ ca kɛ thuɔ̱c ko̱o̱r kɛn gaat wa näk cikɛ gaatkiɛn. Ala wee ba riɛk mi di̱i̱t ba kɔth. Ɛ bɛ ɣɔw däk. Ma guic yɛ ma kɔn, ma ruac kɔn dhɔra ti ni kɛ dee wec mi di̱i̱t kä kur tɔŋ dee ma ruac kɔn. Kä ji̱ dhɔra te ji̱ kɛ lɛ ben cieŋ ni dee wec wa di̱i̱ŋ ruɔ̱p. Dhɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ te kɛ dee wec mi dee kɔn mi di̱i̱t. Ɛ te jam ba. Kä kuɛl ɛ guic. Okay, mi wä kumɛ South Sudan wä di bal ɛ la wä ken i̱ lat. Irun bi nɛ wä kɔk dhɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kä jɛn dhɔr dap kɛ nɛy thi̱n. Ca yiath piny a gua̱a̱r dɔ̱ŋ, ca gaat kɛ dap thi̱n, ca gaat gan kɛ ben dap thi̱n, ci nɛy gaat kɔlɛ ben dap thi̱n. Ɛn täämɛ ci nɛy ɣöth, ala kamdɛ kɛnɛ dee wec in te ciɛ ma̱a̱ri thi̱n ɛn täämɛ. Tëë ni kɛ ŋa̱t i̱. I think tëë ni kɛ 30 minute away. Ci na wä thi̱n. Ala mun ci mi la tɛɛrkɛ. Ala human life move. Ni ɛ wec na dee kɔn mi ci kɔn mi kɛ kɔn ni ti gɔw ti nhɔk rɔɔdan thi̱n ɛ Gambɛlɛ. Rol na ne kɔn ɛ ka̱n. Kɛ dee kɔn cuac, dee kɔn cuac, dee kɔn cuac rɛy duaar nan kɛ liw dee kɔn lat. Ɛ mi ci kɔn nhɔk ni jɛ kɔn i̱ diaal in kɔn ɛn nɛmɛ bär ban bɛ Gambɛl ɛ jɛn bär. At Gambɛl ɛ dee rɔ. Dɔ̱ŋ dee wä rom kɛ a buɔl dee rom kɛ wä kɛ. Dee wä rom kɛ pany duk. Thilɛ mun mi di̱i̱t mi te piny baaŋ mi la tɛɛr kɛ mun ca thia̱a̱ŋ. Kä na bä mi ci na ben kä kumɛ. Thilɛ mun, thilɛ mun ci raan mun ɛ mun kumɛ bi jiɛn kɛ yio̱o̱ku bi ɣä kun mɔ tɔt mɔ rom thilɛ bi ɣä. Ciɛ kɔn ni ciɛ puɔ̱ny na thilɛ mun kä Ethiopia. Dhɔra ŋa̱t dhɔra Ethiopia kɛ kui̱ mi bä kɛ Bori. Kä te yɛ ben kɔk i̱ ciɛ mɛ thilɛ kɔ ŋa̱t ran Ethiopia kɔ dhɔra ni tiɛl kɔ thilɛ ram, thilɛ ram kui̱. Road buny. Ni ɛn tämɛ ciɛ mɛ thilɛ kɛ mɛ rɛy rɛk. Cieŋ ni yɛ guɔ, cieŋ guɔ rɛ dan yɛ ci ni tɛr kɛ kɛ cieŋ ni kɛ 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 thil ni problem. Kɛ ciɛ man ni dan. Mi ci kuɔr ci ben kuɔr ci kuɔr ni ci car jɛ. Ala ɣöö ba ram ba wala. Thil ni problem kɛ jɛ. Kä te mɛ problem na kɛn bä na problem na problem na kɛn bä. Ca ni ti wä nɔŋ riɛk. Ala mun, mun ɛ mun kumɛ. Yɛ ji̱ ram mi ci gɔaa. Ci mun ci ɛ mundu. Thilɛ ɣöö munda yɛ ram ɛ ram yɛ kɛ munda ba tɛr. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ yɛ mun ɛ mun kumɛ. Ca kɔn kam ɣöö thuk kɔn rɔ kɛ mun ɛ mun kumɛ. Ti bi ben cɛ rɛy. Teri? Thilɛ ni la bany tɔmɔ. Nyal ri kɛ mun bä tämɛ ŋäc jiɛ mɛ la problem tämɛ mun ŋäc jiɛ ca kɔk India ni kɛnɛ bunyi. Kɔ India ni tämɛ tekɛ käk lo ca nɔmɔ bä pa̱a̱t kɛl bä ciɛ mi ba la ni ɣöö. Inuɛri ti kɛ kɛnɛ bär ti ciaŋ kɛ wi̱c ni wän. Kɛ ti mɛ ba thɔŋ mi di yɛ jɛ kɛ lo ti gua̱th ca kɔk kä wä mi ni ŋa̱ni cieŋ kua̱ri bä turi. I̱ ca kɛ kuk bär bikɛ lɛ ben jɛ kɛ wa tëëkɛ ka̱k ti ca kɔk India ni. Alo India ni ŋäni tekɛ ka agriculture riɛn mi lät kɛnɛ rɛy bunyni gua̱a̱ rɛy Gambɛla gua̱a̱ mɔ. Nɛ mɔ bä kɛl bä mi bi na däk bä na däk. Ɛ kä mɛn dee la̱t tiɛ jɛ. Kɛn bär kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn nɛy ti liɛŋ kɛ rɔɔdiɛ dee kɛn go̱r wä ba rɔ kɛ ka̱r bä kuɔ ca i̱ bä bä rɛy ka̱r. A jɛn in dee kɛn lat jɛ dee kɛn go̱r wä bä kɛn kɛn kä ni kä yitäk a ben man ni kɛ Gambɛlɛ. Ba nyɔk a lät ni raar ni kɛ yar wä big airport ni. A jɛn in dee kɛn go̱r jɛ dee kɛn di bal jɛ mɛ ya kɛn ni wä kɛn kar wä ni kɛ jap jap. A cieŋ ni a dhɔr ca däär däär ni jɛ man kɛ ni ci na pɔt a ci na bɛ rɛy rɛy. Ko dhɔr ti däär. Ala go̱o̱r kɛ ni wä dee wä dee wä wä dee wä wä. Dee kulɛ kɔk ko dhɔr mi ci kɔk ci kɔk ci dee ben wä. Ba dee ko̱r kiɛn ŋa̱ wä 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 wä. Bin na bɛ bɛ rarɛ diɛn la wä wä. Ben rɔɔd kop. Kɛn i̱ ti bi wä ca lɛ. Kɛ wec mi wa kɛn i̱ India kɛn jur dee kɔn. Bikɛ kulɛ wä di kɛn wä ŋak ɛ ŋak kɛn ɛ bär. Thil gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä jal kɛ duɔ̱k kɛ wä ca kɛ cuay raar ɛ duɔ̱k ɛ kui̱c kɛn. Ɛ jɛn in dee kɛn ɛ kui̱c in dee kɛn la wä jal. Dee kɛn kui̱c ni wä kui̱c dee kɛn la ci yɔk kok kaadu. Di yɛn nyuur dee yɛn jal rɔɔdun dee kɛn la ni. Duac kɛ ŋa̱ kä ca yɔt kä kɛ. Ɛ jɛn ɛ wec ɛ ciɛ manä dan kä ruac ni kɔn kɛ math. Ala ko̱r ciɛ jɛ la thulu. A ruac jɛ jɛn la thulu ciɛ nɔ kɛ wä bi na rɔ̱diɛn pan piny bi na cäŋ kɛ. Baden nɛ ti jɔŋ dhor yi kiɛ bɔ nɛ mɛ tani. Ci yɔŋ mi. Yeah. Suɛth jɛ la bä bi ti ŋuan jiɛk kɛ ben ŋuan kɛ jɛ cɔl na bä ben nyieny kɛ kɛ bör kɛ ban ben nyieny rɛy lek liep ya kor. Kɛ lɛ ram nyieny kɛ ram. Nyuɔth kɛ kɛ tiec kɛ raar ma mac. Ram ci ŋa̱t cuɔ̱ŋ a bä ben. Okay, thank you, Nyathian, yeah. Nyuɔth kɛ kɛ na ma mac nɛnɛ i̱ mac dɛ mɛn. Bä raan kiɛl. Ci liŋ li̱th a go̱r nɔmɔ. No. We now fight in this country. Go̱rkɛ ni peace. But mi ci tuɛth ɛ jɛn in ci rɔɔdɛ juɔt ɛ kɔ mi ci nɛn ci ɣa̱c fär la ɣöö kueth ila mi ci wi̱cdɛ get kuret la guɛc jɛ ti kɛ problem du. Kɔ mi cɔal i̱ problem mi ŋɔ̱ŋ rɛy tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱k ken yɛ kut ɛ ben nyuɔ̱th naath ɛ jɛn nyuth ɛ min bi ben nyuɔ̱th naath min bi ben. Kön ɛ te kɔn thi̱n ɛ wi̱c car. Ɛ jɛn ɛ ciɛ la guɛc ɛ tëë ji̱ loc. Ŋän kuäk a liɛŋ bä tuɔ̱k ku dɔl i̱ yɔ wa̱r raan wä guic. Bä ni thilɛ raan kɛ a bärɔ ni ɛn gua̱a̱m di rɔ puɔk kɛ jɛ bi rɔ moc kɛ kuän. Ɛ bi mi̱th thilɛ. Dɔ̱diɛn i̱ yɔ i̱ gäi däŋ wä ja̱l ji̱ ŋä muɔl ɛ ca thiath kɛ tɔ̱ki̱n. Cɛ li̱i̱c ɔ. Ciɛn te mɛ kuc ɛ guic ɛ dee la dhɔl mɛ ta̱a̱ kä käl gɛn la dhɔl kuat ɛ wat ɛ yɔt ɛ. Ci wä diɛ bi rɔ diɛn ɛ jɛn yɔŋ thuɔ̱ɔ̱n ɛ nɔmɔ nyaari. Kɔmɛ ɣän puɔ̱nydä la latdä kɛ wäär. Pay rɔ jiɛc ɛ te kɔ bä niɛn ɛ gɔaa kɔ yɔ bä luny jɔk ɛ wan. Ɛ ta̱a̱ mɛ bä ben tɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ bɛ kuɛ kɔ la gatdä la durɔp gɔaa lat kɛ run waŋ la ba tɔ̱ɔ̱c kɛ wan bä niɛn ɛ ɣän kɛ la niɛn ɛ ɣän kɛ puɔr a ɣɔr kiɛ pay a ɣɔr. Bä gatdä mɛ luɔth bä wä durɔp dɔ̱ŋ bä nyiŋ lɛ ben thätdikä. Ɛn nɔmɔ ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ wɛ jal muɔl kɛ jɛ kɛ tɔ̱ kɛ. Thilɛ kɛ. Ɛ wee mi cɛ rɔɔdɛ jiɛk cian mi tɔt. Bä bɛ ruac guɔ̱ɔ̱mɛ. Go̱rɛ wee ji̱. A di go̱r rɔɔdu latdu di yɛ bi̱th kɛ lat. Ji̱ wee bia bi̱th kɛ lat. Thilɛ mi bi luɔk thi̱n a lat jɛ. Ɛ jɛ ni nɛ ni ci tekɛ full time ma nyaay ɣän la tekɛ ni. Wecɛ ɛ tɛmɛ bi nyaadun. Mɛ la lo̱k kä ni ti la kueth yɛ ɣän puɔ̱ny a nyi kiɛ mɛ la ba ben gak i̱ yɔt yɛ ram luɔt ɛ kueth ɔ. I̱ yɔ wa kä kueth kä tɛk ni piny. Ciɛ mi ben kueth ni kä ni ti diaal ɛ gɔl kueth ɣän mi rɔɔd ben lo̱k kä ba ŋä ben kueth ɔ. Bi la luɔc ɛ thi̱n i̱ yɔp bä kɛ wä guic kɛ tɛk ni bä ram i̱ ciɛ kuɔth jɛ bä bä raar kä bi̱i̱ jɛ ba ben nyɔk ɛ kuɔth i̱ yɔp ŋakä ben nyɔk ɛ kuɔth. Iyo, kiari takɛ kɛl wä ti dee dɔl la ko te yin kutu gɔw ti la funny. Kɔn i̱ kɔn i̱ ci ben raar ŋäc yɛn mi ci ben gak raan ɛ ram gak nyama lenda thin, nya wan lenda thin, däman thin, ŋut thin ba i̱ ben kuɛth ɛ kɛn. Yɔ wut kɔ kä jɛ yɔ ciɛ bä nɛn ɛ tɛk media. Kɔ ji̱n ŋäc niɛ mi lat i̱ bi jiɛ guɔ̱ɔ̱mɛ bɛ tɛk. Ci duk ben kueth ɛ ram kɛl. Okay, mi wa bɛ raar kueth ɛ community dan kɔ Nuɔr community. Nuɔr diaal bikɛ tɛ kɔr din kueth ɛ ŋa. Ŋu bi wurɛ ben wee kueth ɛ ŋa mɔ. I̱ yɔ ba ben kueth ɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ tɛ kɔr ɛ ba kueth ɛ kɛn. Kɛ mi ben ɛ nɔmɔ. A ɣöö ŋän cɛ rɔɔdɛ rial kɛ ba kueth mi wa ben kuɛn kɛn tɛk ni yɔ ba ben bä rɔ luny jɔk bä luny jɔk ram mi cuc ɛ ŋa. Ɛ ji̱ mi cuc. Mi cuc, mi cuc ni ji̱. A jɛn ɛ la ŋa mi ji̱ mi ba kä la i̱ video mi tɛk ni ciɛ gak. I̱ yɔ ram mi ciɛ wä ɣät ɛlɔ̱ŋ ba wä ciɛ bi wä luc raar kä ŋa̱t i̱ ba ben bi wä ni ɛ ma tɔt i̱ yɔ kɛ ma. Kiɛ bä bä lɔk cɛ thuɔ̱k. Ala ji̱ raan mi ti kɛ tɛm ɛmɔ jɛn wee wi̱cdɛ yɛ kac kɔm. Mi ji̱ raan mi ti kɛ thuɔ̱k kɔm. Yeah. This life is no balance. Ŋän mi la guic jiɛ la ni ti ŋuan cien ka luɔc lɛ kɛn wee ji̱ nyi kiɛn i̱ ignore. Ɣöö ɣän bä yi guic ri̱i̱t yɛn yuk bä yi guic. Bä wä guic ram mɛ. Cany na nyari la cany na. A ruac mɛ mi wac wä loc. Nyari ni jɛ ni nɛ nyari te ri̱th gua mi la nhɔk jɛ wä nɛ nɛ ran tui̱dɛ kɛ pä wecdɛ. Yeah. Kɔ ji̱n ran mi cɛ yi kuoth guer guic guic guic. Mɛ guic mɛ mɛr mɛ cɔl mɛr a kuɔl mɛ la yɛn a guic ɣän cɛ dee te ciɛ ran kuoth. Ban jam dan a la ri̱th ɛn la kɔn kuoth ɛ jɛ ŋa̱c ɛ jɛ. Kɔ ji̱n mi ŋäc ji̱ ri̱th a ran cu ɛ lɛ pol. Kɔ mɛ cɔal kä thar ɛn ca thuk mɛ bɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyamɛ. Kɔ cɛ duun ɛmɛ gɔaa mi cɛ luuth. Cɛ cu nyɔk lo̱k kɔn nuɔ̱ri diaal. Cɛ ŋuɔk a col this morning. Cɛ ka col. Cɛ kɔn lo̱k cɛ ben guut kä kɔn kɔn nuɔ̱ri ten ciɛ kulɛ go̱r. Ɛn amɔ cia dee luäŋ kɛ cop lɛɛr cɛ rɔ cɛ rɔ. Cɛ wee di yari cɛ wee di panɛ. Cɛ wee yɛn ka jiök cia töl kä social media. Cɛ wee Cɛ wä te ni yɛn ɛ cɛ rɛ bi kulɛ lar kɛ lat bɛ lat jɛ kueth na kɛ ni rɛ jɛ na kueth cɛ dɔl. Ɛmɛn dan nyɛ ma lɛn ciɛ ala mi guici ram mi ci ala ji̱n mi ca ji̱ kueth ram mi thilɛ yɛ mi ci ko ga culi rɛ guɔn tudu. Mi ca ji̱ dee a big brother kä cɔw. Ala ɣöö dee ŋa nya lul ma la rɛ tui ran kɛ pɛ wec dee. Ɣöö ran mi cɛ i̱ pɔr ɛ kuänh wer guic video dee. Guic kɛ ma wɛy ɛ kuɛ paŋ cin kɛ jɛ. Ji̱n nya lul in dee ala guic in guic ji̱. Dee ŋa̱c mi wa̱c luɔc ji̱ yɔ. Mɛn la dee mi ciek ɣät mi wa̱c luɔc ji̱ bi bɛc di jäk. True. Kuɛ guic in nyam in da̱a̱n la guic in rɛy töök dee min da̱a̱n ɣöö mi ciek luɔc ji̱ tiɛ kuɛ dee ŋa̱c lɛn kɛ jɛ ŋa̱c lɛn. I think ani cɛ kɔn gɔl wala kɔ kan gɔl dan ne cin cɛ kɔn pɛl ani ci kan understand. That is good too. Kɔ wala language ala kɔn jɛ pan kɔ man an wala mi kɔ kɔ nɛnɛ. Der yɛ ŋa̱c ram ɛ dɔl tok la normal. Kiɛ ram ɛ tëë mi ci giɛr a ɣöt kä manydɛ. Kɔm wac la duɔr run bɛ ŋä liŋ. Ciɛ cieŋ bi liŋ. Ɛ jɛn la guɛc la gat kɔn diaal ilöŋ nyamɛ ŋu cia loc ɛ nyiti la guɛc ɛ nyin kiɛn kä gat. Ci thil ram ɛ dee jɛ loc. Ni ni ca lɔ mɔ wa ca mɔ ni gɛ ti kɛ mɔ gua mi kiri ni la nyam mi ci ci mɔ gua. I mean, it's not how you can do it. Ni bɛ ran la nyam dan in cɔl mɛ la kuɔlä. Ram mi dee loc mɛ la guɛc ɛ dee loc. Mi ti kɛ mi cɛ lɔ mi ti kɛ mi cɛ jɛ kɛ jɛ dee loc. Nyam in cɔl a can. A col, a col, a col. Yeah. Kɔ dee liŋ bɔ. Kɔ a col cäŋ ni mɛ la kueth ɛ ŋäc mɛ lɛlɛ. Ala ɣöö dee yiëë kuɛth kiɛ dee yiëë ruac bia ro̱du liŋ. Nyamɛndan ɛ ji̱n la lar ɛ pa̱a̱n kɛ ɣɛn ɛ yak yi bak raar dhɔra kɛ kɔaŋ. Ɛ ji̱n la. Kä mɛ latdɛ kui̱c gua̱a̱ŋ wëë thi̱n kä mɛ dɔlɛ kui̱c luɔtdɛ. Mi ci wee ja̱c yiëë kui̱c mɛ dɔlɛ kä kui̱c mɛ latdɛ. Jɛn a la ben lät, la ben lät bɛ kulɛ ben kä la video mi cɛ ben lät. Cɛ wa nyuak ɛ jɛn wanɛ thok a nyuak den cɛ däk la nyuak nya ji̱. Ɛ jɛn wanɛ thok bä nyuak kɛ rum waŋ ɛ jɛn ji̱ kɛ a nyuak kɛ däk kɛ kuɛ kɛ lɛ kä cie mar ci cie mar dɔɔn ni ci kɛ tuni thin. Ala wä kɛn ti bi thok la kɛ mina. Jɛn ala palɛ min guic yɛ mi la luɔcɛ nɛy ti guɛcɛ mi ɣöö te wi̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱rä. Ciɛn luɔcɛ ni kɛ ala luɔcɛ ni ji̱ dhɔaaran te kɔ̱ŋ te piny kɛ ɣöö kui̱c kɛn different dan. Kɛ kɔn kua kɔn rɔ thɛk ciɛn ben wi̱c mi ci nɛy diaal lään thi̱n cäŋ ram mi thil education. Guɛc kɛ kɔn ala ɣöö kɛ kɔn i̱ ti very important ni. Kualɛ lɛ kui̱c ɣöö te kɔn kɛ yɔ̱ŋ ti di̱t leny kɔn kɛ. A jɛn ala ya go̱o̱r ɛ bä ruac bä loc ɛ bä kual lɔc yɛ. Ɛ ŋuɔ̱t yɔ̱ŋ Africa kɛ na ŋu wi̱c carɛ kɛ lɛw. No, kɛ wi̱c carɛ kɛ lɛw. Thilɛ kɛ yɔ̱ŋ. Ala duundiɛn kɛɛl yɔ̱ŋ kɛ a da̱ŋ waŋ ni kärɔ kä kɛ kärɔadɛ. Kɛ puɔ̱nydiɛn bɛcɛ kɛ thilɛ mi cam kɛn mi ro̱ŋ. Cu yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ wi̱i̱ kuɔnɛ. Kɛ kumɛ North America bä mi ji̱n yɔ̱ŋ mi gɔaa mi la kɔn dua maath kä bi wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ la thilɛ riɛk pek jɔl latdɛ. Mi ci tuɛth kä ŋäc yɛ cä yatdä bi ŋok kiɛ ciɛ rɔ bi cuɔt kä macin thilɛ riɛk bi lät. Mi ci nyieny kɛ na a nyieny ji̱ rɔ kärɔ. Kä kɛ ni kɔn nyieny kɛn kɛ rɔɔdiɛn kärɔ. Kɔ nya lula mi la gi kua bi ben mɛɛt mi kua ben mɛɛt kɛ ji̱n ciaŋ ni ciaŋ kä bi di biɛ du wi̱i̱ mi lät i̱ lät ku. Mɛɛt ni ɣän kɛ ŋa, mɛɛt ni ɣän kɛ ŋän kɛ rɔɔd, ŋän kɛ rɔɔdä. Ɛ ɣän nyieny kɛ rɔ ŋän kɛ rɔɔd. Mi la ka nyɛ raar i̱ ciaŋ ciɛ mɛn guɛ yɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath jɛ la ro̱o̱ ti̱i̱nɔ. Ɛ lany kä ji̱ ɛ break. Ɛ mi nac. Ni ɛn ɣöö la kɛ two kɛnɛ one kɛ three. Which mean tëëkɛ mi rɔ kɔl ŋi̱thädu. Kɛ ni lo̱w wä wandu. Kɛ yɔm mi ji̱ ɣä buɔr kɛ jɛ. La jiɛn kɛn ni kɛ ni la jiɛn tɔl tɔl. Ɛ cɛ wä ran cuɔ̱ŋ ni bɛ yi ben ji̱ ŋi̱th. Bi ɛ yɔ ɛ la ɣöö cɛ yɔ addicted kɛ kuänh na. Ɛn mi lo̱k bä thɛrɛ thar mi ci wä di lɛ guic bä thɛrɛ thar. Kä ti ran thin kɛ four, three. Mɛn anytime ci piɛn a kɔ. Ciɛ duŋ bärɛ mɛ. Bɛ raan ɛ wä kan ni kɛ nyandiɛn bɛ nyɔk kɛ ni wä kööbɛ thiɛ mi naŋ thi̱n. Ni ɛ wi̱i̱ tɔ kui̱c ni kä. Mi ci wee guic i̱. But then ni bɛ ruac ɛ ga̱a̱c jiök ɛ ga̱a̱c ja. Ala kam ga̱a̱c jiök ɛn ga̱a̱c ja. 1 hour, 1 hour. Cikɛ nan puɔ̱ny 1 hour kärɔadɛ. A lɔ mi jiɛn rɛɛ kä na thɛrɛ kul ɛ wä kä ŋa̱t dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee ji̱ naŋ 3 hour. Cia ŋäc nɛnɛ kɛ kɔn nɛy ti tu pa̱a̱r di. Ciɛ yɔl kɛn ciɛ rɛŋ cikɛ mat. La mec kɛ kɛ ŋa̱t ni wi̱i̱ Ala dhɔr ciɛ wä ni yɔl di ni dor ala. Mi cɔal i̱ guäŋ ala kɛ la kɛn bɛ ro̱ŋ mi cɔal i̱ guäŋ kɛ jɔk kiɛ di̱i̱t. I̱ yɛ wee wa raar thɔŋ mi rɛ ciɛ ni kiɛn wä kɛ mat. Mi ciɛ yɔl kɛn ciɛ kueth bikɛ wä mat in thɔŋ mi wä kɛ rom kɛ ŋɔɔk. Kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk wä kɛ rom kɛ kɛ. I̱ yɔm i̱ bi ben guic ala Gaa Gua̱a̱ŋ Thia̱a̱-jak la a ti mi cɔal i̱ Lul Mɔŋni, Lul Mɔŋni kɛnɛ Thia̱a̱-jak kɛ kɛl. Liɛŋɛ Lul ŋa̱t i̱ ala puɔ̱ny Lul Mɔŋni mɛn ku la wecdiɛn kɛn Gaa-jak kɛ Thia̱a̱-jak cieŋ ɛ 20 minute cɛ kɛ dee naŋ jiɛn wä Matar. I think ɛ 15 minute kɛ jal cioŋ kɛ cɛ kɔn cieŋ thi̱n mëë cɛ na dak kɛ ko̱ lɔɔkä. Ala guic ji̱ ti̱c ti wi̱c ɛmɛ. Kä tëë nɛy ti ki̱n kɛn Gaa-jak ji̱ ɔ wa kamdan dɔ̱ŋ ɛ too far. Ci kɛn ɛ ŋäc. Ala kamdan kɛ Gaa-jak nan kamdan kɛ Lɔw. Kä Lɔw lɛ thiek dal ɛ wa kui̱ pi bo̱o̱r nɛnɛ kɔn ri ciɛ ni kɔ. Ala kam nath ɛ key ka̱n inɛ mëë ŋuɔ̱n na kɛn ɣɔw dakä te na kɛɛl. Ala ruɔm dakä Dee Jɔk kɛ Dee Jɔk lɔkä kɛ Dee Jɔk ciɛn thiɛp ɛ jɛ la dääk dama. Kui̱ kiɛɛr mi thilɛ Lɔw thi̱n. Kɛnɛ ni thi̱n kɔn nɛy ti cɔal i̱ Gaa-jiök kɛ ciɛ la kɔn kɛ ciɛ la. Mi ci wee guic jiɛ i̱ yɔɔ bɛl ɛ ben ka̱n wec ga̱a̱c mäc wädu kä ŋa̱t i̱. Nyaari ŋa̱t i̱ gua̱a̱m ɛ luɔcä. Ma ley ci nɛy ɛ päl cieŋ ɛ yi̱n kä dee ŋa̱c ɛ nɛy kueth. Par wi̱n ni yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ ni. Kɔn ni nɛy ti bä ben kä a buɔl lɔ cu kui̱ci kɛn Gaa-jiök. Can you see? I think he feels shame right now. Ala wä kɛ kui̱ci wä kɛ Gaa-jiök ni ben kä a buɔl. Ji̱n. Jɛn ɛ ruac kɛ kui̱dɛ mi jɛn ɛ jek ben ɛ ruac kɛ wi̱i̱ di̱n pier riɛm ciɛ jɛn kä mi jɛn ji̱n ma ley kɛ okay. Ji̱n ɛ päl yɛ päl nɛ ni ji̱ kɛ you know kɛ kuoth ɛ kuoth jɛ bi lɛ mar kɛ tok. Bi ŋak lɛ kuoth ɛ ci wä nɛ. Mi ji̱n. Jɛ mi wɛ wa kɔn kɛ gak. Ɛ jɛn i̱ di̱t i̱. Bi ci raan dhok ma ley, look at me, look at me. What kind of document are you reading? Ko an ba yɛn mɔ ko jɛ wä don't talk about ma ley. Document. I don't like to be like a toothpick. You know, I need to take some part out. Ciɛ jɛn like la wä bä lät. Mi jɛ ŋa kuɔt pa ba kɔm ra ciɛ ba ti tin tok ciɛ tin. A nya lu tam du wee cieŋ ani yagan man ti yɛ rol bɛ rol kuɛt bɛ cuɔk tin yɛ kuɛt bɛ ti nya. Ni yɛ ŋuɛ kɛnɛ mɛ guɛ kɛ jɛ ni dial cieŋ ba thar. Ala wä ci nɛ päl ko nɛ dee kuɔth jiök cuarɛ wä cuarɛ kɛ nɛ dee kɔn tin ci ben kɛ nɛ ci nɛ jiök wä ka buɔth. Nyalule Maley point jɛn Maley zaadu jiök ji̱ cu ruac kɛ kui̱ Maley. I know, I know. Ko guɛ jɛ ni wini kä kɔmɛ ni kɛ ni mi nan ni language, who is this person? But and then you get language na jɛ. Ala jɛn ji̱ raan mi ruac ji̱ kä kui̱ dip rɛ nɛ ni tiri. Nɛy ti cɔal i̱ Gaa-gua̱a̱ŋ kɛnɛ Ciɛ Lo̱ny kam kɛnɛ Gilɛ Piny Buk Teŋ kɛnɛ dhɔr in cɔal i̱ Muɔ̱n. Kam kɛnɛ Yiër Piny. Ala ɣöö gua̱a̱ mɔ ci wec Wäl mi Yiaŋ ci wä thi̱n kɛ wec ŋa̱t kɛ wec Tutoor Nyaŋ. Ala ca mat ni rɔɔdiɛn kɛ Muɔ̱n kɛn diaal kɛ Gaa-jiök. Tɛ wi̱i̱ Gaa-jiök thi̱n, tɛ wi̱i̱ Gaa-gua̱a̱ŋ thi̱n. A wänɛ rɛy Gaa-jaak. Ala i̱ yɔ ben lo̱ŋ i̱ Gaa-jaak, Gaa-jiök. Kɔ cɛ different yɛn mɛn wɛy in cäŋ kɛ. A ɣöö di kɛ jäl kɛ gua̱a̱m a pa̱a̱r mi ni̱n di. Ala ɣöö min dan kɛ ŋäc jɛ ɛn ŋu wec ɛmɛ pay tiɛr wanɛ mɛ pay bä däk thi̱n ɛ kɛ ŋa̱ni däk jɛ tɔ. You don't know. But ciɛ jɛn bä kɔn bä lat kä media kuam. Jɛn kɔn lar ni jɛ bä go ciɛ jɛ ka ji̱ bä ni bä ciɛ rɔ dee yi bä. Jɛn kɔn jɛ wi̱i̱ dan kɔn ya. Dhɔr nan, dhɔr nan. Okay, yeah. Ci nɛ ruac kɛ pi̱i̱ man kä ci ɔ kɛn i̱ ŋa̱c ci nɛ pi̱i̱ kɛ la dɔn yɛ. Ɣän inɛ mi ruac ji̱ kɛ ram thil mi ŋäc mi cɛ duɔr bɛ jɛ bi jek, don't waste your time. Mi ti kɛ nyin ku tɔk kɛ di lät inɛ. A dil ji̱ a lät ma lät ɛmɔ. Ko jɛn bɛ ɣän rɔ ko mi la biɛ yɛ kɛc yɛ puɔr yɛ mi guɛy tha̱a̱ŋ nath. Ala ka duec ma mac biɛ go̱r di. Ta̱thi̱n Nyalul, ta̱thi̱n wi̱cdɛ bäkɛ jɛ. Tëë nyam mi liɛp mi ba ben naŋ gua̱a̱ la ithɛnɛ. Maley, Maley i̱ kueth idɛ. Maley, wi̱ci kueth kɛ ciek bi nɛ ciek du ŋa̱l lɛt gat maar mi lenyɛ nɛ kɛ gɔɔy. Thil i̱ riɛk mi kɔn ɣak lini ko ni ɛ muɔr kui̱c ɛ dap. Malec cuɛ bi go̱r banɛ naŋ kä lɛ bol go̱r. Na na gualɛ yɛ gualɛ yɛ lɛ go̱r lɛ go̱r. Cɛ thuɔ̱k ɛ ci kɛn ɔ lat kɛn nya dɔ nya lu nya ri nya ri cɛ thuɔ̱k ɛ tuŋ ɛmɔ. Ci kɛn duŋdi ɛ lat kɛn nya dɔ ji̱ yio̱k ɛ nya dɔ ji̱ mi tëë ram mi. Mi tëë ram mi tëë. Ɛ kan liŋ buɔ̱ɔ̱diɛn. Ca jiök i̱ jɛn ji̱n ca jiök i̱ jɛn ji̱ ram mi di̱i̱t ala na kueth kɛ nhiam ca wee ci nya ca wee nya dɔ jɛ jɛn ji̱n they cause problem in di̱i̱t. Kä riɛk ɛn cɛ tiap cɛ tiap ɛ pan kä jɛ cieŋ ɛ dan kä kɛ ci kɛn wä gɔaa thɔŋ mi thilɛ jɛ kikɛ tuɔɔk ɛ tɛn. Ciɛ cieŋ nu cieŋ nu mi nɛ jɛ kä no̱o̱ŋ no̱o̱ŋ nɛ nhial ɛ nɛ a no̱o̱ŋ nhial ŋäc jɛ ɛn yi nhial a yɔl i̱ ɛn puɔ̱c cieŋ. Mi nhɔk no̱o̱ŋ kuëth ciɛ nhɔk no̱o̱ŋ kuëth ɣɔn ci la ci bi ri̱ŋ na mi ciɛ ku kuɔk thi̱n mi ku kuɔk. Ɛ yɔɔk bi nɛ ku ben thi̱n ku ɣöö nyi yɛn ɛ puɔ̱ny cin ci. Nya lul cieŋ ɛ bɛ kuɛn ɛ ma lec ɛ ɣɔw wee bi yuɔr piny yio̱w kɛ ɣɔw kuëth ɛ. Kuëth mi näk ɛ na ciɛ can ɛ tuun wal kɛ ɣöö cɛ kɛ cam ŋuɛ̈t diit. Kä ŋuɛ̈t ba ɣɔw kuëth ɛ bɛ kɛ yuɔr piny ɛ nya rik ba ɣɔw kuëth ɛ bɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö yɛn cɛ kɛ kuëth inɛnɛ ɛ cɛn puakan. Ɛ cɛn cɛ kɛ kuëth kɛ jɛn video ɛ pan kɛ. Dhok in di̱i̱t in wee bɛ dhok kuëth in di̱i̱t peny wudu i̱ nyan ma nya gaar i̱ nyin nɛ rɛt ɛ cɛ lat ku luny dhil bi nyin cit. Ji̱n malec. Ki̱ kɛ ŋa̱c kɛ di̱i̱t ɛ tɔ̱ di̱i̱t i̱ te ŋuan kɛ wal. Ŋiɛn jɛn bä kɛ tëë mi ken ŋa̱c ala ɣöö jɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rä jɛ mi can mat bia thok nuɔ̱ɔ̱rä bia lään ciötdɛ ciöl i̱ man di̱i̱t kä kɔ la rɔ thɛk ni raan. Ala ciöt i̱ man di̱i̱t ciɛ kueth. Ama yiëë cɔl i̱ man di̱i̱t ɛ lɔcdä la tɛth kɛ ɣöö ŋän ɣän man di̱i̱t ɣän man gan ɣän man wuni. Thilɛ problem. Nyari gɛ ni kɔ la cɔal kɛ nɛni man di̱i̱t kä ci nɛni a gak tëë nyier tëë nyier tëë nyier kɔ tëë guamɛ. Ni ɛ jɛn tëë kɛ mi tëë kɔn mëëdan nyal mi ciek mi ca nɛni la ciek ɛ ciek wut mi di̱i̱t. Cieŋ pay ɛ mut pan cɔal jɛ man di̱i̱t kɛ kui̱ cɔadɛ. Min dɔ̱ŋ bä mi kui̱c ŋuɛ̈ni mi kui̱c ci kɛn ciötdɛ la kɛn a jiök man di̱i̱t ci nɛy dee moc ɛ pi̱w cieŋ ɛ cieŋ mi ri̱cdiɛn. Ko kä cieŋ a cɛ ciötdɛ kä. For example here kä duŋ guan kä duŋ guan la wun mi di̱i̱t kä nɛy diɛn a tin mi nɛy di̱i̱t kä gaat dämaari kä nyiee dämaari and so on. Ci jɛn kä jɛn cia culture ko, you know what I mean. Yɛn kɛ ŋa̱t kɛ cia ruɔl la nya guan. Ɛ kui̱ kɛ kui̱ guur kɛ guur ɛ kui̱ ma i̱ nya guan. Ata ya wulɛ bɛ ciɛ kueth ɛ wee cɛ rani ma di kuɛ respect ni. Na distract zatu ji̱n ma leŋ wany. Okay, okay. Ci ni bä mi wal ya. When I back that, yeah. Cɛ wee go back to the topic. Don't change the topic, go back to the topic. Yeah. Ala ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bi ciöw bi mi̱k kɛ nɛy ɣä kɛ ɣöö ji̱n bä thil i̱. Cɛ bɔlɛ, no. I think jɛ ala ɣöö kɔn thilɛ mi rom kɔn ruac nɛy kä level kä riɛk ɛnan ci tuɔɔk kä Gambɛl thilɛ mi naŋ nɛy kä ji̱. Kɛ ɣöö ruac ca ja cath kɛ kɔn ken wi̱cda jiääk tëë wi̱cda ruac ca cath. Bi nɛy dhil luɔc kä topic da, but cu tɛt ti kuɛni jɛn a diɛ la̱r iwä mi tëë mi go̱o̱r i̱ ruacni kä topic ɛ te nɛy thi̱n. Cakɛ lo̱c kɛ rɛy yɛn ɛ nɛn yɛn ɛ ti kɔn gat dämaar nyaari cie mi ci kuɛn ɛ nɛn ci lɔ thuɔk ɛ ta̱a̱ jɔɔl. Mi lat kɛ cie mi ci mi ci di kɔn a ɛ jɛn ɛ nuɔ̱ŋ raar guɔmɛ ko ɛ lat kɔ ko ɛ wee rɔ jɛ. Bɛ dhɔr ɛn da̱a̱n bɛ ti bɛ kɔs na kä duŋdɛ kä ɣɔr ɛn bä. Because mi ŋa̱c jɛ dee jɛ bä bä cuɔl tomorrow mi ya lɛ kä duŋdɛ. Ciɛ rɔ dee kuɔl, I just feel pity for him. That's because ɛn white ciɛ jɛ. Riɛk bi jɛ goru bɛ jɛ ŋa kɔn kɔn ya. Bɛ jɛ dhɔr ciɛ mi nyɛ bɛ wä dhɔr gaa jiu bɛ wä ɛn ciɛ ko wä nɛ ko ran mi ra wadun mi ca näk i̱ bin bɛ wä cäŋ tik duer. Lɛ ji̱ ka cuŋ kɔɔr. But ci da dhal yur kä social media kɛ thok bär mi kui̱cä. Ŋäcä ni nyiɛ kɛnɛ di̱i̱r jiöt kiɛ cuali di. Ŋäcä di̱i̱r jiöt. Di̱i̱r jiöt ɛ malɛ. It's okay, din, it's okay, Anna. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ ŋa̱ri. But ji̱n wänɛ nɛ ji̱n puɔ̱ny cɛ nuɔ̱ri cɛ kɛ bi moc kɛ riɛk kä kuäth nuɔ̱ri. Ko tomorrow kan ŋa̱c dee tɛ bar mi dee ɣɔr mi ca lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ raan nuɔ̱ɔ̱r kä cɛ na cuɛn. Ko ɣän cä kɛ nyir cia nɛn bä tɔ̱ ŋa̱n ɛ di. Because you have language. Mi ti again nuɔ̱ɔ̱rä, learn that language. Don't go nuɔ̱ɔ̱r look at the story. It is simple. Ikɔ bu bɛ ni ŋä nuɔ̱ɔ̱r ikɔ bu tɔ̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ thok mi di nuɔ̱ɔ̱r ju. Thilɛ thok mi di thok liŋliŋni. Thilɛ thok bärɛ ŋa̱cä. Thilɛ thok ja̱a̱n mi ŋa̱cä. And then I had to come on social media. Oh, yɛn wä ni kä yɛn ni yɛn. A cia ja̱a̱ŋ lɛ ni nɛnɛ. Cia ja̱a̱ŋ lɛ ni nɛnɛ. You look at this. A wanɛ na ala kɛn ni ɛ wä ji̱ raan mi ti kɛɛl kɛ ni tɔ̱ kä bikɛ cɔl i̱ jiäk. Ma ni ɛn ji̱n bä jiäk. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ki̱n jiɛn kä kɛ ti rɛydiɛn. Cam kɛ ma kuan. Lɛl kɛ mɔ. Ɛmɛ ji̱ pay lar dere tha̱a̱ŋ da̱th duec kɛn kɛ ma mac. Ya. Kɛ ɣöö dee mi kucä guic ɛ ɣa̱a̱ŋ kɔrɛɛth kɛnɛ ji̱ ram ɛ dɔ̱ŋ jäl ma mat kɛnɛ kɛɛl ɔ. Kɛ ɣöö cikɛ lät ciɛ mat kɛnɛ kɛɛl kɛn tin diaal in kɔn tin da yom ni döŋ ci kɛ media jäl kɛ da yom ni dɛm. Mi ci kɛn a mat dee ci raan mac dee lɛ duec kä North America kɛ ɣöö ci na nyi̱i̱n. Di riey nhial i̱ ti kɛ dut i̱ yɛ tɛm bi wä li̱w la yiër ɔ thɔŋ mi. Kɛ rɛɛth ɛn kɛ wä li̱w la. Yɛ ma go̱r yɛn ɔ bi rɛɛth bä la ɔ ŋa̱t kui̱ yɛn ɛ wut ɛ bäär ɛ dan ɛ 7 foot something. Bɛ ben a ɣa̱a̱ŋ kɔl. Ɛ bä ben a ɣa̱a̱ŋ kɔl. Ɛ bä mar ko bɛ bä liŋ i̱ yɛ wee bä nuɔ̱c jɛ video bä cuŋ a ji̱ wee nɛ i̱ jɛ. Ɛ cä lat i̱ video lat i̱ wä dee ro̱l buny ni. But cä na dee go̱o̱riɛk, cä na dee go̱o̱riɛk a guɛc kɛ jɛ. A guɛc kɛ jɛ tɛny ni nɛnɛ. Ti bɛ go̱o̱r bɛ ɣɔr. Tɛn a cu mac lɛ duɔ̱c kä wi̱c ɛmɔ cɔal i̱ Europe. Ala duɔ̱c i̱ dee guic kɛɛr bia cɔl bɛ i̱ moc kɛ nɛy ti 2000 i̱ bɛ raar jɔɔn ni ti bia jal kɛɛl. Bia mac bɛ. Imagine. Bia mac bɛ cɔl Nuäär, ti kɛ cɔl Nuäär, guur Nuäär, guur dɔŋ Nuäär. And then bi wä ben kä social media. Ɛ bɛ dee guic kɛɛr bɛ cɔl bɛ bä rɛy i̱ li̱w kä nyɛ wun. Bɛ ko̱r kulɛ kap kä kɛɛl kɛ bi Kuoth ɛ ka̱m kɛ bɛ kɛ ciöör raar. Bi kɛn mac wä duec kɛ wä thil nɛy ti bi ɛ puɔl lo̱o̱din kɛ wä kui̱c bär car kɛ wä liŋ kɛn bär kɛ wä bär kui̱c kɛn thokdɛ kä kui̱c ɛ thok, kä kui̱c ɛ thok bär. Ɛn mi cɔl i̱ bär dee ŋa̱c kɛ thok Nuäär ɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ wal bikɛ bä raar bi kɛn mac wä duec. Ni ɛn gaat kɛ bä ni kɛ rɔ thok kɛ mɛn ɛn ŋi̱c kɛ thok bär gaat kɛ ni puɔ̱ny kɛ gaat kɛ raan kɔmut. Ŋi̱c kɛn thok bär cäŋ ni one word ŋi̱c kɛn dɔ̱ŋ dee kɛn ŋa̱c kɛ ɣöö dee na kɛɛl. And then mi ti kɛ mi go̱o̱r thok thuk. Ciɛ ma Nuäär mi ciɛ na ciɛ dee Nuäär a la dee Nuäär ram ɛn i̱. Mɛn dee Nuäär kɛ rɛ̈ɛ̈. Kuɛ claim, Nuäär a kuɛ claim a cɛ jɛ bär kä Ethiopia. Ɛn ŋa? Ɛ rɛɛth. A mi ca jek rɛy muɔth in raan in cɔl kɛ cɔl ɛ rɛɛth. Mi ca jek rɛy muɔth in raan in cɛ rɔ lo̱k kɛ dipɛn. Ey, a lo̱k in. A lo̱k in. Mɛn bä lat i̱ ɣa̱a̱ŋ kɔl i̱ yɔw wi̱i̱ gaak ɛ kɛ ŋa̱c yɛ bi ben gaak. Ɛ cɛ bi gaak wa. Ci kä thɛm i̱ yɔw wi̱i̱ gaak wa. Lar nɛ mɛ i̱ yɔw wi̱i̱ ben gaak a ci kuänh i̱ ci kuany. Cɛ bi gaak wa. Cɛ i̱ ci kuany bi kuäth bä la challenge. Landlord na ŋɔ ŋɛ landlord ca kam wec ji̱ landlord ŋɔ jɛ kä bä ben. Puɔ̱nyda ɛn täämɛ go̱r ɣä bi nɛy diɛn nyɛ wumɛ naan a gam cu gak a nɛy kɛ ɣä bi nɛy ku la gam kɛ ɣöö. Jɛ diɛn nyɛ wumɛ yɛ cak a rɛ̈ɛ̈n. Cɛ cak din kä jiɛn diɛn la lɛth ɛ jɛn i̱ jɛn ɛ no dɛŋ i̱ small London. O mi cɛ cak a la jɛ rɛ̈ɛ̈th kɔmut. Cɛ ca duac kɛ dhol ciɛ läŋ dan dit la lɛth. Min wä kä video de la jɛn la tuɔk dit. Ɛ jɛn an palä wee kan mëë liŋ kiit cie mi nyääl ko dit ya cak ni cieŋ ni mëë cak jɛ cɛ jäkä ŋa. Ko yɛ wee kɛ jɛn kuay dee ŋuc kiir liɛŋ a dit. Gɔaa ya cak a dit mi gɔaa puc ba thil ni gam jɛ. Kä jɛn cak a ja cak bi gam. Kɛn thok ji̱ yet mi daan ko den ɛ la ji̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ ci jɛn gaat nyiëëtkun a naŋ kɛ jɛ. Kukä nak ɛ no̱o̱ dee ŋuc kiir i̱ small London. Small London. A kuɛ London kɛ thok mi gɔaa, a ciɛ London kɛ thok mi jiääk. Kɛ ɣöö bi nɛy ku la wä kɔɔr kɔn ka nyiëëtkun. Kɛ mi wi̱i̱ lat kɛ thok jiääk bä bi nɛy kuɛk jɔɔr kɔɔr kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ kɔn bär. Ji̱n mi go̱o̱r. Ɛn a ŋɔ̱ kɛn mɔ kɔn bä ci kɔn kɛ päl. Ni yiër nan. Ala yiër thiek kɛ, ala yiër cual nyin ŋo̱r ci jɛn. Mi wa mac kɛ yɛ kɔn wa ɛn ni kɛ ni kuɔr ni kui̱ ciɛ mi nyɛn mi kä tëë kui̱ ciɛ thiek kɛ jɛn ni ciɛ thiek tin ciɛ jɛn. Wa mac wa la ni kui̱ da ni kui̱ ni ko ba nyin ŋo̱r ba mac. Nyin ŋo̱r ni kui̱ ni ana wumi ni mo nyin ŋo̱r. Nyin ŋo̱r kuoth mi te yiër. Oh. Ala cɛ rɛ kɛ buk. Kuoth mi te yiër lo kuoth. Ala cɛ rɛ kɛ buk ni yɛn an ŋa̱t. Yeah. Ala ɣöö kuoth yɛn mi te yiër yɛ kɛn bär te kɛ buk mi la te yiër. Okay. Yeah. But yɛn mɔ cɛ rɛ mi ca connected kɛ ŋɔaap kɛ jiath cual ŋɔaap, I think, I believe so. Ŋäc yɛ ma ŋa̱t ma nyal. Ama yiër in cual ma kak. Te nyam cual nyan kak ma te rɛydɛ. Oh, a nyi nyam bär la bär a rɛydɛ. La bäkɛ te ca ŋäc nyal kä ca ŋäc wul la bäkɛ la nɛy ti ŋuan raar. Jäl kɛ ni kɛ riɛth ni kɛn ti ci kɔn kɛ dɔp. Ɛ wɛ i̱ yɔɔk kɔn kɔn wä kueth kɔn nɛy ti kɔn ŋa̱c jiɛ ŋa̱l bi bɛ raar rɔ ba kɔn wä kueth ni. Nyal riɛth. Ɣän ala kɛ rɔ̱diɛn kɔn nɛɛk kɛ kɛɛc. Ala ri yiër mɔ. Oh, te la la kɛ rɛ, te la lɛl kɛ rɛc. Ala kɛɛc, kɛɛc jiath in cɔal i̱ kɛɛc. Kɛɛc in cɔal i̱ jiath, jiath cɔal i̱ kɛɛc. Jiath in ca mɛ cia tekɛ kui̱ mi la ti ni in ji̱th. Ɛ, da te ji̱th. Jiath mi di̱i̱t in ɛn ɛ tëë ri yiër jɛn ci kɛn ɛ tɛt ɛn nyan kak jɛn tekɛ rɛy dämɔ. Mi ci wä kä area diɛn ci wä kɛ mɛ la ni jäl kɔn gal ni kɛ wa jɛ kɛ ci ka thal tekɛ ni thuk mac ni tekɛ dor. Ɣa̱c, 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 ɣa̱c. Ala kɛ thiaŋ da ala kɛ rɛth ni a dɛp, dɔp bikɛ ben wi̱ny kɛ buk tɛŋ. Bäkɛ ni rɛy wec. Bikɛ ben jal a rɔɔn. Ba gaat jiök cuarɛ ŋa̱r bia ciëëni. Ala nuɔ̱ɔ̱ri la kɛn duŋ na la kɛn a rɔth pɛk. Cieŋ Kuoth ɛnan cɛ yo̱o̱ lät ala ɣöö ɛ yiër ɛnan kɛ ɣöö yiër ciɛ mac. Nɛy ti cɔal i̱ ciɛ mac kä ciɛ bo̱th. Mi ca, mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba, kɛ, mi mac kɛ jɛ, ba yaŋ kɔn naŋ yiër ba wä cuɔt yiër. Kiɛ dɛl mɔ rɔa. Ba kulɛ mac. Ba kam yaŋ kam. The same thing mëë dan ëë te ni kä pup ɣöö tëë rɛl yɛn mi te thi̱n mi ca ciɛn mi te kam law kɛnɛ, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r. Ciɛn, ciɛn ma rɛl mɔ, ciɛn kɛn kɛ mɛ rɛl. Rɛl mɔ. Ciɛ rɛl piny ken yɛ kuɛ kur gɔwni. Kur gɔw tɔrɔ bikɛ kuɛk bikɛ yiɛn. Bi ben, bikɛ kap inɛ kɛ wi̱du. Bi muɔ̱ɔ̱r ku ben yiath piny bikɛ kueŋ piny. La jek i̱ rɛl cɛ thɔc cɛ diɛɛr kɛ juac diaal inini. Kä nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri la duun la kɛn a rɔth pɛk. Ni ɛ rɛth kɔk ɛmɔ, ka, cɛ, mi kɛ ni, mi ram mi luni jɛ, ɣän ɛ dee, ɣän ɛ leader, ɛ dee ŋa kam kɛ ŋuɔ̱t kä Nathɛr kɛ, thilɛ riɛk, thil mi dee a duethin. Ala Nuɛri lɛ kɛn ya rɔth pɛk. But Nuɛri a yɛ rɔth pɛk a thok jiɛk, la yɛ rɔth pɛk a thok mi gɔaa. Ala rol amɛ la ni pɛ mäc thin ɛn gilɛ mi ku kɔn ala lat ɛn gilɛ mi car. Nyaŋ mi ciɛ duany thin ciɛ cɔl i̱ nyaŋ, bi wee jiath piny. Ko ci kɛn a ciɛ nɔnɔ. Mi ciɛ cɔl i̱ nyaŋ bɛ ji̱ cam. Ai, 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 ai. Kɔl a ji̱ nak kɛ ri yiɛrɛ i̱ dalä. Mi ciɛ kɔt bi na jiök i̱ gɔl ɛ jɛ nyaŋ a piny in guɔ ŋa̱t i̱, jiath piny. La ji̱l yɛn kɛ kɛ kɛɛl ko ca kɛ ciɛn ca na cam. But ciɛ cɔl i̱ nyaŋ. Ɔ, bä na bä ŋa luŋ a cien mɛni nyaŋ. Kä ley mi ci nyaŋ, mi ci nyaŋ raan cam kä kɛ kɛ ca ciɛn. A lar ji̱ nya lul. Nyaŋ mi cɛ raan cam kä bär. La cian jɛ bä raar ba bɛ näk ni raar ko̱dä. Cukɛ guic ba ŋä ni ti kɔn. Cian jɛ ba cian jɛ ba ni cian ko cɛ raar ba kɔn cian. La cian jɛ ba ni raar. Ciɛ wä lot ni jɛ mɛ lat ɛn in cian ci la ca jɛn ma ci wi̱dɛ cɛ ni dɔ wä lɛ lɔŋ. Jɛn nɛy ti kɔn. Bäk bɛl kɛ community. Ala ɣöö ɛ jɛn mi ɛ jɛn kukɛ lɛ ja kui̱ ko mi ci kɛn lat kɛ thok diɛn cɛ bar cɛ wä rak kɛ rar kɛn bär. But jɛn ɣöö nɛnɛ mi ci kɛn ɛ guic yɛn kuoth yɛn ran ɛ kuoth yiëk bi thum na ciɛn ɛ dee kɛn ɛ päl dee kɛ wä kɛ ji̱th ɛ pul kɛn diaal kɛɛl. Kɔn kuoth ran jɛn ɛ gak, jɛn ɛ gak kɛ rar cikɛ bi te kɛɛl kɛ na. Cɛ te duel kuɔth mi di̱i̱t mi. A kat te duel kuɔth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ. Kä ciɛ nɛr dan kɛn ciɛ man dɔn dan cikɛ nɛy te rɔ̱ŋ kɛ wä dɛk wä duel kuɔth. Ka kat te duel kuɔth mi di̱i̱t, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Jɛ nɔnɔ duel kuɔth la ja läthi kɛ ɣöö kuoth bɛ nɛy diaal cɔl bɛ yi nɔŋ ram mi ciɛ maar bɛ yi nɔŋ ram maar yɛl bɛ yi nɔŋ nɛy ti gööl. Mi kukɛ la pal i̱ ba kuoth pal kärɔ̱diɛn ba kɛ thiec kɛn bär mi tëëk i̱ ben mi ya lät kä kɛ mi bi wä thi̱n thil ram mi dɔ̱diɛn. Go̱rɛ jɛ ba kɛ thiec kɛ ciɛ man dɔn dan kɛ ciɛ nɛr dan. Ba kä jiök yɛn tämɛ mi yɛn cia mat kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ ma cieŋ nhial cia bä mat kɛ na thi̱n. Mana. Kä min dan ci na ka nöŋ ko̱r kɛ na. Ni a kat ni jiɛ mɛ ti na thi̱n. A kuala ti na a lo̱ŋ ŋɔt a ŋɔt a puɔ̱nydɛ a ŋɔt a ni la nuɛri ben a puɔk bikɛ ben puɔt. Ŋɔt a ŋɔt a ci jɛn a thiek kɛ na ŋa̱t i̱ thok guic mi ŋɔt a. Ŋɔt a ŋɔt a ŋɔt a ŋɔt a ba ni ta ki tin ciɛ jɛn ti ŋɔt a ti thi̱n ka a kat a. Okay. Ciɛ kɛ mi cɔal a ŋɔt a te thi̱n bä ka kat a lo̱l a kɛ jɛn gua̱a̱c la nuɛri ben a cieŋ thi̱n mi cikɛ ben kɛ ɣɔɔk kiɛn. Ala ŋɔt a nyalul a. Ŋɔt a kɛl a jɛ la jiɛn kɛ naath ɔ. Ala wä naath kä, wä naath kä wec ɛmɛ cɔal i̱. Wä naath kä Maluk Daak kɛnɛ Makɔt. A jɛn jiɛn kä Yiteŋ a jɛ la lath Yiteŋ ɔ. Bi yuɔrɛ i̱ ruɔp ɛnan bi cu wä kä Makɔt. Yɛ yuɔrɛ adin däri dit mi. But kɛn ciɛ mandɔɔni dan mi kɛn ni kɛn ni ti bia Christian ni a rɔɔdiɛn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö Christian ci bi ŋi̱eec ni nɛy ti ci mɔ nɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ jɛ la la no̱ŋ ɣöö bikɛ ben ka̱n na. Kua pal lɔŋ kɛ pal kɛ jɛ lɔŋ. Kɛ kui̱ na kui̱ dee mi ku kɛn lɛ nhɔk kä nyam cuɔl amɛra kuɔl kɛ mi jɛ bɛ raa dee lɛ a thiaŋ ɛ bi ku bɛ kɛn ci man dɔɔn ni da̱ŋ. Like, but what this woman can give to them? Okay. Ko ni ri cɛm kɛ. Ɛ yɛ lar nɛ mɛ ɛ nyi di. One thing, a kuɔl kuɛ play music kuɛ kɛ play ca lɛl ŋɛ jɛ mɛ latdɛ. Kuɛ la ni ɣöö kuɛ support ni bär kiɛ kuɛ la ni ɣöö kuɛ ni nuɔri. Ba ni ram. Ɛ mi wä ru jɛ ka tuŋ kuɛ kɛ ni yek. Liŋɛ ɣä nya lulä. La na bä mi cia dak ciɛ jɛn. A tëëkɛ mi jiäk mi ci yi jäk la yɛn a get crazy. Ɛn mɛ gui yɛn a dee yɛ wä miɛ ka bi bia wä thin. Cä la ni ni fa. Ɛmɛ mat kɛ kɛ nyidi. Ɛ ɣöö ni ti kɛ gua̱n tɛɛran kɛ ji̱ tɛɛran kui̱c ɛmɛ. Kɛn ci kɛ rɛl ben jiäk ɛ ciɛ man rɔɔdan kɛ ji̱ tɛɛran. Mi ca rɔ̱diɛn wi̱c jiäk ram kueth kɔn mi lat kɔn jɔɔt bi kɛn ɛ dhil puɔl ɔ. Kɛ ɣöö mɛ lat ɛ wëë lɔcdiɛn nhɔk kɛn. A jɛn mi yɛ mɛ wu kuɔny ni ɣän la kɔn a tuɔth kä wu kuɔny a nɛn kua pol ɣän ni ti ŋuan. Thilɛ ɣän yɛn dee wä kɔrɛ kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ wu kuɔny cɛ wi̱cdɛ ci thor biɛl. Jari kɛ mɛ ma ko kuɔny a la wɛ ɛn dhol ciɛ mi nyɛɛr. A tɛmɛ mɛ da̱a̱n la jiök kɔn a nuɔri mɛ pen niɛn go̱o̱r ji̱n cɛ lɛ rieth thäl pa mɛ nyieny kɔn kɛ ŋɔɔk mɛ yɛ jɛk bɛ ri̱ŋ bɛ luny kä kɔn. Kä gua̱ny ɛ cikɛ gua̱ny ni̱ni tëë kɛ ŋɔɔk kɛn tɛ̈t ɛ jɛn ɛ wec ɛ nyɔk kɛ luc kɔn. Ɛn tämɛ mɛ yɛ ŋa̱c kɔn gua̱c kɛ bär kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ja̱l kɔɔr raan yɛ bär wec jiö mɛn pen yɛn yɛn go̱o̱rɛ yɛn. Kɛ jiö wi̱c juɔk ilɛ mɛn pen yɛn yɛn go̱o̱rɛ ji̱n. Tëë mi cɛ lat bär, tëë mi cɛ lat bär den. Ɛ ruac ɛn dan lät ɛ bär bä lueek ni bär. Cɛ kɛ lueek ni pan cɛ kɛ jiök i̱ yɛn na nɛmɛ thil gua̱p ɛ yɛn naŋ thi̱n. Yɛn kɛ yɛn nɛy ti te kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri miɛk ni pi̱i̱th kamdun. Ɛ jɛ ruac la ruac kɛ ram mi thil mi naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ kɛ jiök, cɛ kɛ cuɛ yɔ̱ŋ ni ti. Ala pun kɛn yɛ kac ŋuak. Nyam i̱ cɔal mɛn a kuɔrɛw de ja wi̱c guämɛ. Ɛ kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti yɛ pa̱a̱r kä ŋa̱t kä Facebook mɔ. Ala yiëëkiɛn cikɛ bi ruɛth kɛ I think diɛ jɛ tekɛ ciëëni kä rɔɔdiɛn thil ni ti kuɔk kɛ gal. Yɛ ci raan luny jɔk lätdɛ. Ɛnɛ ɔ ciɛ ku lat ni kɛ thok bärä. Ɛn ŋa. Ɛ kɔc ɛ ciɛr jɛ I didn't watch it. Ɛn kä cä kɛn in bä cɛn cɛn thok bärä cɛn ŋa̱c. Cɛ wee yɛn, cɛ wee mɛ da̱a̱n te kɔn kɛɛl, mɛ dee kɔn ŋu, a bia jiɛn, mɛ bä yɛn wec piny. Cɛ wee waw kuny cɛ nyin yɔ̱ŋ a dee kun ŋu tämɛ. Cɛ wee mɛ bä yɛn wec piny, a bia jiɛn, a bia wee wee yɛ rol buini. A mɛ ŋu mɛ ŋu nɛ kä ma kal te guac nɛ wee thin cɛ wee wa. Ɛ ku pay cop gua̱a̱ dee tämɛ. An kɔk amɛ dan a ɣan a. Ala bär kɛn ŋɔɔk kɛ tɛɛt rom kɛ. Ni gua̱a̱ yɛ jiɛn kɔn thi̱n kä Katum kɛ Katum jɛn la dhɔran wal tekɛ kɛ area ni kä Katum cɛ rɛmɛ dɔkɔn kɛ area ni te ja̱a̱ŋ kɛ area ni kä Katum. Ɛ jɛn. Ala kɛn jäl kɛ kɛɛl kɛn a ciöl ni kɛ kɛn ŋɔɔk kɛ kɛn tɛɛt kɛ bär. Cɔl la kɛ luɔk. Ɛn mɛ dan ɛ jäl kɛ kɛɛl a luɔk. Ɛ ci di̱n wä kɛ luɔk a ciöl ni tiri kɛn tɛɛt kɛ bär. Ala ci an diɛn ni ɛn thokdiɛn yɛn ɛ ta̱a̱ dan kɛ ji̱ ben tiɛw liŋ kɛ rɔɔdiɛn thokdiɛn ɛ kɛɛl. Ya liŋ kɛ rɔɔdiɛn ɛ. Ala wä kɛ family. Ya ba tɛɛt kä jiɛ tekɛ riet la wä ni kä ja̱a̱ŋ tekɛ riet wä rɛ ja̱a̱ni. Ɛ ma. Ŋän ŋäc yɛ mani ɛ thok nuɔrɛ tëë riet mat kɛ riet ja̱a̱ni kɛ thok ja̱a̱ni liɛŋɛ jɛ kä ciɛn ruac kɛ thok ja̱a̱ni kuɛ jɛ. Ba liɛŋɛ. Acoli kɛnɛ jaluɔk kiɛ nyalo nyin kiɛ la kɛn dia̱ mat ɛmɛ. Kɛ ɣöö riet kiɛn a. Okay, ni ɛ ɣaa ciöli ɛn ŋäc yɛn ɛn ɛ tëë kɛ wäni kiɛn mat kɛ thokdan. Ya, but ɛ lo̱ bär kɛnɛ ti cɔl a lur kä Uganda kɛ päri. Mat la riet kiɛn dia̱ mat bä nɔ. Ala bär ni, ala bär pua̱nykiɛn a. Ɛ ɣöö canɛ ben yiɛn ni lɛndiɛn ɛ tekɛ thi̱n kɛnɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. But ci kɔn kɛ joc kɛ ko̱r joc kɛ rɔɔdiɛn kɛ rɔ kɛ lo̱k kɛn wee banɛ cieŋ kɛ. Are you ready? Ba mɛ la kɛn a lar i̱ ca ni joc kɛ ko̱r ala ko̱r yɛn canɛ wä kɛn a la luc. Ɛ jɛn ku kɔn lö no̱ŋ wee banɛ kɛ i̱ yɔ canɛ yo̱ nyieny kɛ kɛ bikɛ yo̱ ɣöth jɔk. Kɛ jɔk. Ala tuk de kɛ nhiam bänɛ kɔn kä lɛn ala wee banɛ ben cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ci kɔn bä ku kɔn ruan kɛ wä bor kä kan kä area. Ban mëë yan yu ben cieŋ kɛɛl kɛ kɛ lakin kɔn yuan nɛ kɛ nɛ diɛn mony mony dan. Bi kɔn yu kɛc banɛ nyi kɛ banɛ kɛ juɔ jɔk. Ni ɛ bär ci kɔn kɛ pɛc kɛ ko̱r la kɔn rɔ a pɛc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ kɛ kɛ la kɔn nyieny kɛ reality war kɛ kɛ. Cu pa̱nykiɛn kɛn bär ɛ jɛn wuɔr in tɔl ala na nyieny kɛ yɛn ɛ ŋɛt an ca ya guan kɛ kɔn kä kɛ. Ci kɔn ka pɛc bä thilɛ ti dee pɛc kä kɛ bɔn kɔn dhɔl a jiäk tɛn a cuɔk rɛw. Dhɔl ciɛ man. Pɛl ciɛ man dɔɔr kɔn. Iw dhok na lar mi ni ipa bä ni ara bä yɛ käth yɛ ni ŋa̱t. Jɛn bä bä kɛ one day. I think you find a right time. Ciɛ man dɔɔr dan bä thil ti la pɛc kɛ kɛ jɛn la problem. Ni bä bä kɛ wär kɛl bä kɔn. So yɛn a wen ɛnɛ wu juɔk mi nan guɛc jɛ lat ni wä cik na mi man dɔɔn dɛ nuɔr bä guɛc jɛ lat ni jal ci jɔ lat ni ɣän kɔn tɛ kɛ cuɔ pan. Ci kueth kɔn tɛ kɛ cuɔ. Jɛ lat ni wä cik na mi man dɔɔn a bar dee rɔ boc kɛ wär kɛl mi bä ciɛl mi bä. Ciɛ juɔk. Create war between Nuer and ciɛ ji̱ kɔn ku jiök bä kɔ guic in gɔl pat. Ciɛ ji̱ kɔn jiök create war between Nuer and Anyuak. No, you don't like that. Kɔn ji̱ jiök ni no na. Ciɛ la dɛ gɔaa ciɛ jiök ni ɛn ɣöö nɛnɛ ba bär ba kä wä däk kä a buɔl lät ji̱. Kɔ kä yio̱w tëë kɔn i̱ nyuɔth yio̱w ti ɛ jɛn bɛ kɛ pɛy bär ba mäc kɔk ba dee kɔk ba yɛ joc. Ɛ yio̱w ɣän ken kɛ cop ɛn tekɛ kɛ tekɛ rɛy kaar a pan kä jɛ. Ɛ kuay lɛ lar ɛ ɣän ɛnɛ ji̱n bär näk kɛ kɛ yio̱w ti ŋuan ŋuan i̱ yio̱kun kɛ puɔ̱nydun. Ciɛn ɛ bi päl ɛ wääd ɛmɔ ŋuan i̱ yio̱kiɛn kɛ puɔ̱nydiɛn mi wä na kä thuɔ̱k. Ɛn in lat ɛmɔ gat dämandan ɛn gat däman rɛy dath kɔk mɛ lat ɛmɛ dan i̱ jɛn i̱ dämɛ i̱ duël wal i̱ ca dukkiɛn ga̱ŋ ca bɛŋ ni ga̱ŋ ca ni mɛ dɛn ga̱ŋ ci jɛn i̱ ku jɛn guɔr i̱ go̱o̱r yɛn ɛ kä bär ɛn i̱ so. I think I didn't understand mi tëë ram mi ci jɔn i̱ kä we did this. I'm not. Liŋɛ a min tekɛ min te rɛy Gambɛl. Ɛ ɣöö raan mi ci jiäk cin ɛ bi na support. Ɛn tämɛ duɔ̱ɔ̱p jiäl na kɛ ciök yɛn mɛ na ruac nɛy kɔn raan ni kɛ ŋa̱t ni kɛ bɛ täp. Jiäl na kɛ ciök yɛn gua̱n naan jal kɛ jɛ baaŋ thilɛ ram mi te thi̱n. Ɛ bär cikɛ puɔ̱t. Ɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r, ɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r i̱ tëëkɛ wut bi kɛn support i̱ ba rum ni dee kɛ bɛ lɛ ba kɛ mɛn muk bi kɛn nuɛɛr. Kɛn puɔ̱ny buɔ̱ny dee te rɛy rɛɛk lo̱k kɛn yɛn puɔ̱ny bär la kɛn a wec yiey ni ci wi̱c nath wɛɛk ɣa̱a̱c. Kɛn juɔc raar ɛn ca juɔc duëli kɛn ɛ tin ca juɔc raar kä outside. Ɛ kɛn ɛ ŋäc bär lo̱k buny kɛ. Kɛ jɛn thilɛ ram mi gɔaa kɛ kɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn jɛn i̱ a gäk duɔ̱ɔ̱p lar ɛ jäl na jäl ram ɛ jal ɛn tɛ kɛ ɣa̱c wa. Kɛ wec ɛ nak ɛ na thi̱n ya ruan wä bär. Kɛ nuääri ka gä yi täŋ. Ti kɛ tha̱a̱ŋ diɛn ɛ thar pa̱a̱m. Ci duɔ̱ɔ̱p kulɛ pak di. Kä mi duɔ̱ɔ̱p ɛ mɛ wä kä bɔ̱ŋ gaa mi jɛn lat kɛn ɛ ci na bi wä thi̱n. Ɛ ci ɛn gua̱n ŋäc yɛ ya kɛ juɔc kɛ pa̱a̱m pan ɛ ji̱ wec ɛ cɔal i̱ jiök wa. I know. Mëë ya kä juɔ̱ny ni kɛ puɔ̱ny päm ni. Ɛ duŋ mi ka̱n rɔ̱diɛn gaŋ jɛ a dee näk ni ram kɛl kä kɛ. Mëë kɛn kɔn kɛn kɛ ji̱ puɔ̱ny duk. Ɛ la ɣöö wä kɛn ni tin kɔn in tɛ ci wä rɛɛ wä kɛn kɛ ci. Dhol lɔk mi, dhol lɔk mi wä ca näk cɛ mi wä ya dhol lɔk ni. Kɛn ca näk. Ɛ la ɣöö ci kɛn ciek näk bä kä puɔ̱ny duk. Mëë ci kɛn a juɔc rɛy wec a ben nyɔk a juɔc jɔk. Ciɛ ŋuan ni thilɛ mi jäl kɛ kɛ. A cikɛ com thilɛ dup ti ca gäk. A duɔ̱p gäk rɔ kɛ nɛy diaal kɛ duɔ̱p nan jal jɛ jäl ɛ wuni mi a bar jiɛk ba näk a nya nuɛr jiɛk ba näk. Thilɛ gak ciɛ gak kä gɔaa di lar ca gäk kɛ nɛy kä tha̱a̱ŋ nath. Ɛ kɔn ti kuɛth ɛ nɛy diaal jiäk rɛy wec. Bär ka raar rɛy ti̱ny nyikiɛn ɛ ta̱a̱ ca juɔc raar. Ɛ bä ŋuani nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ rɛy ti̱ny. Ɛn ni naan a cɛ lat rɛ̈th ciɛ mi gɔaa kä kɛ bär cɛ gɔaa kɛ kui̱diɛn. Kui̱diɛn cɛ gɔaa kä kɛ. Komi kuɔ te rɛy ruɔ̱p ɛ ya dup gäk kä ca kɛ juɔc ciɛ ni kiɛn ba ŋuɔ cam rɛy ruɔ̱p ɛ kɛn. Aŋa bi ta̱a̱ bä. Bɛŋ ni ca kɛ dee gäk gäk kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ lökɛ ni ɣöö te wec kɛ ko̱r ba na gät. Kɔn ni ɛn ni ɛn rɛy wec inan ŋäc yɛn rɛ̈th bä ca dee lɔ lan ni jɛ kɛ bɛŋ ni a thi̱n in gua̱a̱ndan dee kɛ yɔw kam rath thi̱n. A ka̱n a ŋa̱c i̱ tap kɛ lɔ̱ŋ kɛ nuääri. Thilɛ bɛŋ ni ti ca gäk but thukni gäk kɛ kɛ ɣöö gat kɛ. Ni ɛn te buny bä cikɛ loc rɛy thukni kiɛn a thal kɛ cay kɛ thal kɛ kuan kɛ mi̱th kɛ ɛn ni cam kɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nuääri cikɛ bär cam kɛ. Ala mac a ca thɔl a ankɔl ciɛ mani dan ci nhɔk ni kɛ lo̱k ni kɛ. Kɛ ruac in jiɛk a latdi. Cuɛ go̱o̱r bi rɔɔd mat wi̱c juɔk wi̱c gilɛ kɛ ji̱n ti kɛ two people. Ciɛ nɛri dukä nuɔri. Ala ciɛ guuri kɛ bär kɛ ciɛ a ji̱ kua kan kui̱ bär kɛ ciɛ ji̱ nuɔri ciɛ ji̱n bär anyway. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ cuan a ruacnɛ jiäk. I̱ banɛ mac kulɛ thual. Canɛ na ni ti tɔt canɛ kɛ bi moc kɛ power yɛ bi lät. Kɔn bä kueth kɛ ni nɛnɛ dɔl kɛ bär buɔy kɛ bär kɛ ni ti tɔt buɔy kɛ tuay ti tɔt kä South Sudan. Cikɛ kɔn jak kɛ jak kui̱ kɛ tɔ bä. I̱ ca ko̱r Kiir, i̱ ca ko̱r, like, you look at this. An tämɛ ko̱r Kiir ca luäŋ ŋɔɔk ka ni tämɛ ruac kɔnɔ. Ŋɔɔk. Ŋɔɔk ka ni tämɛ. Ŋɔɔk kɛ ɣer yan dan ya päl kuɛ kanɛ kɛ ba liet wän ŋa ŋa̱t. Ɛ wec ɛ ca däk ca bä rɛɛt piny i̱ ca nyɔk rɛɛt in däri di̱t mi kanɛ kɛ Makal wi̱cdiɛn ni käräŋ. Mi wec yɔt käräŋ liŋ ni ɣä wec ca thiäŋ ɛ nɛy tëë ca däk kɛ wi̱c ma. Ca ba̱ny piny mani ɛ ba liet teni wuni ri ciëën in te. Thulu ci ni leŋ wun nɔmɔ. Kɔn weri ci ni rɔ liak wee ci ni na ma. Jɛ wi̱i̱ ka̱a̱c, wi̱i̱ ka̱a̱c. Thilɛ nuɔr mi ci rɔ ni ŋap kä nathɛr i̱ cien wä ko̱r ja̱a̱ni kä ja̱a̱ŋ ya rɔ ŋap. Ben yɛn kä nathɛr. Ca rɔ ŋap. Ɛn bi kɔn wä diɛl guic, and then bi kɔn lɛ diɛl guic, ram mi video lɛl, but ɛn mɔ kɛ video. Ɛn ala nyɛ luny guic kɛ kɔn rɔ kɛ nyɛ dee la bä bɛ riɛn ɛn kä ciöwdu. Ɛn ala mata kam wi̱i̱ni mɔ. Mi dee wec dak ciɛn ŋal nhak ɛ bä ruac thin. La war loc mi loc ci kulɛ bä bɛ raar ji̱n ci duɔr bä lat jiɛk. Ɛ thuɔk. Ciɛn a nhak ɛ bä rɔ ben jiɛc bä duɔr tok jiɛt. Ɛ la dee ni kɛ ciɛ kɛn jur bä kɔ jur bä lat kɔn mɛni. Is a make sense. Kuala ni kɛn. Ni kɛn ɛ kɔn ji̱n ya. Like ɛn yɛn this time. Ɛ la wä. Jɛn kɛ jiɛ mɛ la ta̱a̱ cien bä raar. Yɔ̱ŋ kuɔr kɛ jɛ ben kuɔr kɛ jiɛ ni yɔ̱ŋ. Ɛ la wä kɔn yɛ ni la di yɛn cɛ kɔn yɛ yɔ̱ŋ. There is no point mi jɛ ni yɔ̱ŋ kɔn ruarɛ kɔn ruarɛ kä straight of Facebook. Ɛ ben kuɔr ni yɔ̱ŋ. Ɛ ben kuɔr ni yɔ̱ŋ. Ɛ duŋ, ɛ duŋ, ɛ duŋ Nathɛr. Ɛ jɛn la ŋa la ruac thin alɔŋ. Duŋ bär mɛ la ruac thin, but cien a ruac a la wä bä ben kueth ni bär. Ni ɛ riet ɛ gɔl la lat ɛ kɛ ɛ tëk in tëk ɛ kɛ. Komi go̱o̱r kɛn ɛ bikɛ luɔc rɛy tëk mɛ jiɛk ɛ tekɛ thi̱n. Kɔn te cikɛ te ni pi̱ri̱ni ti kapkɛ ni kɛ ba ja̱cni ni kɛ ŋu. Kä mi ci wee wi̱i̱ rɛy tëk ɛ diɛn ɛ te na thi̱n gɔaa ni ta̱a̱ nuääri te cieŋdiɛn ɛ tekɛ thi̱n kä ta̱a̱ ɛ tekɛ thi̱n kɛn pa̱nykiɛn kɛ ba̱r. Cikɛ ben ti bal cikɛ a tuɔr wuɔ̱ɔ̱ni ti ruaacni nuääri kɔn Gambɛl ciamɛ kɛn kɛɛliw. Kɔn wec mi pi̱ri̱th ɛ dɛndɛ ɛ kɛn paynan ɛ kɛn puɔl i̱ di̱i̱t ɛ kɛn. Ŋa̱di raan formation kɛ kɛn. Kɛn i̱ tɔ̱ duŋ kɛn i̱ tɔ̱ ŋäc ŋuak. Kɛn i̱ del go̱r ɣä bikɛ nyieny kɛn a kä tekɛ kuɔr kɛn i̱ duc. Kɛn i̱ ti la ka käm kuäär wen kɛ ŋa̱ni kɛ nuääri komi ci na bo̱o̱t jɛn kɛ nɛy ti tɔt bi nuääri rɔ kulɛ da̱a̱k bɛ tɛn i̱ wä kui̱ bär. Kɛ nɛy ti pi cuɔ̱ŋ la nuääri. Ciɛn tämɛ. A cieŋ kuäär bi kɛn luuth kan ŋa̱c cieŋdan bɛ ŋuɔt wi̱i̱ kɔam kä run kuäär wëë ben bɛ ben kä nuääri. Kä ŋu a jɛn ɣöö ci kɛn caandiɛn ci kɛn ŋa̱r ŋa̱r. Tɛmɛ ba bɛ ben tɛ dɛy buɔl i̱ dɛŋ nyaŋ ti pith rɛy nuääri ti bi pi̱w ben jɔm wee ɣöö ni kɔɔriɛn pua̱t kɛ buɔl. Kɛn i̱ ti bi te luuth run kɛ kɛn. I know. Thilɛ ram mi nhɔk ni jɛ ko bäri dee kɛ destroy kä area jɛ nhɔk. Ala rual nani tekɛ media guamɛ yɛrɛ mɛn cieŋ nuäärä. Yɔ ci wi̱i̱ wi̱i̱ ket kɛ wäär ba jiɔŋ ji̱ rɔm rɔ rɔm rɔ a ji̱ dhuaar mi ko ci bi ben kɔ dɔŋ lɛt kam ni guamɛ. A jɛn nan kä media. Rɔm rɔm mi ca yi luɔk. Yeah. Ko cieŋ nuɔri mɛ dan ni nɛnɛ ko mi ci wä wäär kä tëë mi ci yɛ dɔk. A ji̱ dhuaar mi yɔ ci wä bä kɛ dɔŋ bi lɛ lɔ pɛn jɔɔdiɛn. Ba lo̱ŋ ni ji̱ rɔm rɔ rɔm rɔ. Ɛ jɛn ɛ nɛnɛ kä media bä mɛ. Puɔl ni wä jɛ man ni ba lo̱ŋ bi ben. Ci bi ben pay nɔni. A pay nɔni cɛ ŋä yuɔr rɔ jɛ. Ɛ jɛ ni nɔ ci yɛ lo̱ŋ pan yɛn nya̱a̱ dɔk. Kuɛ na kuɛ ci mama de ni nya̱a̱ riŋ nam thin ɔn dɛ. Ɛ? Kuec ni gua̱a̱ ciɛ nam thin ɔ tëëdi malɛ. Ɛ, malɛ, malɛ. Ɔ, as ni nyalul malɛ. Cä lɛ jiɛn ɛ jɛ. Nyal yɛ kui̱dɛ kam raar dee guɛ yɛ dɔ̱ŋ bä dee lɛ yɛ bi thuk kɛ lɔ moc kɛ lɛ yɔ, but I think social media jɛ ŋuan ala ram wä thok dee moc ɛ thil ram cɛ la dee ba ɛ birkɛ. Social media yɔŋ kɛ na. Ɛ jɛn gua̱a̱ la kua̱c puɔl ɛ kɛ jɛ. Ko̱ŋän. Mi wi̱i̱ wä ben kɔɔrä bi leny ciɛ cɔw bi nyuɔth gua̱a̱m bi thi̱n. Thilɛ problem. Bi nɛ naŋ kä location kɔ. Bi nɛ naŋ kɛ ba bur kɛ kɛ bur. La nyith nyith la mar yɛ mar yɛ kiɛ. Cɛ kɔlɛ wee di, Andy. Ɛ kulɛ wee nɛy dɛ ruac tɔ̱ ma nɛy kɛ bär gɔl ɛn mi nhɔakä nhɔakä ni ɣöö puɔ̱ny Kuɔth ɛ jɛn kuŋä lɛ delete kä bär ɛ yöö ɛn kulɛ nööŋ rɛy Nuääri. Yeah. Kä diɛ lɛpdu mɛn dan jɔac ɛ bä ji̱n bar bä ni kä ruac ɛ kuc. Kɛ mi ŋuɔ̱t ɛ thi̱n ɛ nɛ dee ŋä bɛ ciec ca dɔ̱ŋ cɛ ciec ca ŋä näk ni wal kɛ cän wi̱c juɔk gilɛ. Wee cɛ wee ɛ ram ɛ ŋot ɛ puk ɛ prɔɔd ɛ la barɔ. Ŋä la ni Kuoth ɛ luac kɛ ɛ ciöt ɛ wä delete ɛ la jɛ ni kä pal bär ciöt wä nööŋ kä pal Nuɛr. Duar, duar, duar kɛ wä alɔ. Kä Nuɔri. Kä wä kɛ wi̱i̱ jɔ bär kɔ. Right now, right now. Jɛ kä matar nɛn cier ŋä kä lo̱k kuɛ cier mɛn cɛn. Cɛ wee banɛ tini thin alɔ. A jɛ lar nyalu lɛ dee nyari kɛ riet ti ri dee mina ruac jɛ lɛ ram cɛ mɛn cɛn lar ni ɛn i̱ diɛl puɔt kɛ buɔr kɔr kɔr gɔt. Tin wä rɔ kɛ bär kɛ cikɛ bär kɛ Nuɔri. Ala duŋ bär mɛ cɛ pa̱ny na cɛ cɛ bä lɔ. Yes, we. Kɛ ci ma dɔni. Ca wee ba dee kɛ bi juɔk ilɛ kɔn gaat nyiet ba. Ram mi ŋut, ala bar mi ŋut mi ŋäc kar kɛ mi cia na pɛlɛ tëë cuɔ̱ŋ. But bär i̱ kar kiɛn par yec ba ka la. Mɛ la problem jɛ nɛ nyiet ba. Ala ciöt mi ci tekɛ ŋa̱t mi ci tekɛ nim ni ti ŋuan ti ca moc kɛ ka̱th thi̱n. Aŋua mɔ ci rɔ bi lɛ claim yɛ ji̱n bar. Ma ca bɛ col buk. Ala ca tut bä lath kandiɛn kɛ tut ɛn ŋäc yɛ la ciöt ni Nuɔri kam jɛ bi tut. Aŋua mɔ ca tut ca jak lath ca jak ben ci tut ben te kam jak kɛnɛ. Ɛn ŋäc yɛ la cɛ ciöt bär cɛ guɛl. Kɛ ɣöö tuut ɛ ciöt Nuɔri. A ci buk bän ɛ ciöt bär, ci jak bän ɛ ciöt bär. Ɛn amɔ ci ŋut tuɔɔk. Ɛ jɛn la lar a kam da kɔn ɛ bär. Ala nyari gulä ŋot ti kɛ buk kɛnɛ jak mi ti di. Leave us alone. Ala kui̱ ma dɔ, ala kui̱ ma dɔ mara. Kɛ maar, kɛ ma dɔ. Ci nɛmɛ wa buk guic kɛ. Ani a bar nɔmɔ kam da tɛn kä dhiɔk thin. Ci yɔ wa ben kä but tut jak. Ɛ jɛn puɔ̱nydä, ɛ la puɔ̱nydä kɛ buk kɛn kula but tut jak. Ɛ tut ɛmɛ ci ben da kam nath ɛ cɛ Nuɔr, ani cɛ, ca Nuɔr ben dɛm kɛ jɛ. Kä min bä la̱r ji̱ te ŋäc yɛ anti. Tuɔk ni pal kɛ wi̱c juɔk ti rɛy nɛɛni tin ben yɛn kɛ lam yɛn wee. Latdɛ jɛ kɛ high blood pressure ciɛ maar. Kɛ jɛ ci wi̱cdɛ cɛ ner. Kulɛ wee ɛ wi̱c juɔk i̱ kɛ wee nyieny kɛnɛ ci wurɔn i̱ kulɛ wee wi̱c juɔk dhok ɛ lɔŋ rap i̱ dhok dhok tëë ko̱r mi gɔaa mi ki̱n ɛ ala uncle ci wurɔn mi nɛ ben moc kɛ ca̱a̱p kɛ rap dhok dhok yɛ wuɔr ɛ luɔ̱ŋ ɛ bɛ diec ɛnɔn. Kɛ mi guic i̱ kueth kui̱ ma dɔ̱ŋ. Te ni ŋa̱t i̱ ala ma dɔ̱ŋ thilɛ Nuɔ̱r mi ya guɛl kam nɛ man dɔ̱ŋ maar. Ko jɛn guic ker, guic ker jak. Jak ɛ jak buɔk. Jɛn ɛ jɛn guic ker ɛ kɔk ɛ. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ jɛ rɛɛth ɛ jɛn ɛ ciöt ciɛ kɛ päl. Ji̱ guɛl guic ker kɛn kɛ päl. Ko jɛn buk guic ker jak. Ko ma dɔ̱ŋ, ala ma dɔ̱ŋ kula man maar, man ɛ jɛn cɔl buk. Buk ɛ buk guic ker jak, jak ɛ jak buɔk. Bɛ kulɛ wä kä ti kɛ nyaar mi ɛ wi̱c kɛ birthday nɛ mi ɛ cɔl kɛ ciöt bärä. Ɛ cɔal a Akelo Nyibol. Ɛ Nyibol cɔal a Akelo. Nyibol. Rɔmɔ maar. Ɛ ŋän ciɛn a go̱o̱r bä thok dee la mathin kɛ ca ŋä cop ni diaal. Kui̱ ma dɔŋ ɛmɛ, ma dɔŋ ɛ buk jak, ɛ jak, ɛ jak dɛr. Ɛn ŋäc ji̱ a bar kɛ liw nɔmɔ. Yeah. Ala jɛn ci kɛn ci ɛ Nuɔri ci kɛn kɛ luth kä bi kɛn ben kɛ liw mi kɛ bär. Puɔ̱nydɛ yɔalɛ rɛɛth, yɔalɛ kɔak, yɔalɛ mut, bɛ kul wa go̱t kɛn wuman. Ala ɣöö te kamdɛ ni kɛ kä ŋuan. Mi ci wä generation ni ŋuan. Ɛŋa ci thiek, ɛŋa thiek kɛ bär ɛlɔ̱ŋɔ. Ɛn tɛmɛ mi wä kɔn kä ŋa̱t. Ɛŋa thiek kɛ ciöt bär ɛlɔ̱ŋɔ. Kä kɔn ɛ jɛ. Ɛn ɣa̱ŋ kɔn. No, cɛ jäŋni jɛ bɛ kamdɛ bɛ yar kɛ Nuɔri, kɛ jɛn ma nyirɛ kä Nuɔri mɔ. Uncle. Ata cien dee la ni jɛ jɛ kɔn. Maar kɛ tin a lo̱o̱ gua̱ndɔɔŋdiɛn kɛɛl. Ɛ ŋa̱c ni ɣöö cɔl i̱ jɛ i̱ uncle maar ani wal ci nɛ bak min cual i̱ wath. Ala ra, ala jɛn go̱o̱rɛ jɛ ciöt bär. Ci kɛn kɛ luth kɛn ji̱ gual la wuman. Kɛn ji̱ gɔ̱a̱l gööt ci kɛn ciöt Bär ci kɛn kɛ luut. But ji̱ gɔ̱a̱l dɛɛ ŋot ɛ ku kɛn ciöt Bär ku kɛn kɛ puɔl. Ci kɛ ciöt kɛ ciöt Nuɛri. Ɛ kɛ wi̱i̱ ɛ rɛɛth mi jɛ wi̱i̱ naath ku nyuɔn jɛ mɛrɛ duɔl ɛ la lɛn ɛ cɔl ɛ a kuɔl i̱ ji̱n kɛɛt. Ɛ jɛ i̱ ji̱ kɔn bi kuëth i̱ ko̱o̱t ɛ ji̱n kɛɛt. Nyama da. Ɛŋa cɔl kɛɛt ɛ nyama lɛn dee ŋot duer wal mɛn. Ɛŋa. Ɛ mɛrɛ duɔl. Mɛrɛ duɔl ɛ ben kä lay mi naan. Cɛ wee ni yɛn nyi di yɛn ni. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n a kuɔl nya tɛɛr ja thi̱n mi kuoth i̱ ga guaŋ ɣän kɔn ji̱ kɔn bi kuëth kɛ dee ji̱n a kɛɛt ɛ cɛ wee. Nyamdan ŋäc jɛ tëë nɛnɛ kɛ jäl, tëë kä ŋa̱t tëë tëë jiɛ ya mɛr tëë wal. No, no, ci mɛr jɛ dee dap. Cɛ dee mɛn a kɛɛt. Wa yɛ ka kumɛ rath. Ci lan lat ni mɛrɛ dee bidi nya ji̱ mɛ. Ai kä nya ji̱ mɛ dee thok mi mac mi kini nɛnɛ mi kɛn a kuɔl dee a kuɔl a bar i̱ cok. A kuɔl a. Ŋäc jɛ ni pärɛ jɛ i̱ ko̱o̱t derɛ dap ciɛ dee dap. Ma nya ji̱ mɛ ŋa̱c. Ɛ ciɛ jɛn kuɛth ni jɛ, kuɛth ni jɛ kɛ cap. Ala ɣöö ni ɛ ɣet thiri ca dap ɛ ruet i̱ ko̱o̱t jɛn kukɛ lɛ bä ro̱o̱l an kɛ jɛ ɣet thiri kɛn ja̱a̱ŋ ani bä kɛ ɣet buɔɔr. Dap kɛ jɛ ni kɛ ɣet ni kä ŋa̱t i̱ dee cɛ gɔ̱r dap kɛ jɛ kɛ ɣet in a kuɔl puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛ ni bee tëë run dhieec ɛn ɛ kä Nathɛr. Ok, kä mi bee tëë run dhieec a run tëë dhieec tëë kɔn kä Nathɛr kä kuɛ kuɛn bɛ kɛ ben ma run tëë ci run kä North America. Nyari kɛ wä nhɔakɛ kuɛ tëë ni ti nhɔakɛ kuɛ la ran wä. Something. A puɔ̱nyɛ nyam. Mi kui̱cɛ jɛ. A bä bɛ nɛn ben yurä kä run a kuɔl kä jɛn la nhɔk la yul la naŋ la kuɛth kä kɛ dee na. Ɛn kuɛth mi naan tëë mi biɛl. Dan ca la gorilla. Mëë kɛn puɔ̱c dee report mëë yɛ wä ka piny cuŋ yɛ gɔɔk mi ci jat thil mi yɛ jek. Ɛ Nyalul ɛ ciötdɛ ya yɛr kɛ mɛri kɛ dɔ̱ŋ yɔp ɛ ben kui̱ni Nyalul. Ɛ ŋäc ciötdɛ kä ciötdɛ mi la ja lat ɛ video dɛ ti jaŋ. Ŋäc ɛ ciöt kɔn diaal kui̱c ni ji̱ ji̱ Nyarik. Ɛ ŋäc ɛ ci nɛ ɣɔn, ci nɛ ɣɔn kɔn ɛ jɛ. No, la nɛ rom kä ciöt, but kɛn ɛ mi kueth kɔn ɛ jɛ. Yeah. Okay. Ŋäc ɛ ciöt nɛnɛ diaal. Mɛ la nɛ bɛ kueth ɛ kɔn ɛ jɛ. Ala ɣöö ŋän mi yɔ̱ɔ̱t diɛl guäc yɔ̱ɔ̱c cɛ wä guäc jɛ. La guäc ni kä tok de mi la dɔl bä wä ram mɛ mi wac la duɔl bä ŋä liŋ kuic. Mi ɛmɛn bä la. Ɛ ji̱n gɔaa ila wi̱i̱ laat ku cikɛ nyääk kɛ Nyarik kɛ jɛn gɔaa kä ji̱ kɛ la wi̱i̱ laat kä jɛn kɛ bi nyäk. Kɔ ŋän yɔ̱ɔ̱c cɛ dee la kam. Kɔ video de la la bee cɛ rɛ mi ya tum kɛ wäl, kɛ wäl yuaŋ muɔlä tɔ kɔn. Ji̱n a jɛn la na jiök jɛn cä kɛ ca̱a̱t kɛnɛ yak yi kɔn jɔ̱ŋ tɔŋ dhɔra. A Nyarik. Ji̱n ca pal wi̱i̱ ca pal kɔaŋ ca kɛ ba̱ny raar ci duel thia̱ŋ kɛ kɔaŋ. Yak ilɔ cɛ la kɛ milɛ ni tɔ kɔn cɛ kɛ la, cɛ kɛ la cɛ niɛn. Mɛ ku cieŋ wä dhɔl ɛ kuɛ kɛ mɛ ku dhɔl ɛ wee ɣɛ yak. Ji̱n la bɛ ɣän ŋiɛny ni na lec kɛ yak kɛ mɛ dhɔl ɛ. Mɛ mɛ ni ana jiö palɛ jɛ cuarɛ nɛ ku wä jɛn cɛ wi̱di yic. Cɛ yɔŋ, cɛ yɔŋ. Jɛn ci nyam nan ko nyam nan yɛ mɛ la dhɔl ɛ kui̱c luɔt. Cieŋ ni mɛ ku lɔ nyuuri kua bɛ jɛ kɛ tin kɔn ti latdɛ. Tin kɔn ti latdɛ. Ruacdɛ ya päl wal, ya ruacdɛ päl wal. Thilɛ mi ŋäcɛ rɛy tɛkɛ dɛ nyin kä diaal a ka jak kä ŋäni kä beginning ŋuɛ kuäthɛ. But ɛn ciɛn kuäthɛ kɛ ram ci kuäthɛ bɛc dɛ bi jak. Exactly. Ɛ ŋäci mɛ la lo̱k ɛ Nyarik ɛ mɛ la lo̱k ɛ la ŋuani la kɛn ŋuani wa rip. A lo̱c cieŋ a mi cia jɛn ba wä rip a lo̱c lo̱k raan wä bɛ duɔr bɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Okay, ŋäci la lɔc a waŋ alɔŋ. A la thɔth wudan ni. Ala ŋäc yɛ nya palɛk tëëkɛ ram mi di kueth kɛ dignity ɛ. Ala ɣöö di yɛ kueth kɛ rɛy rieni bɛ bɛc dɛ jäk. Kɛ ram mi yɔ̱ŋ mi anything di yɛ wuɔc puɔ̱nydɛ yɛ nhial mi ci dɛm kɛ ɣöö ŋäc yɛ thilɛ gua̱a̱m mi wä kɛnɛ jac, but bɛ wä te feeling mi tɔt mi di jäk. Ala ram mi ŋäc ŋuak mi bi kuën nyuurɛ bɛ wuɔth kɛ lath piny. Biɛ yi kueth kɛ dignity mi go̱o̱r ɣöö ciɛ bi tiak bä ciɛ dee tiak dee yɛn wä lɔcdɛ ku yɛn bullying ni rɔ ku yɛ lɛl i̱ yɛ di dee yɛ lɛl in official way mi bɛ wä feel the way ɛn cɛ go̱o̱r kɛ jɛ. But nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti go̱o̱r direct language, like direct language. Ɛ jɛn kuɛl wi̱i̱ a cuuth wi̱i̱ diɛn bi kɛn kulɛ wä ŋa̱c ci gak kɛ na. Kä cɛ bɛc ɛlɔ. Kä kuenyɛ jɛn mi lat jɛ kɛ jɛ. Tɛ cieŋ mi cɛ kueth i̱ jɛn ɛn kan mi kan mi go̱r nuɔ̱ɔ̱r. La kan diɛ kan thilɛ gat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ala ɣöö gaak ɛ ɣöö tëëkɛ gat kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä nɛ kuɛ lɛ yɔ̱ŋ ɛ kuäth ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ gaa ji̱. Kɛ ɣöö ci kulɛ kɔn jiɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ gaa jiɛɛl. Kɛ ɣöö ca kulɛ lo̱k ɛn kuäth ɛn an kulɛ ciɛ tëë mi bi ɛ luäk piny. Ɛ jɛn ala guɛc ɛ mi jɛn bi lɔcdɛ ca tɛth ɔ a kuäth. Ɛ nɛy ti gua̱a̱r deny ni nɛy ti human being ni ti jäl kä läk ti jäl kɛ cio̱kiɛn. Mi ci wee guic yɛ yɔ cä. Tëëdi man Putin, how are you? Tëëdi mal puɔ̱nydu. Sorry, mɛy nɛ päl kɔn ɛ Putin kin mal aman thiecä. A ci wi̱dɛ mi a lɔcdɛ cɛ bath in kɛ ɣöö te lat kɛ ŋuan kɛ te ci ku pay timɛ te mɛ i̱ ji̱n yɛ mal. A ci wi̱c ci duŋ rööd ami mi ji̱ ŋäc yɛ mal. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ kä i̱ lo̱ dual kɛn kɛ ba i̱ jiök i̱ ci yɔm. La ɣöö ci wi̱du rɔɔdɛ köl duɔ̱ɔ̱ru. Ɛ cɛ rɔ köl jɔk. Te cieŋ mi ti thin ɛ nyari ka kualar ji̱ ɛ te cieŋ mi ti thin ɛ. Ka nyuur ɛ lo̱ te mi ca wä kɔk inɛ ca cu bɛ lath piny inɛ. Mi ca ŋä ben thiec ɛ cä kɛ jiök inɛ ca lɛl ca lath kä piric ni wen ca wä. Ciɛ lath kä piric nɛ kä jakä ɣɔth ciɛ ba̱ny thin cua wä. Ɛ cɛ ku te riɛk. Kä nyama len päri ta̱a̱dɛ cuɛ bi liap yɛ mɛ. Ruacɛ la ruacɛ la dɛ pan mɛ yɛ bä luc thin cɛ liap a liap ci nɛn la rɛ jaŋ la cuɛ la bɛ nuɔr bɛ nuɔr bɛ cɔl. Ruacɛ mɛ pan. Ala te thɔ mɛ ruac nyamal ɛ cɛ wä lɔcdɛ i̱ nyamal. Te mɛn cä lɔcdɛ ku pal piny jɛn kɛ ku thiec kɛ gat ɛ te di yɛn a thin yɛn a gat. An tämɛ go̱o̱r ɣöö bi ɛ liɛp bɛ liɛp. Ala nyal luli nyɛ yieen ya jiɛ nyal riɛk an ta̱a̱ kui̱ yɛn ŋa̱th an ŋa̱th kɛ cɛ jiö yee. An ci dɔŋ cɛ ku yim buɔɔr. Nyal riɛk yɛn mi cɛ jɛ la la buɔɔr. La den ɣöö pan ɛ riöp bä ruac bä ja̱a̱ŋ lɛ cɔl. Ɛ riöp yɛ la wi̱i̱ nɛ. Ci yɛn ci mɛt nɛ yɛ kɔn ja̱a̱ŋ yɛn yɛn nuɛ. Ani could you imagine la dana ni ɣöö kucɛ nyamal a ruac kɛn ki in ɛ riet diaal guac. Ɛn tämɛ. A jɛn a palä wee ɣän ɛ bi nyɛɛni cɛ rɔ kol duɔ̱ɔ̱r. Cɛ bä ŋa̱a̱ŋ la ni ka. Ɛ ŋän ɛ lɔcdä cɛ jiäk pan kä jɛ kɛ ti ca kɛ ku waŋ. Kɛ mi tuɔɔk ɔlɔ kɛ mi la tuɔɔk ɛ ca wen ɛ ci nuɛr wen ɛ ci bär wen ɛ ci nuɛr wen ɛ ci bär wen ɛ. Ca tuac ɛ lɛ na pi bo̱o̱r diɛn ciɛ lɛ naŋ thi̱n ɔ. Ni lɛ ben jɔw luaak Kuɔth. Ɛ ca tuac i̱ ŋäni ŋäran pi bo̱o̱r. Pi bo̱o̱r jɛ bä nɛ. Ɛ jɛn pi bo̱o̱r wee cɔl pi bo̱o̱r. Ala pi bo̱o̱r, ɛ pi bo̱o̱r la bär a cɔl a koba. Ala ba cɔl bi nɛ cɔl kɔn nuɔri pi bo̱o̱r. Ba wee cɔl bi bär ɛ wee bi ŋa̱t bi mɔrɔleni ɛ wee cɔl pi bo̱o̱r. Ay, mɔrɔleni tekɛ kɛ pi bo̱o̱r yɛn. A jɛn tekɛ bi bo̱o̱r, bi bo̱o̱r duundiɛn a bi bo̱o̱r. A jɛn yiër a kɛl ɔ, a jɛn wä tekɛ in ciöt. Ɔ yiër ŋuc a ciöt yiër ɔ pi̱w ti bo̱o̱r. A kɛ pi̱w ti bo̱o̱r. Kɛ ɣöö thilɛ löny den a pi bo̱o̱r. Ɔ ya la wa thiɛk ti kɛ lɔ. Thilɛ löny. La kɔn gaat dap kɛ jɔɔdɛ kɔn diaal la ni cuɛl kɛ nya pi̱w bo̱o̱r. Yiër mi lätdɛ ciɛk ɛ tɔɔr ko jɛn i̱ yɔ ci gilɛ ni da̱rɛ rɔ ben da̱rɛ bi gil naŋ bɛ ben kä kɔn bi gilɛ mi car bɛ wä rɛy bär. Ala kui̱ jɛn ti thi̱n pi̱w kɛ buɔy kɛ pak kɛ wä thilɛ löny. La wiɛ ɛ jɛn amäni ɛ mi te rɛy jɛ bɛ ni guam ɔ thilɛ löny bä mi cɔal i̱ ko̱r a grap. Ci nɛ lɛ lɔ liŋ anɛn nya rik ci nɛ lɛ lɔ liŋ anɛn kä group i̱ ca wee bär i̱ ci kɛn a buɔl nyɔk ɔ thiaŋ i̱ ci kɛ ben lɔŋ ŋuan kɛ ci kɛ ben i̱ ɣa̱c i̱ susun da̱rɛ wä kɛ dec. Ɛ kɛ wen ɛ kɔn cikɛ jiɛn i̱ jakä jiök kumɛ kuɛ jiɛn rɛy wec ma cia wec cua dhɔ kuɛ jiɛn. Dɔ̱ŋ cikɛ lɔ ben. Yeah. Alaŋ a diɛ la pi bo̱r. Ala weni kä dimɛ. Ana a jɛn teni kä dimɛ mɔ a pi bo̱r. Ɔ yiër dimɛ mɛ dan a jɛn bär a köpä. A cɔl mɛ jɛn tɛkɛ wee kä jɛ bɛ raad a lɔ yiër dimɛ mɛ dan weni kä jɛ bɛ raad. A jɛn. A jɛn bänɛ kä pi bo̱r. Wee kä picalɛ, wee kä picalɛ mɛ dan bä. Ala mɛ la lueny da no̱o̱ŋ a nhial mi ci nhial kulɛ dɛm. Bi jap jap kulɛ bä nhial. A jɛn i̱ yɔk ben kä mi cɔal ilil. Lilɛ mɔ jɛn kula. La maŋ ɛlɔ̱ŋ a yiër dan nyarik la maŋ ɛlɔ̱ŋ a lo la thiŋ ɛlɔ̱ŋ. Ala ŋa̱t ila ɣöö yɔ mi ci pi̱w mi cɛ kulɛ ben kä lil bɛ kɛ kulɛ ben ɣöö kä pi bo̱o̱r bɛ kɛ wä nyɔk kɛ gɔk jɔw dhurɛ jɛn la liŋ i̱ pi lil i̱ cikɛ ben pi̱w du lual i̱ tëë cuat kɛ pi̱w pa̱a̱m. Bi kulɛ leny rɛy pi bo̱o̱r. Ɛ jɛn kɛ tɔt inan. Ala ɣöö cɛ jiɛn ɛ rɔk rɔk yɔ bɛ ben jiɛn inɛ kɛ gil mi. Ala kɛn pi̱w jap jap ni diaal kɔn wi̱i̱ rɔw luɔ̱ŋ thi̱n. Ya. Ala ɣöö kä gilɛ mi carɛ jɛn col pi̱w kɛ mɔ kɛ rɛy päm ni kui̱c mi wä kɛ jɔk gilɛ mi. Ala nyari pi̱w dimɛ tɛn kɔn bä ci kɛn buɔy ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn buɔy ɛlɔ̱ŋ kɛ til ti yɛl inɛ. Ɛ ɣöö ci jap ci kɛ wä tɛ thar jap jap bä. Pi̱w wä tɛ rɛy päm. Ala kui̱c mɛ la päm kɛ dadak ala kui̱ pi bo̱rɛ mɛ thilɛ päm. Ɛ jɛn ku pi̱w kɛ lɛ ben. Ala thɔŋ mi pi pa̱a̱m wur kɛ lɔŋ. Kɔn dimɛ ŋäc yɛ cɛ cɛŋ, I think ŋäc yɛ cɛŋ thin kɛ 3 year. Ɛ dimɛ wathin kɛ 96 alo 2 week rɔɔdɛ jɛn cɛ wä thin cua rɔɔdɛ cɛ wä rit. Kɛ wathin kɛ 95, kɛ 96, kɛ 97, kɛ 98. Ala ɣöö cɛ te ni kɛ run ŋuan thin. Ŋän wa kɛ 2 week rɔɔdiɛn alo cɛ ŋän dhɔr man Jɔ̱ɔ̱n Ga̱a̱c ɛnɛ. Ɛ jɛn ci ta̱a̱ kä thi. Kä jɛn ta̱a̱ thi̱n dhɔr man Jɔ̱ɔ̱n ŋän dhɔr din kam ŋän i̱ car piny. Kä jɛn ɛ cɛ ŋän ta̱a̱ ni 2 weeks in. Wi̱i̱ thi̱n kɛ 90 di. 96. Kä ta̱a̱ thi̱n in nyɛ ɣa̱na. Nyɛ man Jɔ̱ɔ̱n ŋän la dee dhɔr ɛni. Ta̱a̱ thi̱n la dhɔr ŋäci dhɔr ciɛn duɔ̱ŋ te wi̱i̱ pa̱a̱m ɛnɛ. Ni ɛn duel ɛ jɛn. Alo ti nɛ jɛn thi̱i̱ pa̱ny thi̱i̱ kɛ thi̱i̱ te wi̱i̱ pa̱a̱m ɛnɛ jɛn cɛ mi jɛn thi̱i̱ kɛ duel Kuɔth. Ɛn duel ɛ kɛn dhɔr man Jɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ man Jɔ̱ɔ̱n te rɛ ciɛn tiɛp. Ala la kampani ciɛn tiɛp jɛn te thi̱n ɛ. Ala duel ɛ jɛn te ni thok car kä duel man Jɔ̱ɔ̱n bä jɛn te ni thok car. Ala mɛ tekɛ kɛɛl kɛn nyaatɛ ni Nyalök. Ɛ jɛn ɛ te ni Nyalök cäŋ ni mɛ wä te nɛ kä dimɛ. Ɛ kɛn Nyalök kärɔɔdiɛn ci nyiŋ diaal ci ben kä Gambɛl ɛn. Ɛ ɣän mi di̱i̱t. Ɛ yɛ ɣän yɛ ɣöö kui̱ bä ka̱n i̱ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɛ kän kɔ kän. Ɛ Nyalök ɛn ɛ dee la ri̱i̱ŋ ni cieŋ dhɔaar a thia̱k ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ kɛ. Ɛ teni duɔ̱ɔ̱p ɛ la jal kɛ jɛn ɛ te kam dhɔaar ɛ kɛn dhɔaar. Kam dhɔaar ɛ kɛn dhɔaar. Ɛ thuɔ̱k. But ɛn ɛ la ɣöö ŋän jal kɛ pay ben ŋɛ 95 ni. Ɛ jɛn. Jɛn ciɛ ra jɔt ala nyuɔ̱r dhɔr ɛni. Ni ɛ man jɔl a ŋa̱c cɔl ɛ ben. You Google it, I can't even. I think I forget or what, did I take a wrong exit? Ɛn tɛn guaar bä jiɛn bä wä lät. Oh, okay. Ɛni bia ku tɛ mal bia ku lɔ pa̱a̱r amäth. An kɔ lani yɔ yɛ wuɔr bä ni start banɛ bä. Kan a ni bɛ bɛ lɔ kɔn kɔ tin kun ni gɔr ya kuɔth ci kɛ kɔn ja kuɔth luee kɔn ni jɛ cu riɛm nɔ. A kuɔth lɔŋ kɛ jɛn video na. Nya kaŋ thin bä luee kɛ jɛ kui̱c mi. Ja kuɛn kɛ ruac ni bä kui̱c mi. Ɛ la ŋa. Nya tɛ. Kuɛn kɛ jɔw mɛ gua mi dee lɔc diɛn kuur bɛ. Cɛ kuɛn kɛ gua lɔ. Ɛ jɛn ɛn guɛcä a riɛk kiɛ läni jɛ kärɔɔdɛ läti ni jɛ kä ni. Ɔ kä ciɛ mani kɛ dee ben ɣɔr tɔ̱ daa ɣöö dee pa̱a̱r lo̱ckiɛn bä. Nyaman, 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 ɛ nhök jiɛ ma. Dee ku lä kɛ guɛcä yɛ. Ɛ jɛn jiɛ lä. Ɔ lat yɛn ni ɣöö mi ca näk i̱ ŋa̱c ni ɣöö kä live video. Live video ɛ bɔ ɛ mɛr bɔ rɛ ɛ ŋɔk ɛmɛ kuɛth jɛ mɛ la. Kɛ ɣöö guɛcä ni ɣöö te lät ɛ kärɔɔdɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛlɛ ɔ ŋa̱c ni ɣöö lat yɛn ni ɣöö te ciɛ man ti dee ben kä live ti dee ben ɣɔr. No, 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 no. No one can even do that. Lo̱ kɛn ni mɛ lɛ ɣɔr kɛ ɣöö mɛ jɛ kä lät kä yɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä jak kɛ ɣöö nyieny. Ɛ jɛn bɔ jɛ ala nuɔri ci kɛn dee duec ni jɛ ci kɛn dee näk ni ɛ ba dee duec ɛlɔŋ ɛ bɛ bɛc dee jɔk. You have to go. This rɛl a wee rol buny gaat kɛ ka rol buny. Ala wee ŋäc yɛ mi ca jek rol buny dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kualɛ jiök ni jɛ. Ɛ dɔ̱k biɛ dhɔn ɛmɔ. Ya. Jiök ni jɛ ji̱n cu na naŋ kä ɣöö bi na wä tekɛ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. But how did I miss it? Kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ bi päl ɛ bär mi jiäk bäri kä ca i̱ dee päl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thok ɛ lat i̱. Ɛ jɛn ɛ lat ɛ jɛ. Ɛ ɣöö lätdɛ la latdɛ kɛ rɛy do̱r mi kɛ ɣöö do̱r a la luth ɛ rɔɔdɛ. Duŋ lätdɛ jɛ kä do̱r mi yɛ do̱r bär ciɛ ya pɛn wal. But min da mi ciɛ jiäk ɣɔr kɛ ciɛ man dee ka ɣɔr ɛ ma ciɛ kɛ dee ciɛ dee kuoth ni nuɔri kɛ. Ciɛ mi kuɔn a kuoth ca yɛ nyier ya yɛ nyier. Ala mëë thaar ci nɛ jiök ci nɛ ku jiök mëë thaar ɣöö ji̱n kuoth kä wä pɛnɛ bi rɔɔd cu lɛy. Lo̱k ɣööth bä tëë rɛy nath ba. Ba lo̱k. A jɛn a pa̱ny kɛ jiɛk ti ŋuan ti kulɛ thiec nɛ nɛ ji̱n. Ala jɛn bɛ raar. Lo̱k ɣööth rɛy nath gaŋ rɔɔd rɛy nath. Naŋ rɔɔd rɛy nath la kuɛ lɔc nath lɛ yar kä dee cu wä kui̱ wä pɛn a kui̱c mi. Kuɛ jɛ nyamalä. I̱ yɔ ci kɔn gak kɛ ja̱a̱ŋ bɛ te ni wi̱i̱ dëëp kɛ kɔn tɔ bi̱i̱ cin bɛ te wi̱i̱ dëëp kɛ gak. Bɛ gak ɛ ja̱a̱ŋ kuɔth ɛ ja̱a̱ŋ inak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɔ i̱ kɔn ben gak ɛ bär kui̱c mɛ bɛ te wi̱i̱ dëëp wɛr bi wɛ bär ɣɔr. That's not it. That's a credit union. She wants straight. Ɛn tämɛ bä jiɛn bä wä lɛm bia tɛm ma. Yeah. Ci kɔn a ben. Nyarik, thank you, thank you. Ci kɔn a ben, ci na la ben muɔl. Da däman nyalu la dee la wä käm ni jɛ gɛn kumɛ dee cua ti. Wa käm kä Europe kɛ kumɛ. Da däman kumɛ mi ji̱ thin. Dee wä käm kä Gambɛl. Dee kɔn dee jiök. Ɛrɛ kɛ jɛ jɛ la kä video nɛ dan. Ni dee man pɛn kuɔth. Ran dee kɔk ni yɛ kɛɛk kurɛ dee wä kok cieŋ ŋä wä pɛn dee jiök rɛ̈th dee mɛn thɔr. Cɛ dee mɛ wä rɛ̈th ɛ ŋa̱ŋ yɛ kɛɛk a dini. Kɛ tɔrɔ ɛlɛ nyuun ni na gua̱a̱p kɛ nɛy ni rɔ jiök ɛ wi̱i̱ ni dueer. Nɛ kumɛ dee wä go̱o̱ny ni nhial ca. Nɛ wä go̱o̱ny ni nhial kɛn ca cuɔ̱n wä ca bath. Wala. Duɔ̱ɔ̱r thiɛk jɔkdä. Ala luäk ram di̱i̱t bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ala wä rɛ ca kam wä ca kam tai dɔ̱ŋ. La ti na kɔrɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ la ja jiök kɛ nɛmɛ cɛ guak kɛ ji̱ kä la ŋot ala bikɛ. Ala wä ni ɛ rɛth ku wä lɔcdɛ. Ɔ nya tai cɛ kam wä jɛ video. Ɛn ja kä video tɛm ruac kɔn. Wow. Hey, ya cɛ nyari kɛn cɛ ruac too much. I think nɛy ti ŋuan bi rɔ diɛw yɔ because a la wee la diɛw ruac kɛ ma mec. Social media. Jɛ ni jiɔk yɛn ni guan di̱i̱t ni kuɛ di na ni nyamɔ nyamɔ jɛ ni kapɔ bɛr kɛ dɛrɛ. Ɛ i̱ cɛ la ɛ la dɛ jɛn cɛ wä mi ci mi ŋäc jiɛ mɔ dɔŋ i̱ bar. Cɛ wä ŋäc dee bä pal kɛ ji̱ walɛ. Kɛ nyamɛ di la lat bä dɔn dɔn dɛ i̱ ɛ bar. I don't think bä lat ni nyalul nyalul bä dɛ ber ni kɛn. Duŋ nyalul ŋäc kɛ jɛ. Pan cɛ liŋ din pan ko tëë kä live video mëë tëë kä my live video mëë tëë wä comment. Nyin ɛ yɛ kur jiök gila. Bäri dhor kiɛ luth ni ya dhor kiɛ destroy you. Gaat bäri ya näk dɔmɔ ni kuɔr puɔt di dhɛ mɛm i̱ gaat kɛ ba̱ny ji̱n. You can stay inside. Ɛn di diaal di ni ciɛ jɛn cɛ jiɛ ɛn a karɛ mɛ di na ɛ ko ma dɔŋ ciɛ ba ci sa. I'm just taking you. I have to come back. But you guys di yɛn ɛnɛ di yɛn ɛnɛ. Ɛ mɛ thiec dɛ mɛ na kuɔt jɛn ɛ laŋ kɛ wä bä ju nyari kura bä nyɔk mat thi̱n ni. Ɣöö nɛnɛ ɛn bä ala ma.